ʻIo, kapau ʻoku mou maʻu moutolu, lau mo Vesa, ʻo lau moutolu, moutolu pa. ʻI ka vai pē. Mālō, mālō hifo. Mālie hifo. Saame 25, mālie hifo. Mālō, pasipasi mai hifo. Mālō. Tuʻu mai ē, mālō kapiteni, mālō ki he tokoni. Lava e Saame 5 mo e fakapapau ʻe ua, fakapapau ʻe lotu. meiate kimoutolu, tuku mai pē ke fakatau atu. Fakaafeʻi heni e Faifekau Sea, Nuʻusila, fai hoʻo paʻanga ke fai mai ʻetau lotu, ka tau kamata e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. Mālō. Tau ke fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia mai ko e ke tau fononga, mo tau moʻui, mo mai tau tau fononga. Ko e ke fakatapu atu ki he Faifekau Palesiteni, meʻa tau lotu ʻi Tonga. Ko e ke fakatapu atu ki he Motuʻa Puaka, mo e Kapiteni Kolofoʻou, mo e fānau ʻi he kotoa, pehē ki he kōmiti ʻoku nau fakahoko ʻetau tournament ko eni. Pau pē ʻa e fiefia, fakamālō ki he ʻOtua. Ko e faingamālie ke tau toe ʻi he vaʻe ke faiva, ke fakahoko atu ʻetau fakahā ʻetau talēniti, kuo mai ʻe he ʻOtua. ʻAi pē ko e taha e ngaahi veesi ʻa loto, ko e fānau mai ke ko e fakapapauʻi. ʻA ia ka mo ko e fakapapauʻi, pau, ke pau ʻaupito. ʻO naʻa te mavahe houa ko ia, pe ko e ʻaho ko ia, ʻoku teʻeki ke pau. Kae tautefito ki he meʻa mahuʻinga taha ke maʻu ʻe ha tangata ʻi he māmani ko eni, ka ko e fakapapauʻi hono fakamoʻui. ʻUhinga ia ʻo e Kilisimasi, ke ʻinasi ʻa māmani kotoa. ʻIkai ke lau matakali, ʻikai ke lau siasi, ʻikai lau faʻahinga, lau puleʻanga. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, maʻu e moʻui. Ka ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo, ʻikai te ne maʻu ia e moʻui, ko e folofola ia. Ko ia fakatauange, tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, mo e maʻu ha vaʻinga lelei ʻi he ʻaho ni. Kole pē ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa koe ʻoku mei ai ʻemau tuʻunga, ko ʻemau moʻui, ko ʻemau mānava, ko ʻemau ngāue, mo ʻemau ʻi heni, ʻoku meiate koe ia. Pea ʻia Sīsū Kalaisi kuo fokotuʻu ia, ko ia homau potoʻanga, fakatonuhia, fakamāʻoniʻoniʻanga, pea ko ia homau huhuʻi. Pea ko Sīsū Kalaisi ia, ʻoku talamai ke fakapapauʻi, ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Ka ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Fakamālō atu ʻi he pongipongi ni, finangalo lelei, finangalo ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu he ʻaho ni, pea ke fakahoko ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Mālō fakalaumālie lelei Tangataʻeiki Palesiteni, kei ʻi heni pea mo hono hoa, ko e fiefia pē vakai ki he fānau. Nau lau ʻenau ngaahi veesi folofola, ka ko e koloa mahuʻinga lahi ia. He ko e talēniti, ko e vaʻinga ʻe ngata pē, pea ʻosi. Ka ko e folofola, ʻe ngāngāue ai pē ia, ʻa e ivi ia ko ia, moʻui ko ia, ʻo ʻikai ngata ia ʻi he moʻui ko eni, kae hokohoko atu ia ki he moʻui kahaʻu na. Fakamālō atu hoʻo fakalaumālie lelei ʻo ʻAfio, Motuʻa Puaka, kau mai siʻi kau vaʻinga kotoa, pehē ki he kapiteni, kau vaʻinga Kolofoʻou, nau ʻi heni, ke fakahoko ʻa e kamata ʻo e vaʻinga kamata, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau hanga hake ʻo tuku atu ki he ʻAfio e vaʻinga ʻe fai, fakamālō atu ʻea lelei, pea māfana e laʻā, kau mai hono angi mokomoko hono ʻea. Tau pē tokoni ho Laumālie Māʻoniʻoni, tau kapiteni, lava puleʻi lelei pē fānau vaʻinga. Pea pehē pē ki he kau fakamaau, te nau fakahoko ʻa e fakamaau ʻo e vaʻinga ʻi loto, pea pehē pē ki he laini taki ʻi tuʻa, mau tuku atu kotoa kinautolu ki he ʻAfiona. Pea pehē pē kiate kimautolu, fakamālō ʻo kau koeʻuhi ko e kau mamata kuo nau meʻa mai. Tokoni mo e poupou, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fakamalumalu pea ke fai homau pukepuke, pea ke tāpuakiʻi kimautolu mei hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakamālō, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, fakamalumalu ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu he ʻaho ni ʻo nā hili, fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, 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 tau kau fakataha atu ai pē ʻi he faingamālie ko eni. Mālō muʻa e laumālie houʻeiki pea lelei e Tonga kotoa pē. Tau kau fakataha atu ai pē ʻi he fakamafola ʻo e houa ko eni. Ko ʻetau hoko atu eni ʻa ʻetau fononga ʻi he feʻauhi ko ia ʻi Pualavega-Mālie. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e ʻuluaki vaʻinga ʻo e ʻaho hono fitu eni ʻoku tau ʻi ai he houa ni. Ko e Hihifo mo Kolofoʻou. Hihifo mo Kolofoʻou, ko e ʻuluaki vaʻinga ia ʻo e houa ni. Tau kau fakataha atu ai mei heni mei he malaʻe ko Teufaiva. Ko ia, ʻi ai pē tui mo e fakatauange ʻoku tau felongoaki lelei pē. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. ʻE fakamālō atu ai pē foki he tau kau fakataha. Faingamālie kotoa pē ʻoku tau ʻi ai he polokalama mo e fakamafola ʻo e houa ko eni. Kick off ʻa Hihifo mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻAsi he taimi ni e pulu pea mo Mapakaitolo. ʻIo. Tuku ki lalo. Kolofoʻou ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻAlu ena ʻo laku ki he tautuaʻā. Aʻu ki he tafaʻaki ko ē, ʻoku fakatokangaʻi mai pē kapau mou meʻa mai he ʻata, kiʻi tokolahi pē mo e kau tama Fisi ia he timi ko eni ʻa Kolofoʻou. Ko e Haʻapai pē ʻoku ʻi ai ʻenau kau vaʻinga Fisi. Hangē ko e masiʻi ko ena ko Pala Vilala. Ko ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa, ʻi ai pē kau fōueti mo e kau tautuaʻā mei ai ʻa Kolofoʻou. Hangē ʻoku mole pulu ia, haʻu ia ki he tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. Kamata ʻunu mai kia Pasuka ka kuo knock on. Tuku ia ʻe Tevile Laponi ki he pulu A, maʻu ia ʻe Spartan, fika 2 Fasimafanga, ko e foʻi tau ʻe taha ʻi he pulu A. ʻA ia ko e tautea, ē. Tuku ia tai pē ia ki tuʻa ʻe Kolofoʻou, tafaʻaki line out fakahahake. Malumalu lelei ʻa Teufaiva ʻi he kamata e ʻaho hono fitu. ʻUnu atu ʻa Kolofoʻou ke nau line out. ʻUnu atu ʻa Kolofoʻou ke nau line out ʻi he mita 10 ko ia ʻo Hihifo. Lēsoni ʻa Kolofoʻou ia. ʻI lī pē ʻi muʻa heʻenau kau matatolu. ʻOfi ki he mita 22, tuku mai ki tuʻa. Pasuka. Hangatonu ʻa Pasuka ki he tēkolo. Faʻaki pē ʻuluaki tēkolo ko Motuʻa Puaka pē. Na fetaulaki. ʻAi ke tuku mai. Kolofoʻou. ʻE ʻi ai e faingamālie ʻo Kolofoʻou. Na aʻu ki he mita 10. Tolongi mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Palavilala. Tuku ai ki lalo. Kei Kolofoʻou pē taimi ni. Mita 5 ko ia ʻo Hihifo he taimi ni. ʻI ai e faingamālie heni ki Hihifo ki he ʻateki ko eni. Ka kuo pehē fakamaau, foki ki he tautea. ʻAi naʻe toi ʻa Kolofoʻou, toi foki ki he tautea. Ko e offside ʻa Hihifo. ʻI kamata lelei ʻaupito ʻa Kolofoʻou ia. ʻEnau kamata ko eni. Tautea ko eni nau toe kiʻi ʻunu atu ki he mita ʻe 22. ʻAlu ki he tafaʻaki malaʻe ki kō. Tuku atu ki tuʻa. ʻE toe ʻunu atu pē ʻa Kolofoʻou ke nau toe ofi ange. Nau ʻunu atu eni ki he mita ʻe 15. Line out ʻa Kolofoʻou. Line out fakahahake eni. Tuliki Tonga hahake eni malaʻe. Mita 15 ki he laini tataʻo ʻo Hihifo. Pulu ai pē ʻa Kolofoʻou. Tepiʻi hifo ʻe Palavilala. Teka mai pulu ia ki mui, nau ofi mai. Kei kiʻi fakamaʻu ʻa Kolofoʻou he mita 22 pē eni ʻo Hihifo eni. Fakamaʻu ʻa Kolofoʻou ai. Tuku mai ki mui, ʻalu atu e fōueti, ʻalu ki kō. ʻI ai pē mo e tautuaʻā ai. Tuku hifo ki lalo. ʻUnu mai e kapakau ko ena ʻa Kolofoʻou ia ʻo tuʻu haafe atu ai pē ai. Kope. Kei Kolofoʻou pē. Mita ʻalu pē molo ʻa Kolofoʻou tuku ki he ʻuluaki. Tuku mai ki tuʻa ʻe Siaosi. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Kei kolofoʻou pē, Palavilala. Tuku mai ki he hafu. Haʻu kia Tasi. ʻAlu ai ki heʻene senitā ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti mei ai. ʻUnu atu pea mo Lolo. Tuku ki lalo. Ko ena, kei kolofoʻou pē. Mita 5 eni ʻoku ʻi ai ʻa e ruck ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻI fakatātā atu e Manu. Siaosi, tuku ki tuʻa. ʻO, kiʻi mole pulu he taimi ni, ʻasi mai pulu pea mo Motuʻapuaka. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai he taimi ni ʻa Hihifo ia, mei honau mita 10. Tuku mai ʻe Raymond ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Seli. Hihifo eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻI he honau mita 10 pē. Raymond ena ʻoku ʻikai ke toe meʻa kae hū atu ai pē he loto fihi. Tuku ki lalo. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ia ʻa Kolofoʻou. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Tepiʻi vaveʻi atu pē ia ʻe Hihifo. ʻAlu atu ai pē ai. ʻAlu atu pea mo Vakalahi. Tuku mai ki mui. Kei Hihifo pē. Tuku ki tuʻa ʻe Raymond. Mesake. ʻAlu atu meimei faʻo paasi ʻa Kolofoʻou. Kae toe maʻu pē ʻe Hihifo nau fakamaʻu ai. Kuo ʻosi ʻi ai pea mo e tautea ʻa Hihifo. Tuku ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Taulanga, tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Tolongi lōloa mai ki heʻene kapakau ko eni ʻa Sitani. Maʻu pē Sitani mo e aʻu mai ki ai e tēkolo ʻo ʻauti ai pē. Kae foki ki he tautea. ʻA ia ko e tautea tuʻo ua ē. Tepiʻi pē sēvisi. Monoʻi mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Vaha. Tuku hifo ai ki lalo. Raymond, tuku ki tuʻa. Vakalahi ena. Tuku atu ki he tafaʻaki pē kia ʻAliki. ʻAlu pē ki he tautuaʻā ki tuʻa. ʻAlu atu ai kia ʻEukaliti. Saita ʻEukaliti. Maʻu he tēkolo. Kei fute atu pē. Kei ʻalu pē. Kei ʻalu pē. Mita ʻe 5 ena ʻoku ʻi ai. Nounou ʻi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ia, ʻuluaki tataʻo ia. Fakahoko ia ʻe Hihifo. ʻUluaki tataʻo ia ʻoku fakahoko ʻe Hihifo. 5 ki he 0, teʻeki ke lau e ʻaka. 5 ki he 0, teʻeki ke lau e ʻaka. Sēmisi ʻAkahi, ʻalu māʻolunga, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku fokotuʻu pē kai ko e 5 ki he 0. 5 ki he 0, tuʻu ia ʻa e kai. Hili ange ʻohoʻoho kai ʻa Kolofoʻou. Foki hake pē ʻa Hihifo ia ʻo tataʻo. Foki mai ki he laini hāfoi e tolopu kick-off mei ai ʻa Kolofoʻou. Tasi Tuʻuhetoka. Tasi Tuʻuhetoka, ko e kapiteni pē ʻa Kolofoʻou, ko ia te ne fai e kick-off. Hano tolopu lōloa ʻe Tasi ki loto. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Sēmisi. Monoʻi hifo ki heʻene kau fōueti. Haʻu hangatonu ki he tēkolo. Haʻu ai pē he tafaʻaki ko eni pea mo e fika valu ko ia ʻa Hihifo, Samu Takapu. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai, Raymond, tuku ange atu ki tuʻa. Motuʻapuaka, Sēmisi, ʻalu kia Piukana. Tolongi lōloa ʻe Piukana ki heʻene kapakau ki kō kia Soane. Soane, kakalo mai ki loto, taliʻi ai, tuku ki lalo. Aʻu atu kia Raymond, tuku mai ki tuʻa. Teka mai pulu ia ʻi lalo. Toki toʻo hake ai ʻe Mesake Taumohuni. ʻAlu atu, ʻalu atu, ofi ki he halfway. Raymond, tuku ki tuʻa. Sēmisi, nounouʻi mai pē ki heʻene huka kia Vakalahi. ʻAlu atu, tuku ai ki lalo. Kei Raymond ai pē, tuku mai ki tuʻa. Haʻu mai kia Taulanga. ʻAlu atu. Blindside he tafaʻaki ko eni. Leleʻi atu ai ʻe Sitani. Sitani, ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatō ki loto. Toe sokaʻi pē. Ka kuo toʻo lelei mai pē he leʻo kolo ko ena ʻa Kolofoʻou, ʻe Tino Pasikala. Hangē ʻoku toe kaihaʻasi pē ʻe Hihifo. Foki atu ʻa Hihifo mo ia. ʻI loto eni he mita 22 ko ia ʻa Kolofoʻou he taimi ni. Mapaki atu ʻi loto pea mo ʻAliki. Tuku ki tuʻa ʻa Ponove, ʻalu ai ki tuʻa kia Soane tafaʻaki ko. Toe foki mai ki loto kia ʻEukaliti. Tuku ai ki lalo. Raymond. Haʻu ki tuʻa. ʻI ai e kau fōueti pea mo e tautuaʻā ʻoku nau ʻi ai pē. ʻAliki. Fakamaʻu ai. Toʻo hangatonu atu ai pē pulu ia ʻe Vaha, ʻalu atu ki loto. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki ka kuo foaki ai pē tataʻo. Naʻe ʻi ai ʻa e advantage, tautea, ka kuo foaki ai pē tataʻo ki Hihifo. Toe aʻu ai pē ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake pē kai ʻo Hihifo taimi ni ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka faingofua pē eni kia Semisi Maʻasi. ʻAka loto kolo, ʻaka he ʻo hū, toe tānaki ki ai mo e foʻi ua, ʻo laka e kai ʻo 12 ʻi he 0. 12 Hihifo, kei 0 Kolofoʻou. Kamata pē ʻene vaʻinga he konga ʻuluaki pē. Tataʻo ʻuluaki ʻa ʻAliki, tataʻo ua eni ko Taulani, fika 8. Tākapo. Kai ko e 12 ki he 0. Foki he laini hāfoi, tasi. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko. ʻUnu mai ki ai e kapakau, Soane. Tuku ki mui kia Ponove. Tuku mai ai ki loto kia Semisi. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ʻe Semisi ki he tafaʻaki ko eni ʻo ʻauti mai ki ai. ʻUnu mai ai ʻa i taʻofi e taimi. ʻIo, ko e tokotaha e timi ʻa Kolofoʻou. Fiemaʻu ke fetongi hono sū. Mai pē mo e masiʻi fisi ai. Kae kehe. Ko e laini ʻauti. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni kia Motuʻapuaka. Ko ena ʻoku kei fute atu he taimi ni. Tuku ki lalo. Veʻe 10 eni ʻo Kolofoʻou. Toki ʻatā mai ʻa tuku ki tuʻa. Fōueti ena ʻa Hihifo, nau tukituki atu pē ʻi loto. Kamata toʻo ʻe Raymond ka ʻikai. Pukeʻi mai ʻe he tēkolo. Semisi, tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Mapelu atu ki loto pea mo Seli. Paasi mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ai. Ka kuo pehē fakamaau. Naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai ʻa Hihifo. ʻUnu mai ʻa Kolofoʻou ke nau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Kolofoʻou ʻi honau mita 10 pē. Mita 5 ki loto mei he laini ʻauti ko eni ʻi he grandstand. Pulu ʻa Kolofoʻou, pulu ia ʻa Siaosi. Siaosi Vunipola, ko e hafe ia Kolofoʻou. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he kiʻi malele ʻo e ongo fōueti ia ʻoku teʻeki ke lī e pulu. Ko ia ʻe toe faʻu foʻou pē ʻa e sikalamu. Fakamālō ai pē foki heni ʻa ʻetau ngaahi sponsor, ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakamafola. CEO ʻo e MIA mo e sipoti ʻa e puleʻanga, mālō e poupou. CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital ʻi Laivaka, Tōvehi, mālō e tokoni. Tekelele ʻe Hihifo, vave pē hono toʻo ʻe Pasuka. Pasuka eni ʻoku haʻu mo ia mo e pulu, tuku mai ki lalo, ka kuo tauteaʻi ai ko e puke pulu he tēkolo, ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻo Hihifo. Tepiʻi vaveʻi pē Sēmisi Maʻasi. ʻAlu atu, teʻeki ai ke mita 10 ʻa Kolofoʻou. Tukuʻi mai ki mui kia Taulanga. ʻAlu atu. Puke ai, tuku ki lalo. Toʻo ʻe Raymond, tuku ki tuʻa ki he tautuaʻā. Piukana ʻalu kia Fakatokolahi pea Ponove ka ʻikai ke maʻu lelei. Ko ia kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea ʻi heni. ʻEne paasi muʻa foʻi paasi, kae foki mai ki he tautea. Tautea ko eni ʻe veʻe mita ʻe 22. Tafaʻaki malaʻe ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Sēmisi Maʻasi ʻe ʻAkalaine. Hano pamuʻi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu atu ʻa Kolofoʻou ke nau laine ʻauti mita nai ʻe loto he mita ʻe 10. Mita ʻe 10 ki he laine tataʻo tuliki tokelau Hihifo eni. Laine ʻauti atu ai ʻa Hihifo. Hangē ʻalu toʻo lelei pē ia ʻe ʻAliki. Mapelu atu ki ai ʻa e fōueti he taimi ni, tuku ai ki lalo. Toe toʻo pē ki ʻolunga ʻe Hihifo pē, feinga Kolofoʻou ke nau puke ʻi ʻolunga. Tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Raymond. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo Vaha. Hihifo pē nau kui he mita ʻe 5. Tuku mai ki tuʻa ʻe Raymond. Vakalahi. ʻUnu atu, ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻo Kolofoʻou ke toʻo e pulu. ʻIkai, kei ruck pē ʻa Hihifo. Raymond. Tolongi lōloaʻi mai ki he tuli ko eni. Haʻu pē ki tuʻa kia Motuʻapuaka kae homo e pulu ia mo hono nima. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Toe foki ki loto ki he tautea. Foki ia ki loto ki he tautea. ʻUnu atu ke ofi ki he loto kolo. Ngalingali ʻe fili ʻa, ʻio, tepi pē ʻa Hihifo, tepi pē misi, tolongi mai ki tuʻa kia Motuʻapuaka. Tūʻulu atu pē ki he tuliki, ki he laine tataʻo. ʻIkai. ʻA e fakamaau mai siʻi Taulanga. ʻIkai ke toe tolopu lalo kolo ʻa Kolofoʻou. Tolopu lalo kolo ʻa Kolofoʻou. ʻUnu atu ʻa Tasi ki ai. Tolopu māʻolunga ʻe Tasi. Haʻu lōloa ki he tuliki ko eni ʻosi. Talitali lelei mai Sitani. Tukuʻi ki mui kia Ponove. Leleʻi mai tafaʻaki ko eni. Toe mono mai kia Sitani. Sitani, kalo ki loto. Toe kalo pē ki loto. ʻAlu ai pē. Hangatonu, hangatonu ki he laine tataʻo, tataʻo. Sitani Maʻafu. Ne kamataʻi atu pē lele. Ne toe fakaʻosi pē tataʻo. Ko e ʻunu e kai ʻo Hihifo he taimi ni ʻo 17. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu ʻo 17, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAka ko eni, ngali tuʻu faingofua ʻaupito ia kia Sēmisi. 17 ʻene tuʻu he taimi ni. Ka toe hū mo e ʻaka ko e 19. ʻIo, 19. Hū e ʻaka. ʻUnu hake Hihifo 19. Kei noa pē ʻa Kolofoʻou. Ko e tuʻu ko ia e timi ʻa Kolofoʻou. Ko e tuʻu ko ia e timi ʻa Kolofoʻou. Meimei faʻifaʻitaki ʻa Kolofoʻou ki he toa ko Maʻafu he foʻi tau ko ē kimuʻa. Ko e ke taha taha ia ʻi tuʻa ke fetongi ki loto. Ko e foʻi timi pē ko ē ʻi loto, ko ʻenau tau pē ki he miniti ʻe 80. Mahalo ko e vakai ki he sea ʻinipeki ko ē ʻa Kolofoʻou, mahalo ko e toko tolu pē ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke, Ngalingali ʻe kakato pē ʻoku nau, ʻoku nau toitoi mai nautolu ia he lalo grandstand ni. Nau toki ʻasi tahataha atu pē mei lalo grandstand ni e kau ʻimipeki ko ē ʻa Kolofoʻou. Kae kehe, ʻunu mai Kolofoʻou ki halfway, drop kick off mei ai. Tolopu ʻa Kolofoʻou. Te na ki ʻunu mai ʻa Siaosi ʻo tolopu mai foʻi restart ko ia. Ka ʻoku maʻu e foʻi faingamālie pē ʻa Kolofoʻou he knock on ko ia ʻa Hihifo. Veʻe mita 22 pē ʻo Hihifo. Vahaʻa mo e 22. Sikalamu ʻa Kolofoʻou ai. ʻUnu mai kia Siaosi. Lī pulu maʻa Kolofoʻou, lī ʻe Siaosi e pulu, takai ki tuʻa e sikalamu. Vave ʻaupito hono toʻo atu ki loto. ʻI ai e faingamālie tautea ʻo Kolofoʻou. ʻUnu atu ki ai, toʻo ʻe Siaosi ki tuʻa, ʻo toe knock on ia he nima ʻo Kuluvou. Tautea ʻi ai ʻa Hihifo. ʻIo, fili ai pē ʻa Kolofoʻou ke nau ʻaka fakahū. Fili ai pē ʻa Kolofoʻou ke nau ʻaka fakahū. ʻAka ko eni tuʻa e vahaʻa e 22. Mei ofi pē ki he mita 22 ko ia ʻo Hihifo pē. Vahaʻa mo e laine 10. Ka ʻoku kiʻi ʻaka he mei tafaʻaki malaʻe ko eni. ʻAka ʻe fakahoko pē, fakahoko ʻaka ʻe Siaosi. Mangata Siaosi ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu hangatonu hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai e poini ʻo Kolofoʻou, ko e 3. Kolofoʻou ko e 3. 19 ʻa Hihifo, 3 ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he halfway, drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Drop māʻolunga mai ʻe Semisi. Haʻu, haʻu. Hapo lelei atu ai pē ia ʻe Lui. Tuku mai ki lalo. ʻAlu atu. Kei Kolofoʻou pē, ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo Hihifo ke toʻo, ʻikai, ʻosi faʻo e ruck ia. Feinga ke toʻo ki tuʻa e pulu, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tepiʻi vave ʻaupito pē ia ʻe Kolofoʻou. ʻAlu aʻu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻI ʻakahi fakatō mai ki loto, mafua e pulu ia, ʻosi tuʻu lelei pē ʻa Semisi Maʻasi ai. Aʻu fakataha pē mo e tēkolo ki ai, tuku ki lalo. ʻI loto eni he mita 22. Kae tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi ʻa Hihifo. Mita ʻe 15. ʻI he laine tataʻo. Tuliki eni ki kō. ʻAno tepiʻi pē ia Pasuka. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Kolofoʻou. ʻAlu atu ki he mita 5 he taimi ni. Fakasio mai Siaosi ʻene kau lele pulu. Nounou ʻi hake. ʻAlu atu. Ia mo Sitaleki. Tuku ki lalo. Kei Kolofoʻou pē. Feinga Hihifo ke nau tāmateʻi mai e ruck, toe tauteaʻi ai pē ʻa Hihifo. Vae lau. Ngalingali ʻe tepiʻi pē. Pasuka naʻa ku ʻi ai. Tepiʻi pē Pasuka kiʻi feinga ke ne fakatohalaki kae nau ʻunuki atu pē ki he ruck ki he molo. Tuku ʻi fai pē ki lalo, ko e laine tataʻo pē ena. Siaosi, hanga ki he tafaʻaki blind side. ʻAlu ki heʻene kau fōueti. ʻAlu atu, tuku ʻi hifo, mita ʻe 1 ka ke aʻu. ʻO, pehē ʻe fakamaau, tauteaʻi, ē? Ko e tataʻo, ʻio, ʻo foaki pē tataʻo ia. Maʻa Kolofoʻou. ʻIo, tataʻo ʻa Kolofoʻou. ʻUnu e kai ʻo Kolofoʻou ʻi he taimi ni ʻo 8. ʻUnu ʻa Kolofoʻou 8. ʻUnu ʻa Kolofoʻou 8, ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tokaʻi ʻe Siaosi ʻo hū. ʻO e ʻunu e kai ʻo Kolofoʻou ʻo 10. 10 ki he 19. Mālie. Tau ʻi he konga ʻuluaki pē. Tau kei ʻi he konga ʻuluaki pē. Foki mai ki halfway e tolopu kick off meia Hihifo. Tolopu māʻolunga mai ʻe Semisi Haʻu. Punake ʻikai ke maʻu lelei ha taha. ʻAlu hifo pē pulu he tafaʻaki Hihifo. ʻAi ki ʻaka fakatō. Mei toʻo mai ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Kolofoʻou ʻe Tino. Ka kuo ifi e fakamaau, foki mai. Foki mai ki he ʻuluaki noko ni ʻa Kolofoʻou. ʻAi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻa Hihifo. Foki mai ki he ʻuluaki noko ni ʻa Kolofoʻou. ʻA ia ʻe sikalamu atu ai pē ʻa Hihifo. Vaʻa e 22 mo e 10 pē ko ena ʻa Kolofoʻou. Mula Kolofoʻou, ʻa Hihifo kātaki. ʻO free kick, ʻosi eni ʻa Hihifo ia ʻo, ʻai, tepiʻi vave pē ʻe Siaosi, ia ʻe toe fakafoki e fakamaau ki mui ki he maaka. Free kick ʻa Kolofoʻou. Tepiʻi pē Pasuka, hangatonu mai ki he tēkolo, tuku ki lalo. Nau ʻunu atu ki ai, ʻunu atu pē ki ai ʻa Siaosi. Fakatātā mai. Tuku atu, nounouʻi atu pē ki heʻene kau fōueti pē. Pila. ʻAlu ki loto ki he tautuaʻa, tolongi fakalaka ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Kuluvou. ʻAi toe homo e pulu. ʻIa mo e faingamālie ʻo Hihifo eni. Tafaʻaki kapakau ki kō ena ʻoku ʻi ai ʻa Soane, maʻa Hihifo. Foki mai ki he ʻuluaki noko ni, ē. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo Hihifo, foki mai ki he ʻuluaki noko ni. Ko Kolofoʻou. Mei hangē pē timi ʻa Kolofoʻou ʻa e timi ko eni ʻa Haʻapai. Mei fisi ʻataʻatā pē. Masiʻi ko ena naʻe toki hū atu ko e masiʻi fisi pē mo ia. ʻAi ke, ʻalu. Fetongi ko eni he kapakau ʻa Kolofoʻou. Ka ko Hihifo naʻa nau ʻalu he taimi ni. ʻAi kiʻi noko ni ʻa Hihifo. Ko e tuʻu ko ena e senitā mo e kapakau ko eni ʻa Kolofoʻou. Ko e fisi. Sekeni ko e fisi. Senitā, kapakau, fisi kotoa. Ko e leʻo kolo pē ʻoku ʻi ai hono konga fisi ko ē. ʻAi ke, ʻalu e vaʻinga. Pulu ʻa Kolofoʻou ʻi he sikalamu ko eni, pulu ia ʻa Siaosi. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai ki he tuʻa sikalamu. Pulu vave pē, toʻo mai ʻe Pasuka, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Maʻu ʻe he tēkolo ʻa Tasi, tuku ai ki lalo. Nounouʻi hake. ʻAi kiʻi tapaʻi sū mai masiʻi ko ena ko Kuluvou. Maʻu lelei atu pē ia he tafaʻaki ko eni ʻe Sitani. Mono hifo ki lalo kia ʻEukaliti, ki heʻene senitā. Hihifo naʻa nau maʻu e pulu he taimi ni, ʻoku ʻi ai kiʻi noko ni, ʻoku ʻi ai kiʻi noko ni ka kuo tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou, ko e toe ala ʻi he ʻuluaki. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Semisi. Monoʻi ki loto kia Vaha. Vaha, hangatonu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko e aʻu ʻa Hihifo ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻUnu e kai he taimi ni ʻo 24. ʻUnu e kai ʻo 24, Vaha Fukafuka. ʻUnu e kai ʻo 24, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻaka meia Semisi. ʻAkahi ʻe Semisi ʻo hū. Toe ʻunu ai pē Kaio 26. ʻAlu e Kaio 26 ki he 10. 26 ki he 10 tau ʻunu atu ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku tau fakaofiofi pē he kuata ʻuluaki ki he kuata ua ke hifohifo atu ki he mālōlō. Mahalo pē ʻoku tau kei he kuata ʻuluaki pē. Foki mai ki he laine hāfoi ke tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Siaosi. ʻI. Ka te au naʻe free kick ia, ʻikai ke mita 10, ko ʻene ʻosi teka atu pē pulu ia ʻi lalo. ʻAi kehe. ʻUnu mai pē ki ai, tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Piukana. ʻAlu hangatonu, ʻalu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻA se, ko e fakakaukau vave ʻaupito ia masiʻi ko Livai Piukana. Tepiʻi pē ia ʻalu hangatonu atu ai pē ia. Hūhū atu pē he loto fihi ʻo ʻalu ai pē. Kuo toe ʻunu e kai ia ʻo Kolofoʻou he taimi ni. ʻO toe ʻakahi ʻo hū. ʻUnu hake ʻo 33, ē. ʻAlu e kai ʻo 33 ki he 10. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laine hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Siaosi. Tolopu māʻolunga mai Siaosi he tafaʻaki ko eni. Haʻu, haʻu, nau puna ki ai. Tō pē pulu ʻo teka mai ki he tafaʻaki pē ko eni ʻa Hihifo. Monomono mai, aʻu mai ki he kapakau ki tuʻa kae toe homo e pulu ia ʻo knock on. ʻUluaki knock on ʻi loto. Pea toki haʻu ai pē ki he ʻauti. Knock on ia ʻe nima ʻo Sitani Maʻafu. ʻUnu atu kia Kolofoʻou ke nau laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa Kolofoʻou. Ua, sikalamu kātaki, sikalamu, ē. Pulu ʻa Siaosi. Kuo ngaʻunu e ongo fōueti ia, ʻoku teʻeki ai ke lī e pulu. Toe faʻu foʻou pē sikalamu. Tafaʻaki hāfoi eni ʻo Hihifo ka ko e sikalamu ʻa Kolofoʻou. Tekelele ʻaupito ia ʻe Hihifo ʻa e sikalamu ʻo movete ʻa Kolofoʻou ia. Ko ia kuo tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. Tauteaʻi ai ʻa Kolofoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Semisi Maʻasi. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. Laine ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. ʻUnu atu ki ai ʻa Vakalahi. Tolongi mai, toʻo lelei pē ia ʻe Seli. ʻAlu ki he tautoaʻa. Semisi. Piukana. ʻAlu atu ʻikai ke maʻu lelei ʻe ʻEukaliti, ʻalu ʻi mui e paasi ia. Toe feinga ke tafoki mai ki mui kae homo. Kei ʻalu pē, lolotonga ʻenau fefusiaki ko au kuo toe homo atu pē ʻa ʻEukaliti. ʻAlu atu ai pē, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Siʻi. Lolotonga hono kei feinga ke pukepuke, toe hao pē masiʻi ia ʻo ʻalu ai leva. Unu e kai ʻo 38. Unu e kai ʻo 38, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Semisi, Mangato ʻakahi, ʻalu, hangatonu ʻo hū. ʻO tānaki atu ki ai mo e foʻi 2 ki he 40. 40 ki he 10. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Hihifo ko e 40, 10 ʻa Kolofoʻou. Tau hifohifo atu ai pehē ki he mālōlō. Kae hoko mai ngaahi vaʻinga hoko. Ulu mai Kolofoʻou ki halfway ke restart. Tolopu māʻolunga mai ʻe Siaosi Haʻu. Hapo lele atu pē ia ʻe Taulanga. ʻI Tamiloi pē. Tuku e fai pē ai e pulu he tēkolo. Unu atu kia Raymond. Tuku ki tuʻa. Mesake. ʻAlu atu mo ia. Hihifo pē naʻa ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku ki tuʻa ʻe Raymond, Semisi, kiʻi falaka ki he fakatokolahi ʻa Ponove. Tolongi Ponove ki tuʻa. Kia ʻEukaliti kae pehē fakamaau naʻe ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. Paasi muʻa. Ko e mole faingamālie ʻo Hihifo. Unu atu ʻa Kolofoʻou ʻo he sikalamu. Sikalamu ʻa Kolofoʻou ʻi he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 ko ia ʻa Hihifo. Tafaʻaki kiko ia malaʻe. Tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. Ngali fakatokangaʻi pē ʻoku huluni holo pē kau leka Fisi he ngaahi timi kātoa. Ko Hihifo ʻoku ʻi ai pē ʻenau kau leka Fisi. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. Ko e free kick ʻa Kolofoʻou, ko e vilohi ʻe Hihifo ia sikalamu. Tepiʻi pē Siaosi, tuku mai ki tuʻa, tasi, haʻu ai pē ki heʻene leʻo kolo fakatokolahi ki ai, Pasikala. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki heʻene kapakau ko eni. Masiʻi eni ia ko Fisi ʻe taha. Toe foki ki loto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Kameli Vaka. ʻE kapakau ia ko eni. Ko e hū ia fetongi. Pea mo ʻi he kapakau. Ka tau kiʻi tokoto ai pē kapakau ko eni ʻa Kolofoʻou. Kameli Vaka ʻi tuʻa. Kae hoko atu e vaʻinga ia ʻi loto, koeʻuhi kuo ʻosi tuʻa pē ia. Pulu ia ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo ʻi honau mita ʻe 22. Mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni grandstand. Hoko atu e vaʻinga. Lī ki loto ʻe Raymond. Tuku hangatonu ki mui kia Semisi, ʻalu kia Piukana, ʻalu kia ʻEukaliti. ʻOsi ai mo Ponove ai, ʻalu atu. Toe feinga ke ne fakafoki mai ki loto. Monoʻi pē ke ne kapakau ki loto tuʻa kia Soane. Soane, puke he tēkolo. Haʻu ai pē ki loto kia Raymond. Toe paasi Raymond ki tuʻa, faʻo paasi ʻa Kolofoʻou ia. Kapakau ko ena ʻa Kolofoʻou ia, tafaʻaki ko Seru. Haʻu ia mo e pulu he taimi ni ki loto. Tuku ki lalo. Kei Kolofoʻou pē taimi ni. Kau lele pulu ʻa Kolofoʻou ʻi loto hena. Tuku ki lalo, ʻunu atu kia Siaosi. Tuku ʻi hangatonu mai kia Pasuka, ʻa eni foʻi ʻaka fakatō maʻa Pasuka ʻi he tafaʻaki ko eni. Haʻu, tō e pulu ʻo teka, teka, teka. Teʻeki ai ke ʻauti, ʻosi ʻunu mai kia Sitani, ʻo toʻo e pulu. Mei heʻene mita 5, paasi ki loto kia Ponove. Hangatonu mai pē Ponove ki loto. Kei lele mai pē ʻo toki taliʻi ia he mita 10 pē ko eni ʻo Hihifo. Tuku ai ki lalo, ʻosi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Hihifo, ko e tali māʻolunga. Tuku ki tuʻa, vaha. Tuku mai kia Semisi he tafaʻaki ko eni, haʻu, aʻu mai kia Taulanga. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kapakau kia Sitani. Sitani, tolongi ki loto kia Reimoni. Reimoni, saiti, saiti he tēkolo ʻe taha. Toe ʻalu atu pē Reimoni naʻe fetaulaki mo e leʻo kolo ko ia ʻa Kolofoʻou, ʻa Tino, tuku ki lalo. Toe tuʻu hake pē ko ia ʻa Sitani, paasi ki loto kia Semisi. Semisi Maʻasi. Aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo Hihifo he taimi ni ʻo 45. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 45. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fakamālō ai pē foki heni ki he CEO e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē foki ki he CEO e kautaha maluʻi ko ia e Capital ʻi Laivāha, mālō e tokoni mo e poupou ki heʻetau sponsor. ʻAlu e kai ʻo 47. ʻAlu e kai ʻo 47 ki he 10. Fakamālō ai pē foki heʻetau kōmiti, kōmiti e tunameni, ʻa Lavengamālie, poupou, ʻe Talēkita Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki kia Toketā Tauʻaho ʻAhokovi. Ko e kōmiti, mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai he konga hono ua. Ngaahi tau mālie ʻaupito e ʻaho ni, e tau pāseke, ʻe fepaki ai ʻa e ako tutuku ko ia e Kolisi Tonipoʻou, e Vaʻa Koula. Kau mai, kau maki, mai ange, pea mei Hahake. ʻE tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻe fetaulaki ai ʻa e Haʻapai Seaside, pea mo e kau ako tutuku ko ia mei Fungatauʻa, ʻapi ko Liahona. Pea ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe kiate kimoutolu ʻoku kei he ngaahi ʻapi, kimoutolu ʻoku ʻi he ngaahi ngāueʻanga, lava pē ʻo fakahoko e ngaahi fatongia ʻi ʻapi na, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāueʻanga, ʻatā ʻaupito pē ke fai. ʻOku laʻalaʻā lelei, ʻoku malumalu pē foki e grandstand, ʻamiki pē hono ʻea, pea ne ʻaʻake, ne ʻomi ʻa e ʻaho lelei mo fakaʻofoʻofa ki heʻetau vaʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau fiefia ʻetau mamata ki he ngaahi vaʻinga lelei mo fakaʻofoʻofa. Kae ʻumaʻā ʻetau fanongo ki he ngaahi saame, kae ʻumaʻā e ngaahi veesi lauloto ʻoku kamata ke tukuloto ʻe he fānau ʻo e ngaahi timi. Pea neongo ʻoku ʻi ai pea mo hono fakahoulo ʻo e ngaahi veesi lauloto, ka ko e meʻa mahuʻinga, ko e fufū ʻo e folofola ki he loto ʻo e tangata, ke ne liuanga e moʻui, ʻe mole atu mo e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho. Pea ʻe ofoofo ʻa e kaungā tangata, ʻe ofoofo e fāmili, ʻa e kakai ʻo e kolo, kae ʻumaʻā e fonua, kae ʻumaʻā mo e puleʻanga, ʻe nau ofo, ʻe nau anga fēfē, ʻe nau hoko ʻo foʻou. Pea ko e kaveinga ia, ʻetau tukufufū ʻa e folofola, ʻe lava teke atu ʻa e fuʻu mālohi ʻo e kongakau ʻo fakapoʻuli pea mo e fili. Lava foki ke fakahāhā honau tufakanga talēniti, ʻo fakakoloa mo fakaʻinasa ki he ʻEiki ʻa ʻenau ngaahi moʻui. ʻOatu ai pē foki ʻa e fakamālō loto houngaʻa kiate kinautolu kotoa pē ʻa e kau sponsors kuo mou tokoni mai ki hono fai e ngaahi foaki ke fakapale ko ia ʻetau feʻauhi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he feʻauhi fakatimi, ka ko e ngaahi pale tāutaha. Pea ʻoku kei ʻatā pē, ʻe talitali lelei atu pē ʻetau kōmiti ko ia ʻoku nau fakahoko honau fatongia vaʻinga ʻo e taʻu ko eni. Ngaahi poupou, ngaahi tokoni, ʻi he fakapaleʻi ʻaki ʻa ʻetau fānau vaʻinga. Fakamālō atu kiate kinautolu kuo mou muʻomuʻa mai ki Teufaiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou lava mai ki Teufaiva, ko e tokoni pē mo ia ki heʻetau fānau vaʻinga. Ko e sēniti kuo ke tuku ʻi he matapā ke kau ai pē kau sponsor ʻo ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻOatu ai e talitali lelei ki he kau ʻōfisiale, kau pule ʻo e ngaahi timi, kau mai kau faiako, pehē ki he ngaahi timi hono kotoa, e timi ʻe valu ʻoku kau vaʻinga ʻi he ʻaho ni, pehē foki ki homou kau poupou. Ko e meʻa fakafiefia ʻa e mamata pē mei loto e fānau vaʻinga mo fanongo mai, ʻoku ongo atu e leʻo e kau poupou. Fakamālō atu ki he kau poupou ʻi he kau ʻetau ngaahi fakakaekae, kau, ka ʻoku lau veesi lauloto mai ʻa loto, taau ke toe lau veesi lauloto atu ʻetau kau poupou mo ʻetau kau fakakaekae mei tuʻa. Ko e konga ʻetau fakaʻaiʻai, ko e maʻu ʻetau hako tupu ʻo e fonua, ʻa e ngaahi tāpuaki fakakoloa, ʻoku tuʻa mo taau ke fakalakalaka ʻa hono talēniti, ko e mataʻikoloa mahuʻinga ia maʻatautolu kātoa. Mālō, mālō. ʻAupito, ko e kau pē ʻo toa fāhoko ko e tau ia Pool B. ʻA ia naʻe taki mai ʻa e kolomotuʻa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko e ʻosi ko e ʻaho ni, ʻi he taimi ni ko ʻena māhanga naua pea mo Hihifo ʻi he total points pea na taki 13. ʻI he māhanga ko ē taki 13, ʻe ʻalu leva ki he criteria fika ua, ʻi he points for and against, ʻa ia ko e point difference ia, ko e taimi ni māʻolunga Hihifo, ʻa ia fika ua leva Hihifo ʻi he Pool B, ʻa e fika ua kolomotuʻa. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻoku mahino e quarter final ia, e quarter final ʻuluaki, ko Haʻateiho pea mo Kolomotuʻa, quarter final fika ua ko Hihifo pea mo Fasi-Maʻufanga ʻi he Pool A. Ko e quarter final leva, mahino ia ʻosi e kau ko eni, confirm ia, ʻa e kau ko eni ʻe hoko atu leva ki he confirm ia quarter final ʻuluaki mo e quarter final fika ua. Ko e quarter final fika tolu mo e fika fā, ʻoku teʻeki ai ke mahino ia. ʻI he Pool C, ʻoku mālie ʻaupito Pool C. Taki ʻa Malisi ko e poini 15. ʻA hoko ki ai ʻa Liahona ko e poini 11, pea poini 5 leva Haʻapai, poini 4 Houma. Haʻapai foʻi tau pē ʻe taha, ʻe tau mo Liahona he ʻaho ni. Tau mahuʻinga ki Liahona, pea pehē foki Haʻapai. ʻE tau ko ē ʻoku mahino ai pe ko hai ʻe ngalingali hū ki he quarter final. Kei fihi ʻaupito e pool ko ia. Ko e Pool D, pea mālohi pē ʻa Ngeleʻia heni, pea mālohi pē ʻa Toloa heʻene tau mo Kaumaki, ʻe fika ʻuluaki ʻa Ngeleʻia, fika ua ʻa Toloa. ʻA ia ko e quarter final, ʻe tau leva ʻa Ngeleʻia, pea mo e fika ua ko e Pool C, ʻe tau leva ʻa Toloa mo e fika ʻuluaki ʻa e Pool C. ʻA ia ko e quarter final, fika tolu mo e fā, ʻoku teʻeki ai ke mahino, ʻe toki mahino pē ia he ʻosi ʻa e Pool C he uike kahaʻu. ʻOku tau fakaʻosi ai ʻa e timi ko ē ʻa Haʻapai mo e timi ʻa Malisi he Pool C he uike kahaʻu. Pea ko e quarter final ʻoku fai he ʻaho Falaite, ʻi he uike kahaʻu, ʻaho Falaite uike kahaʻu. ʻA ia kuo ʻosi mahino e quarter final one ia mo e quarter final two, ko Haʻateiho, pea mo Kolomotuʻa, pea mo Hihifo mo Fasi-Maʻufanga. Neongo teʻeki ʻosi e tau ko eni ʻa Hihifo pea mo Kolofoʻou, pea mo e fiemaʻu ʻe Hihifo he taimi ni ke nau mālohi. Ko e point difference ia ʻoku ʻosi māʻolunga ʻaupito ia ʻi Kolomotuʻa. Mahino te nau taki nautolu ʻa e Pool B. Ngaahi kuata fainolo mālie ʻaupito ʻoku tau hanga ki ai ʻi he Falaite uike kahaʻu. Mālō. Tau ō atu ki he konga fakaʻosi ʻetau ʻuluaki ʻaho ni. Kei taʻataʻa pē fānau pea mei Hihifo ko e 47 ki he 10. 47 ki he 10, faingamālie pē ke liu ʻa e kolo foʻou ʻa Tonga Laione mei Hihifo. Meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ngaahi tau hoko ko e ʻaho ni, ngaahi tau mālie ʻaupito. Ua loto ʻa Ngeleʻia, teʻeki ke lausiʻi ko ē ʻa Hihifo, nau toe fepaki pē he ʻaho ni. Ka talamai ko e tau kāseti ʻo e ʻaho ni ʻe mahaʻa ia ʻa e Toloa Old Boys. Kau mai, kau maki mai ʻa e ngaahi tau mahuʻinga ʻaupito ia. Vaʻinga ʻaho hono fitu, Hihifo mo Kolofoʻou. Hihifo he taimi ni ʻoku taki ko e 47 ki he 10 ʻa Kolofoʻou. Ka ko e vaʻinga he taimi ni ko Hihifo. Honau mita ʻe 5. Toʻo pulu mai he taimi ni ʻa Seli he tafaʻaki ko eni. Seli ki loto kia Reimoni. Reimoni, lele pē ki loto. Lele ʻa Reimoni. Lele, ʻalu. Kei ʻalu pē ʻa Reimoni. ʻAlu pē ki he laini taʻataʻo, taʻataʻo. Ko e ʻuluaki tuʻu pē eni he konga hono ua. Kuo toe aʻu ai ʻa Hihifo ia ki he laini taʻataʻo. ʻUnu leva ʻenau kai ʻanautolu he taimi ni ʻo 52, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Te ka toe hū mo e ʻaka ia ʻe 54. ʻIo, ʻalu hake pē ʻa e kai ʻo 54. 54 Hihifo, kei 10 pē ʻa Kolofoʻou. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Poki mai ki he laini hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Laini hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Hihifo. Foki mai pulu. Pea mo Vakalahi, tuku mai ki lalo. Tautea ia Kolofoʻou. Offside, ē? Mākaʻi mai pē ia ʻe Semisi. Tuku mai ki tuʻa, haʻu e pulu ʻauti mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai kia Hihifo ko ʻenau line out, he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻa Kolofoʻou. Lī ʻe Vakalahi ki loto. Tuku ki lalo. ʻUnu atu kia Reimoni. Nounou atu pē kia Vakalahi. Popi hake ki ʻolunga kia Taulanga. Kei foot, kei vilo pē ʻalu atu. ʻAlu atu pampa. Tuku ki lalo. Tō hake Reimoni. Motuʻa Puaka. Takai atu ki ai mo Vaha. ʻAlu atu e forward he taimi ni ki loto. Hihifo ʻoku ʻi he mita 10 pē. Nounou ʻi mai, hangatonu atu ki loto, pea mo Taulani. Pea mo, ʻai ke, kuo tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Puke pulu he tēkolo. Kole pē muʻa e kāpeta mata, fakamolemole pē muʻa. Muʻa pē kāpeta mata, te lea na maumau o tau. Ka te lita, ia na mea. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Kahaʻu, tau te kia. Kole pē fakamolemole. Tasi, haʻu ʻauti mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. ʻUnu mai kia Kolofoʻou. Nau laine ʻauti ai. Kula Sione. Sione Mafileʻo. Toʻo hifo pē ia ʻe Lui, ʻe Nētane. Tuku ki lalo. Ka tauteaʻi ai ʻa Palavilala. Toʻo hifo ʻe Palavilala. ʻEke, ʻalu ē lalo taimi ni tautea. Tautea ʻa Hihifo. Maakaʻi pē ia ʻe Semisi Maʻasi. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻI loto he mita 22. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ʻa Vakalahi, Kaufusi. ʻAlu atu e pulu, tepi hifo ʻi mui ʻe Motuʻapuaka, ʻalu ki he tautoʻa, Līvai, Piukana. Saiti he tokotaha, ʻalu atu, ʻalu atu mo e toko ua, toki tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Hihifo. ʻAlu fakafoʻou pē, kiʻi kalo pē ʻa Raymond kae hū atu. Mita ʻe 1 pē ena, he loto laine tataʻo ena ʻoku nau aʻu atu ki ai. Nounou ʻi mai, tūʻulu atu ki ai mo Mesake. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai ʻohokai he taimi ni ʻa Hihifo. ʻAlu fakafoʻou pē. Taʻotaʻofi mai pē Kolofoʻou. Toʻo mai Raymond, haʻu ki tuʻa, Semisi, haʻu kia Līvai, Piukana. Fakatokolahi eni kapakau ko eni ʻa Soane. Taliʻi ai, tuku ki lalo, laine tataʻo pē ena hangē naʻe kiʻi totolo. Knock on, kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea he ko e offside, ē. Tautea ʻa Kolofoʻou ko e offside. Hangatonu pē ki he loto kolo. Tepiʻi pē Vakalahi, ʻalu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei e paasi. Pea fakapapau naʻe knock back pē. ʻUnu atu ki ai, fakamaʻu ʻa Hihifo. ʻI ai e tautea ʻa Hihifo ʻi he taimi ni. Tautea ko eni he mita ʻe 15. ʻI ai e meʻa naʻe fakatokangaʻi mei he fakamaau, fiemaʻu ke ʻi talanoa mo e tokoni fakamaau laine. Taha mole, ka mei hoto 15. Tau ʻalu atu eni ke tau aʻu ki he kuata, mo e ko e pē ke tuʻu fakataha ʻo timi. ʻElia na maumau, taha e ngaahi timi falalaʻanga, lelei ʻo tau tunameni, pea tokotaha ʻoku fai ki ai, ko ʻene kapekape. Fakapapauʻi ia. ʻOsi fai e tautea ki ai. ʻA ia ko Hihifo eni ʻa e ui atu ki ai ʻa ʻo mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Tui ko e ke ʻanga pē ia. Motuʻapuaka mo Raymond, kapiteni foki ia pea mo ʻene hafe. ʻO, ko ena, kuo mai kāti e ngenga ʻa e hafe ko ia ʻa Hihifo. ʻIlo pē faiako timi ko ia, kau ʻōfisiale. Raymond Manupuna. ʻA ia ʻe toko 14 atu ai pē ʻa Hihifo he taimi ni. Tuku atu ia ki mui ʻe Kolofoʻou. Haʻu foki mai taimi ni, ʻikai ke ʻauti ē. Foki mai ia pea mo Ponove. Mono hifo ki lalo kia Motuʻapuaka. Lele mai. Tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu hake ki muʻa he taimi ni ʻa Sitani ʻo kiʻi tuʻu haafe hake. ʻIkai ke, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. ʻE ʻi ai e kiʻi feʻunuʻaki e timi ko ē ʻa Hihifo. ʻIkai ke, ʻalu ki tafaʻaki ko ē. Blind side, tuku ki tuʻa. ʻAlu hake. ʻAi toe ʻauti e vaʻe. Foki mai ki he tautea. ʻIkai ke, kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. ʻI ai e tokotaha ʻi meʻa Kolofoʻou fai ki ai e tokanga. Kiʻi taʻofi e taimi ai. Ngali faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga ʻi he laine ʻauti. Ke hū ʻo fetongi ʻena kansi kuo folau ia, kau atu e ʻekelemi ko ia ʻa e Moana Pasifiki, ka kuo ʻomai e tokotaha ko eni ki Fisi. ʻA ia ko e ngali ko e trend ia ʻe ʻalu ki ai e timi ʻa Lavengamālie, ʻo sio ki he ngaahi timi kamata ʻa investment. Pulu ʻa Hihifo, pulu ʻa Vakalahi. Tolongi pē ia ʻi muʻa. ʻOhofi atu kae toe homo e pulu ʻo knock on. ʻOku ou vakai hifo ki he sea impact ko eni ʻa Hihifo. Foʻi toko ono eni ʻoku nau ʻunu mai he taimi ni ki he fetongi. ʻA ia ʻoku meimei te nau hū fakaʻangataha pē nautolu ki loto. Manatuʻi naʻe, ʻa ia ko e hangē ko ʻenau fakamatala kia Tuʻivaitā, ko ʻenau lave pē foki ʻanenai. ʻOku ʻikai ko e timi Haʻapai pē naʻe toki fakatokangaʻi e kau Fisi. Kolofoʻou Fisi, Hihifo eni ʻoku Fisi mo ia. ʻIkai ke, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko e ʻosi ena e sea impact ko ia ʻa Hihifo ki loto. Nau kakato ki loto. Nau hū fakaʻangataha pē ki loto. Ko ia, hoko atu leva ʻa e vaʻinga. Hihifo. ka ko e Puluʻā Kolofoʻou. Tuku mai ʻe Pasuka, Pasuka hangatonu mai ki loto, taliʻi atu ki lalo. Kei fakamaʻu ʻa e Kolofoʻou, tuku mai ki tuʻa. Haʻu e laku, homo e pulu ki lalo, he mita ʻe 5 pē ena. Ka kuo fakafoki mai. Kae kehe. Ko e tuʻu ko ena naʻe tataʻo kapau naʻe ʻi ai e advantage. Kae kehe. Toe fakafoki mai ki he sikalamu, toe sikalamu pē ʻa Hihifo. Sikalamu pē ʻa Hihifo he mita ʻe 5. Kei fetongitongi atu pē ʻa Kolofoʻou. Kei toe lahi pē sea ʻimipeki ʻa Kolofoʻou ʻi tuʻa. Naʻe kiate au ko e masiʻi ena ko Lomu. Fisi ia. Ko Lomu Tulaga. Ko e masiʻi ia. Lomu Tulaga. Fetongi ia mo Pasuka. ʻI mālōlō mai Pasuka ki tuʻa. Kuo feʻunga. ʻAi ke hoka atu e vaʻinga, lī ki loto ʻe Semisi, ʻunu mai Semisi ʻo tuʻu haafe. Teke, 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 teke pē, toʻo hake ai ʻe fika 8 ko ia Hihifo. ʻOfi atu Samu Takapu, kai pē. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga he taimi ni, tuku ki tuʻa. Hangatonu ki loto mo Piukana. Tuku hifo ai pē, ʻo aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻE aʻu ai ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. ʻE ʻunu leva e kai he taimi ni ʻo 59. ʻUnu e kai ʻo 59, ʻoku teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. Pea laka ai pē kai ʻo tānaki atu ki ai e foʻi ua ʻo 61. 61 ki he 10. Pea tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni, 61 Hihifo, 10 ʻa Kolofoʻou. ʻAi ke ʻalu pē mo e ngaahi fetongi ki loto. Foki mai ki he laini haafe ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Ngalingali kuo fakakakato atu ai pē ʻa e ongo sea ʻimipeki mei tuʻa. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tolopu māʻolunga. Toʻo e pulu ʻa Teka he tafaʻaki ʻa Hihifo. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha, ʻalu hifo ki he kapakau ko eni ʻa Kolofoʻou he tafaʻaki ko eni. Tino, tuku hifo ai ki lalo. Hū mai ki he tautuaʻā. ʻI ai e kau tautuaʻā foueti mo e kau tautuaʻā foʻou ʻa Kolofoʻou ʻoku hū ki loto. Lātūmanu, Molisi Nonu, Luke. Ko ena ʻoku nau ʻi loto. ʻUnu e laku ki he tautuaʻā he taimi ni. Ravutu, ʻa eni ki Kuluvou. Tuku ki he tuli ki Fuka. ʻOfi atu ai pē ka kuo tauteaʻi ai ʻa Hihifo ai. Hano tepiʻi vaveʻi atu ai pē ia ʻe Uaka. ʻOfi atu e tuli ki ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Kolofoʻou. Toe aʻu ʻa Kolofoʻou ki he laini tataʻo ai. Ngalingali kuo ʻosi atu ai pē mo e taimi sinipini ko ia ʻo Raymond, timi ko ia ʻa Hihifo. ʻE tataʻo ʻa Kolofoʻou ia. ʻUnu hake ʻo 15 ʻoku teʻeki ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻa Kolofoʻou 15. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia kuo ʻalu hake pē Kaio 15 ki he 61. 15 Kolofoʻou, 61 Hihifo. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tolopu māʻolunga pea vave pea Hihifo. Teka mai pulu he tafaʻaki ko ē Kolofoʻou, kae noko ʻoni ʻa Kolofoʻou. ʻUnu atu ai pē ʻa Hihifo ke nau sikalamu. Ngalingali kuo fetongi mo e hafe ia ʻa Hihifo. ʻA ia ʻoku ʻunu atu ʻa Siofilisi hake ai. Fetongi e hafe mo Raymond. ʻA ia ʻoku tokolahi ʻaupito e kau fetongi mai ko eni he timi ʻa Hihifo. Pulu hake ai. Tuku hake ai ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa. Semisi. Kakalo atu ai pea mo ʻalu ki he kapakau ki tuʻa. Toe teka pulu ʻo foki mai ia pea mo Kolofoʻou. Haʻu mo e kapakau ko ē ʻa Kolofoʻou he tafaʻaki ko ia. Kote. Toe foki mai pē mo Hihifo. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu. Tūʻulu mai ai pea mo Foti Kalonihea. Tuku mai ki tuʻa ʻe, ei, pāpasi pē ʻa Hihifo he taimi ni. Foki atu mo Seli. ʻAi kiʻi ʻaka fakatotoa Seli ki heʻene kapakau ko eni. Pea fakamaau foki mai ki he noko ʻoni. Ngalingali ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Hihifo ai. ʻUnu mai ki he noko ʻoni ʻa Kolofoʻou. Mālō, mālō fānau. Te tai lasi ke ʻi, mālō ke maui. Te taki ai pē ʻa e fānau ko eni ʻa Hihifo, 61 ki he 15. 61 ki he 15. Mālō. Sikalamu ʻa Hihifo, sikalamu ʻa Hakeai. Hiki ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻEi, taʻofi pē vaʻe fika 8. Hakeai, lī fakataha pē mo e aʻu atu ki ai ʻa Palavilala. Semisi ena. Toe ʻalu hifo e pulu ki lalo, Palavilala ena. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he tuliki, ki he tuliki fuka. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Kolofoʻou ki he laini tataʻo. Nau breakaway matakai ko ena ko Palavilala. Ko ia ko Setaleki Palavilala. Toe aʻu ʻa Kolofoʻou ki he laini tataʻo, ʻunu ʻa Kolofoʻou 20. ʻUnu ʻa Kolofoʻou 20, ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻI ʻomai e ʻaka kia Tino, ʻene kiʻi fakafeinga. ʻAka ofi ʻaupito eni ki he laini ʻauti. Maʻungata Tino ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. Toki afe pē he aʻu atu ki he kolo. ʻAlu hake pē Kaio 20. ʻAlu hake pē Kaio 20 ʻa Kolofoʻou. 6-1 ʻa Hihifo. 6-1 Hihifo ki he 20 ʻa Kolofoʻou. Foki mai ki he laine hāfoi, ʻe drop kick off mei ai ʻa Hihifo ke hoko atu e vaʻinga. Semisi, tolopu māʻolunga mai. Haʻu, haʻu. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Kolofoʻou, tuku ai ki lalo. Tuku ki mui. Hano pamuʻi mai he tafaʻaki ko eni ʻe Tasi. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Ka ko e pulu ia ʻa Hihifo. ʻUnu atu ki ai ʻa Bradford Kalonihea. Lī pē muʻa ia Seli, tuku ki lalo, tuku ki tuʻa hake ai, Semisi Paasi. Hanga tonu ki loto pea mo Samu. Toe mole pulu ia ki Kolofoʻou. ʻUnu mai pea mo e fōueti ko ia ʻa Kolofoʻou, tuku he tautoʻa ki tuʻa. Uaka, ʻeni ki ʻaka fakatō. ʻAlu atu, hapo lelei pē ia he tafaʻaki ki kō e kapakau ko ena ʻa Hihifo. Tuku mai kia Semisi. Semisi, hanga tonu mai, hanga tonu mai Semisi, saisaiti pē. ʻAi ke ne monoʻi ki mui, tā ko e tokotaha ia ʻa Kolofoʻou. Tau e pulu ʻe ʻalu ki he tafaʻaki ʻa Kolofoʻou. Kolofoʻou ʻenau foki mai mo e pulu he taimi ni. Mono ki mui ki heʻene kapakau. Paasi foki ki lalo ko hake ai ia Hihifo. Foki ki mui ʻa ʻEukaliti. Takai hake tafaʻaki ko ē ki kō. Kei lele pē, saiti mai ki loto, saiti, saiti pē, ʻalu pē, kei ʻalu pē. Toe saiti mai ki he tafaʻaki ko eni. Nau taufetuli ki ai pea mo Tino. Puke ai. Paasi mai ki mui. Hihifo pē naʻa ku ʻi ai, kuo ʻosi toe foki hifo mo Kolofoʻou ia he taimi ni. ʻI ai e nokoni ʻa Hihifo, ʻalu ʻa Kolofoʻou he taimi ni. Kei ʻā lelei pē ʻa Kolofoʻou ia. Teʻeki ai ke nau holo. So ko e Fisi ʻe ua eni ʻoku toe hū atu ko eni. Toki hifo mai pē mei vakapuna, hū mai pē heni. So ange. Sikalamu ko eni he mita 22 pē ʻo Kolofoʻou. Mei loto mālie, hangatonu ki he loto kolo. ʻI tokolahi, mahalo, tuʻu he taimi ni mahalo tokolahi ange kau Fisi ʻa Kolofoʻou ʻi he kau Fisi ko ē he timi ʻa Haʻapai. Pulu ʻa Kolofoʻou. Tuku mai ki tuʻa. Tasi, pamuʻi mai Tasi e tafaʻaki ko eni ʻo haʻu ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ia te nau laine ʻauti ai. ʻUnu mai pē ʻa Hihifo ʻo laine ʻauti atu ai pē. Laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Vahaʻa e 10 mo e 22 ko eni ʻo Kolofoʻou. ʻE laine ʻauti ai ʻa Hihifo. Foti, lī atu pē ʻi muʻa ia Seli, tepiʻi hifo kia Hakeai, ʻalu kia Semisi. Fakatokolahi ai pē mo ʻenau, ko e masiʻi Fisi ena, ko Filimoni Rauvi, ʻa Hihifo. Tuku ai ki lalo, ʻa kuo tauteaʻi ai ʻa Hihifo. Tepiʻi vaveʻi pē ia ai. Hafe ko ena ʻa Kolofoʻou. ʻUnu mai ʻenau kau fōueti ko ia ʻa Kolofoʻou. Tuku ki fai halfway. Tuku ki tuʻa. Teka e pulu ki tuʻa ka kuo tauteaʻi ʻa Hihifo ia. Teʻeki mita 10, ē. Tepiʻi mai pē ia ʻe Tasi. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 22. ʻUnu mai Kolofoʻou ke nau line out he mita 22 ʻo Hihifo. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. Sione, ʻe lipulu maʻa Kolofoʻou. Lī atu pē ʻe Sione ia ʻi muʻa pē. Tuku fai ki lalo. Kolofoʻou. ʻUnu ki tuʻa ki he tautuaʻa. Vaka. Saiti mai ki loto. Kei fute mai, kei ʻalu pē, kei ʻalu pē. Tuku fai ki lalo. Ko e faingamālie ia ʻo Hihifo, ʻikai, ʻio, toʻo pē Hihifo e pulu. Foki mai e pulu ia mo Hihifo he taimi ni. ʻEnau kau fōueti. Haʻu pea mo Filimoni. Filimoni. ʻIkai kehe. Tuku mai ki tuʻa he toe faʻo paasi pē ʻa Kolofoʻou ia. Toe Vaka ai pē ena. Tuku mai ki lalo. Pick up atu ai pē ia ʻe Kolofoʻou. ʻAlu atu. Toe homo atu pē pulu ki Hihifo ka ko e toki knock on ena. Ko ʻene toki knock on ena. Fakamaʻu ʻa Hihifo honau mita 22. Kiʻi tamiʻi mai pē ia hake ai. Tuli mai ʻene kapakau. Ka ko Seli ʻoku tuʻu kapakau atu he tafaʻaki ko eni. ʻA Hihifo. Seli Lātū ka toe knock on ai, kae foki ki he ʻuluaki knock on ʻa Kolofoʻou. ʻUluaki knock on ʻa Kolofoʻou. ʻA ia ʻe toe sikalamu pē ʻa Hihifo ʻi honau mita 22. Toe sikalamu pē ʻa Hihifo honau mita 22. Lī ki loto ʻe hake ai. ʻAlu kia Semisi. ʻAkahi māʻolunga Semisi ki loto. Holomui e kapakau ko ena ʻa Kolofoʻou. ʻA e leʻo kolo ko ena ʻa Kolofoʻou ʻa Tino. Holomui ki ai, foki mai mo e pulu ʻene toe ʻakahi māʻolunga mai ʻi mui. Haʻu hangatonu, haʻu, hapo atu ʻe Hihifo ʻo teka ki mui, kae ʻosi ʻauti. ʻOsi ʻauti. ʻA ia te nau ʻunu atu ʻa Hihifo ke nau line out ai. ʻUnu atu ʻa Hihifo ke nau line out ai. ʻE veʻe mita 22 pē. Veʻe mita 22 pē. ʻAlu atu, ʻalu hifo pē pea mo Seli. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻOsi ʻi ai pē foki mo e kau tautuaʻa foʻou ai ʻoku ʻi ai pē mo nautolu ai. Knock on ki Kolofoʻou, toʻo hake pē ʻe Kolofoʻou nau foki atu. Toe ʻalu mei he knock on ki he tautea ko e tali māʻolunga. Fakaʻilonga tautea. Ko ia tautea ʻa Hihifo, tali māʻolunga, veʻe halfway pē ena. Konga hono ua foki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mālie e konga hono ua ia, ʻoku tau ʻaki ngaʻunu lōua pē e ongo timi fakatouʻosi. Mei he konga hono ua ko e foʻi tataʻo ʻe ua ʻa Hihifo, foʻi tataʻo ʻe ua ʻa Kolofoʻou. Mālie, konga hono ua ia ʻoku toe kiʻi huke mai ʻa Kolofoʻou ia. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Tasi, ʻalu atu ʻo ʻauti atu ki loto he mita 22 ʻo Hihifo, tafaʻaki line out fakahahake eni. Tau pehē pē ko e mita eni ʻe 15. Pe toe lahi hake. Pau mita ʻe 18. Ka ko e pulu ʻa Sione Mafileʻo. Lī pē Sione ʻi muʻa, tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. ʻAlu ki loto. Ko e kau Fisi ena. ʻAlu atu, tuku ki lalo. Feinga pē fōueti. Tuku mai ki he tautoa ʻosi. ʻI ai pē foki mo e kau fōueti ai ʻoku nau tele ofi atu pē ai. Tuku mai ki mui. Tasi. Tolongi lōloa mai Tasi ki heʻene leʻo kolo, fakatokolahi Tino kae toe homo e pulu mei hono nima. ʻO knock on, ē? Homo e pulu mei hono nima ʻo knock on. Ngali ko e toe fetongi he timi ko ē ʻa Kolofoʻou. Teʻeki ai ke ʻosi e kau Fisi ki loto ʻa Kolofoʻou. Kei ʻalu atu pē. Tau hoko heni ko e Lausiʻi ʻo Hihifo mo e Warlords ʻo Ngeleʻia, ko e tau hoko ia. Ko ia, fai mo mou fetukutuku mai leva ki Teufaiva. Ko e ʻalu eni ke toe mālie ange ngaahi tau e ʻaho ni. Tuku atu ki tuʻa, Semisi Maʻasi, tolongi lōloa ki tuʻa kia ʻEukaliti. Leleʻi hake, ʻalu hake. Toe paasi ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ko Sitani. Toe tolo mai ki loto. Hake ai ena ʻoku nau taitaimi atu ai. ʻOsi ʻaofi hake tifeni ʻa Kolofoʻou. Hake ai toko taha pē ena. Tō pē ʻo teka toe ʻalu atu ʻo tatao. Hangē ka te u pehē fakamaau fai ʻaki pē ʻene foʻi mālohi ko e ui papālangi ko e foʻi momentum. ʻAlu atu ʻaki pē foʻi momentum ko ia ʻo aʻu pē ki he laini tatao ʻene foʻi teka atu ko ia. Toe ʻunu hake ai ʻa Hihifo ʻo 6-7. ʻO 6-6, 6-6. ʻUnu hake ʻa Hihifo 6-6. ʻIkai ke lau e ʻaka. ʻAka he Semisi ʻo hū, toe ʻalu hake ai ʻo 6-8. 6-8 ki he 20, toe tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni. 6-8 ki he 20, 6-8 ʻa Hihifo, 20 Kolofoʻou. Foki mai ki he laine halfway, e drop kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. ʻI he laine halfway, e drop kick mei ai ʻa Kolofoʻou. Tasi. Tolopu māʻolunga lōloa ki loto. Hapo lelei mai pē ia ʻe Mōsese maʻa Hihifo. Foki ki loto e laku. ʻAlu hake he taimi ni pea mo Samu. Samu, fika 8 ʻa Hihifo. ʻAlu hake ʻo toki taliʻi ia heʻene mita 10. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai hake ai. Tuku mai ki mui. Nounouʻi mai pē. ʻAlu atu pē mo Semisi. Mono mai pē, monomono mai pē ʻa Hihifo he tafaʻaki ko eni. Seli, tolongi ki tuʻa kia Motuʻapuaka eni, tapaʻi laine atu he tafaʻaki ko eni. Tēkoloʻi, ʻosi tuku e pulu ki loto. 40. Hake ai. Toe foki mai ki loto, pea mo Masiʻi Fisi, ka kuo paasi ki loto. Mita 10 ena Kolofoʻou ki ai vaʻinga. Hake ai, paasi ki tuʻa kae knock on, ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia ko e offside ʻa Kolofoʻou. Tepiʻi atu ai pē ia ai ʻe Piukana, ʻalu atu. ʻAlu atu. Kei maʻu pē ia ʻe Hihifo. Ko e laini tataʻo pē ena. ʻOhofi atu ai pē ai ʻe Piukana. Tataʻo. Ko e ʻunu e kai ia ʻo Hihifo he taimi ni ʻo 7-3. 7-3, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū, ʻalu hake ʻo 7-5. ʻAlu hake ʻo 7-5. 7-5. Ko e tuʻu ia e kai. 7-5 ki he 20. 7-5 ki he 20 e tuʻu e kai. Tau ʻunuʻunu ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, tau ʻunu atu ai pē tautolu he kuata fakaʻosi, hifohifo atu ai pē ki he taimi kakato. Laine hafu ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. Mei he laine hafu ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Kolofoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Uaka. Mālō fānau e vaʻinga lelei, neongo ʻoku kamata ke haʻu e vela ko ia e laʻā. ʻI ai e tokotaha he timi ko ia ʻa Kolofoʻou, fai ki ai e tokanga. ʻOku ne kei tangutu mei he tafaʻaki ko ia laine tataʻo. ʻE fiemaʻu pē ke fetongi ha taha ki loto kae hoko atu e vaʻinga. ʻE fakatokangaʻi foki ʻe toe foki pē ʻa Pasuka ki loto. Mahino pē ko e tau fakaʻosi eni ʻa e Laione eni, heʻenau tau fakapulu. Warriors, pea mo e Warriors kātaki, pea mo e Lausiʻi mei Hihifo, Lausiʻi, ʻosi ʻi ai mālohi ʻe taha, foʻi ʻe taha. Mei he halfway. Māhanga ʻe taha. Foʻi ʻe taha. ʻIo. Ngalingali ko e breakaway. Vaʻinga mālie ko ena ʻa Kolofoʻou. Sitaleki Palavilala, ko ia eni ʻoku fetongi ai pē ki tuʻa. Naʻe ʻosi fetongi mai ki tuʻa. Ka ko e, ʻai ke, ʻalu e vaʻinga ʻi loto. Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu Seli. Tuku mai ki lalo. Halfway ena ʻoku ʻi ai. Paasi atu ia kae ʻikai ke feongoongoi. Toe ʻunu mai kia Semisi, Maʻasi ʻo toʻo atu e pulu. Hangatonu mai ki loto. Hao mai Semisi. Paasi ki loto. Ki heʻene fika valu ai pē. ʻAlu atu ai pē ki he tafaʻaki ko. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Samu Takapu. Toe aʻu ki he laine tataʻo ʻa Hihifo. ʻUnu hake ʻo 80. Ke lau e ʻaka. Ka hū e ʻaka ko e 82. Ka ko e 80. ʻAlu hake ʻo 80, teʻeki ke lau e ʻaka. Tātāʻi atu pē mo e vaʻinga ko eni. ʻEtau fononga atu ko eni. ʻAkahi ʻe Semisi ʻo hū. 82 ki he 20. Pea ko e lava ia e taimi kakato ia. ʻO mālohi ʻa Hihifo, ko e 82 ki he 20 ʻa Kolofoʻou. E vaʻinga ko eni, pea hangē ko hono fakaongo atu, ʻosi mahino e tuʻu ia e kuata fainolo ʻa e pulu ko eni. ʻOsi mahino e tuʻu ia e pulu ko eni, ʻa ia ʻe fika ʻuluaki ai ʻa Hihifo ia, kae fika ua Kolomotuʻa. Fika ʻuluaki ʻa Hihifo, kae fika ua ʻa Kolomotuʻa. Ko e pulu ko ē B, ʻe fika ʻuluaki ai ʻa Haʻateiho, pea fika ua ʻa Fasi-Maʻufanga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ai pē ʻana ia, ko e, ʻa ia ko ʻene tuʻu ai pē ʻa e kuata fainolo ko ia ia. Ngalingali ʻe fetaulaki ai pē ʻa Haʻateiho mo Kolomotuʻa, Hihifo mo Fasi-Maʻufanga, ʻi he kuata fainolo ia ʻe ua ʻoku mahino he taimi ni. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō e poupou mo e tokoni. Fakamālō atu ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ʻia ʻIlaivaha Tovehe. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō atu ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni Ipu ʻa Lavengamālie. ʻE Tuʻivaitā Ueleni, ko e talēkita pē foki ʻa Makataliuku. Ko e kōmiti, mālō e poupou mo e tokoni, faingamālie ʻetau fakamafola. Tau toki foki mai ki he tau hoko, Lausiʻi ʻo Hihifo, Warlords ʻo Ngeleʻia. Fakalangi, ko e timi ena kau Laione mei Kolofoʻou. Ka ko e pasipasi atu ki he timi mei Kolofoʻou, ko e lava ia ʻenau feʻauhi ʻo e taʻu ni. Fakafetaʻi ʻEiki, mālō e kau mai. Mālō Kasuka hono pukepuke mai ʻetau fānau. Mālō. Mālō hono ʻomai e fānau mei Kaungaʻapi. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻAu sio ki he timi Hihifo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō atu ki he fānau mei he vahenga faka-Hihifo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ki he faingamālie ko eni. Ko e man of the match ʻo e taʻu ko eni, foaki ki he fika valu ʻa Hihifo, Santa Kapu. Ko e ua, foaki ki he nau fesi, Senisi Maʻasi. Pea ko e taha, foaki ki he fika fitu ʻa e ʻa Hihifo, Seli Latu. Mālō tamaiki Vaivai. Mālō. Mālō ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito ngaahi poini ko eni, ko e tātānaki. Ko e tau ua lelei taha, ka pehē ngaahi tuʻunga ʻo e timi ʻe tuʻunga ni. Mālō. Ko e fakamanatu mai pē fānau Hihifo ʻenau tatau mai ʻosi e taʻu ʻuluaki. Ko ʻenau ngaahi lotu, tali lotu honau ʻOtua ke tau fānau. Ka ko ʻetau mafa, ko ʻetau hanga hake pē ʻo fai ha tautapa. Mo ha kole, mo ha hū, mo ha hūfaki. Fakafetaʻi mo ha tau ʻeke. Pea ʻoku tali lelei hotau ʻOtua. Ka ke tau talitali ʻa e timi ko ia ʻa e Warlords mei Ngeleʻia. Ko e matanga tau pasipasi atu. Ki he timi ko eni, nau lava mai ke fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa, ke fakalangilangi ʻo e ʻaho. Timi eni ʻa e fakafofonga fika tolu, Huʻakavameiliku. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fakamālō ki he kapiteni, fānau, ko e ʻuhinga ia ʻa e polokalama mālie. Naʻe ʻikai ke hoko ʻa e malaʻe ia ko ha tala mai he tōla, ke pē lotu, ke pē folofola. Mau ke team list, ke tuku mai team list, kātaki. ʻAho ni ʻoku kehe. Hoko ʻa e malaʻe ko e fakakoloa he folofola ʻa e ʻOtua. Kātaki fakalāngilangi, ko e timi Lausiʻi Hihifo, naʻa toe tūʻuta he pākete fai. Fiemaʻu ki English, kātaki, English ʻa Mōtini. Mālie. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole pē mo e pē mui. Pea ke pea ui. timi. Naʻe ʻuhinga ipu ʻa Laumālie. Teuteu atu eni ki heʻetau vaʻinga hono ua. Tau vaʻinga hono ua eni ʻo e ʻaho ni. Uolo Sangeleʻia, pea pehē foki ki he Lausiʻi ʻo Hihifo. Ko e ongo kapiteni ena ʻi loto mo e fakamaau. Kapiteni ko ia ʻa e timi ʻa Hihifo Lausiʻi ko Piuleini Fifita, ko ʻenau huka. Kapiteni ko ia e timi ʻa Uolo Sangeleʻia ko ʻenau haafe ko Solomone Vahaʻi. ʻUnu mai ʻa Ni Savieti mei Ngeleʻia ke drop kick off. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, maluʻi e vaʻinga mai ʻa Ngeleʻia mei he tafaʻaki ko ia ki tahi, tokelau. Vaʻinga atu ʻa Lausiʻi mei he tafaʻaki ko ia ki he tonga, tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Tolopu mei he laine hāfoi ʻa Ngeleʻia. Ni, tolopu māʻolunga atu eni, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ia, tuku hifo ai pē ia ʻi he tautuaʻa ʻa Hihifo. Tuku ia atu ki tuʻa, ki he laine ʻauti, ʻo ʻauti atu ai pē ki tuʻa. Selemaia ʻAtoa. Laine ʻauti nounou atu ai pē ʻa Ngeleʻia ia. Ka ko e pulu ʻa ʻOsaiasi Tovi. Huka ʻa Ngeleʻia. Laine ʻauti nounou pē ʻa Ngeleʻia. ʻUnu atu ki ai. Tō lelei hifo pē ia ʻe Ngeleʻia. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha e paasi. Toe ʻunu atu ki ai ʻa Niko ʻo knock on ai. Fakamaʻu mai Hihifo ia. Mei honau mita ʻe 10. Tukuʻi mai. ʻAlu ʻenau laku ki kō. Toe knock on pē mo Hihifo. Hangē kiate au ʻe foki mai ki he ʻuluaki knock on. Naʻe kiʻi tukuange advantage ʻa Hihifo. Ka ko eni. Mālō. Toe ʻunu mai ki he mita 22. ʻE sikalamu ai ʻe Lausiʻi ai. Sikalamu ia ʻa Heneli Taufa. Lausiʻi. ʻI ki loto ʻe Heneli, takai mai vave ʻaupito hono tekelele ia ʻe Ngeleʻia ka ʻoku kiʻi taʻefakalao e foʻi hū ʻa Ngeleʻia. Tauteaʻi ai kinautolu he sikalamu. ʻUnu mai ki muʻa Selemaia. ʻAka laine. Tukuʻi mai ʻe Selemaia ki tuʻa. ʻAuti mai ki he veʻe mita 22 pē ko eni ʻo Ngeleʻia. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Pulu ia ʻa Piuleini. Kapiteni ia ʻa e timi ko ia ʻa e Lausiʻi. ʻUnu ki mui, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Kofiki, ʻalu, tuku ki lalo, toe ʻasi mai pē mo e pulu, tuku mai ki mui, tuku he tautuaʻa, Selemaia. Paasi ki tuʻa ki heʻene senitā, fakatokolahi ki ai mo ʻene leʻo kolo. Viliami ʻAofono, kae tauteaʻi ai ʻa Hihifo, Lausiʻi, tauteaʻi ai ʻa Lausiʻi ko e puke pulu he tēkolo. ʻOsi ʻi ai ʻa Ni ia, ke ne tuku mai ki tuʻa ki he ʻauti. Hanga mai pe ko fē tafaʻaki ʻa e ʻaka ʻauti ki ai. Hanga mai ki heni, hanga atu ki kō, ngalingali uofi ange ʻa kō. Tafaʻaki fakahahake. Tukuʻi atu ki tuʻa, mei heʻene mita 10. ʻAlu atu ʻauti hake ki he mita 10 ʻa Hihifo. Vahaʻa mo e laine halfway. Ka ko e laine ʻauti ai pē ia ʻa ʻOsaiasi. Laine ʻauti ia ʻa Ngeleʻia. Nau ʻunu atu ki ai. Tō lelei hifo pē ia ʻe Veuki. Tuku mai ki he tautuaʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Tolongi loloa mai Ni ki tuʻa ke ne, ʻō, foʻi tali. ʻi ʻolunga. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga Mahana toki fakatokangaʻi, ʻikai, ʻalu pē. Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu ʻe Lausiʻi. Foki atu nautolu mo e pulu he laine halfway. Tuku atu ʻe Heneli ki tuʻa, ki heʻene kau lele pulu, Veni. Tuku ki lalo. Tuku atu ai pē ki tuʻa. Kau lele pulu ena e fōueti ko ia ʻa e Lausiʻi. Ngāue atu kia Heneli, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Tamiloi mai pē ʻa Sos. Tukuʻi lōloa mai Heneli ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Lele ai mo Kofiki, kātaki ko Haniteli. Haniteli, taliʻi ai ki tuʻa. Ko ia ʻoku ʻauti, ʻa e ʻuhinga ia ʻoku laine ʻauti ʻa Ngeleʻia. Laine ʻauti ʻa Ngeleʻia. Laine ʻauti ko eni he tafaʻaki halfway pē ko eni ʻo Ngeleʻia. Kunu mai ki ai ʻa e kau puna pulu. Toʻo lelei fai pē ia ʻe Ngeleʻia. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoʻa. Fakatokolahi maʻu pē leʻo kolo mei mui ʻa Ngeleʻia. Unu ki muʻa, ʻalu atu kei lele pē taimi ni ʻa e foʻi tali fefeka ʻaupito. Māʻolunga foʻi tali. Pe naʻe tōmui pe naʻe taimi tonu pē. Ko ia ʻoku kiʻi tokoto ai ʻa Ni Savieti ʻi lalo. Kiʻi taʻofi ai mo e taimi, ko e kiʻi foʻi tali naʻe fefeka ʻaupito ʻene pato e foʻi tēkolo ia. Ka ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai e vaʻinga. Ngalingali ko eni ʻoku faingamālie pē ʻa Ni. Ui mai e kapiteni. ʻA ia ʻoku kei fakatokanga pē fakamaau. Tuhu pē ki he kapiteni, tuhu mai ki tuʻa. Hoko atu e vaʻinga ko e tautea. Tali māʻolunga. Ko Ni pē ena ʻoku ʻi ai ke ne ʻaka ki he laine. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa, ki he mita 22. Laine ʻauti ai pē ʻa Ngeleʻia, ki he mita 22 ʻo e Lausiʻi. Tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Laine ʻauti ai pē ia ʻa ʻOsaiasi. Hangē kiate au kiʻi faʻa kiʻi taitaimi e ngaahi vaʻinga koeʻuhi ko e pulu. Mahalo ko e pulu pē ia ʻe ua ʻoku ngāueʻaki, taha pē he tafaʻaki ko, taha he tafaʻaki heni. ʻOsaiasi, lī e pulu, ʻalu, tepiʻi hifo ia ʻe Hihifo. ʻAlu ʻa Hihifo he taimi ni, ʻunu mai, ʻakahi mai Heneli ki mui. Tō pulu Mafua, Mafua, mita 10 Ngeleʻia, toʻo ai ʻe Ni, paasi mai ki mui ki heʻene leʻo kolo, ia Poasi. Poasi, maʻu ai he tēkolo, toe foki atu pē kia Ni, vave ʻaupito e ʻunu hake ʻe Lausiʻi ki muʻa. ʻOku ʻilonga kiʻi tali tōmui, ʻi lahilahi e tali tōmui ʻa Lausiʻi. Pea mo e tōmui mo e ʻalu ki ʻolunga. Toe tauteaʻi ai ʻa e Lausiʻi. ʻUnu atu ʻa Ngeleʻia ʻi he tautea ko eni. Ofi ʻaupito ki he mita 22 ʻo Hihifo. Ofi ki he laine ʻauti ko. Ni tukuʻi ki tuʻa. ʻA toe ʻauti atu ki tuʻa. Mita ʻe 10 ʻape. Mita ʻe 10 nai ki he laine tataʻo. Tuliki Tonga Hahake eni. ʻE ʻunu atu kia Ngeleʻia. Ofi taha ena Ngeleʻia ki heʻenau laine ʻauti ʻateki. ʻI ʻunu atu ai pē ʻa Ngeleʻia, puna hake. Feinga fakafekiki ki ai ʻa Lausiʻi, toe pehē fakamaau ʻo leva, naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa Lausiʻi. ʻA ia ʻe ʻuna tangeleʻia ia ʻo sikalamu he mita 5. Tuliki Fuka Tonga Hahake eni. ʻUna tangeleʻia ke nau sikalamu ai. Pulu ʻa Mone. Pulu ʻa Mone. Laine ʻaute, kātaki, sikalamu ʻateki ai pē eni ʻa Ngeleʻia. Mone, lī e pulu ki loto. Takai ki tuʻa ko e sikalamu kei taʻofi pē he vaʻe ko ia ʻo Nikolasi. ʻAlu atu, ʻosi ʻa e tautea ʻa Ngeleʻia. Vilo atu ki he laine tataʻo. Ofi atu e tuliki ʻo tataʻo. Aʻu ai pē ʻa Ngeleʻia ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia ko e fuofua poini ai pē ia kuo fokotuʻu. Nima Ngeleʻia, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Nima Ngeleʻia, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku ofi ʻaupito ia ki he laine ʻauti. Koeʻuhi he ko e tataʻo, naʻe ofi ki he laine ʻauti e tataʻo. Ka ko e kai ia, ko nima ʻa Ngeleʻia, kei noa ʻa e Lausiʻi. Manga mai eni ʻAkahi, haʻu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku tuʻu pē kai ko e nima ki he noa. Nima ki he noa. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Nima ʻa Ngeleʻia, noa Lausiʻi. Kamata pē ʻene vaʻinga ai. Foki mai ki he laine halfway e drop kick off mei ai ʻa e Lausiʻi. Selemaia. Drop māʻolunga ʻa Selemaia ki he tafaʻaki ko ʻalu, ʻalu, teʻeki ai ke mita 10. Ko ia ko e fehālaaki ia ʻa e Lausiʻi. ʻUnu mai Ngeleʻia ia ke nau sikalamu ai pē ʻi loto mālie. Loto halfway. ʻUnu mai ke nau sikalamu. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku lahi e ngaahi fetongitongi he timi ko ē ʻa Ngeleʻia, timi kamata. Mei he timi ko eni naʻa nau ikunaʻi ʻaki ʻa Toloa ʻi he Tokonaki. ʻAi ke, pulu ʻa Solomone, lī ʻe Mone ki loto, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē he vaʻe ko ia ʻo Nikolasi. Nikolasi naʻe kiʻi 89, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Mone, tō pulu ʻo teka mai ki mui, toki toʻo hake ia ʻe Niko. ʻUnu mai. ʻUnu mai ki ai pea mo Poasi. Tuku ai ki lalo. Mone, halfway, ʻikai ke ne paasi kae feinga ke ne hūʻi atu ai pē. Taliʻi ai, tuku ki lalo, aʻu hake ki he mita 10. Poasi ʻenau tuʻu haafe e kātaki ko e kapakau ko eni ko Maka. Maka eni naʻe tuʻu haafe atu ai pē ai. Toki aʻu atu ki ai he taimi ni ʻa Mone, tuku ki tuʻa. Sekonaia, tuku mai ki lalo. Mone, tuku hangatonu ki mui kia Ni ki heʻene halfway. Ki ʻakahi fakatō mai ʻe Ni ki he tafaʻaki ko eni. Siʻi talitali lelei mei ai ʻa e kapakau ko ia ʻa Hihifo ka kuo ʻosi fakatokangaʻi pē ʻe Ni naʻe ʻi ai e tautea. Naʻe ʻi ai e tautea, ko e foki ki he tautea. Sione Vaioleti ko e kapakau fika 11 ia ʻa e Lausiʻi he tafaʻaki ko eni. Ni ʻena ʻoku ʻi ai he halfway tonu. Mākaʻi mai e tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻo ʻauti lelei mai ki loto ʻi he mita ʻe 22. Mita ʻe 10 nai ki he laine tataʻo. ʻAka lelei ʻaupito ia ʻa Ni. ʻE ʻunu mai ʻa Ngeleʻia ʻo nau toe laine ʻauti atu ai. Mita ʻe 10 ko eni ki he laine tataʻo ʻe tuliki Tonga Hihifo eni. Laine ʻauti ai ʻa Ngeleʻia. Laine ʻauti nounou pē ʻa Ngeleʻia heni. ʻOsaiasi. Tuku lelei hifo pē Veuki. Mapelu atu ki ai e fōueti ko Ngeleʻia ka nau tekeʻi atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻunu atu, ʻunuʻunu atu. Kiʻi taʻofi mai ʻe Lausiʻi. Mapelu atu he taimi ni tafaʻaki ko ʻalu atu, tokoto atu pē ki he laini tataʻo pea mo Hau Moeakiola ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Ngeleʻia ki he laini tataʻo, toe tānaki atu ki ai e foʻi nima, ʻalu hake taimi ni 10. ʻAlu hake taimi ni kai 10 ʻa Ngeleʻia. ʻI he kei noa pē Lausiʻi. Ka ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Toe ʻaka mei a Ni. 10 ʻa Ngeleʻia. Ka ko Ni Savieti eni, ʻe vakaiʻi ha toe tānaki ki ha poini ʻe ua ʻi he ʻaka fakahū. Mangata Ni ʻakahi ʻalu atu, tō loto atu kae ʻikai ke hū. Ko ia kuo ʻalu hake pē kai ʻe 10 ki he noa. 10 ʻa Ngeleʻia, kei noa e Lausiʻi. Fakamālō ia pē foki e CEO ʻo e MIA, vaʻa e sipoti ʻa e puleʻanga. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ʻIlaivaha Tōvehi. ʻUnu mai ʻa Selemaia ke restart, drop kick off maʻa Hihifo ʻi he laine halfway. Seti ki he tafaʻaki ko. Tolopu lōloa ʻe Selemaia ʻo ʻalu ia ʻo ʻauti ki tuʻa. Fehālaaki ia. ʻA ia ʻe ʻunu mai ʻa Ngeleʻia ke nau toe sikalamu pē ʻi loto mālie. ʻUnu mai ʻa Ngeleʻia ke nau toe sikalamu pē ʻi loto mālie. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Toki kamata pē eni vainga he kuata ʻuluaki pē eni. Ko e taki ʻa Lavengamālie, kātaki, ko e taki ʻa Ngeleʻia, ko e 10 ki he noa ʻa e Lausiʻi. Pulu ʻa Mone. Lī ki loto ʻe Mone, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻOsi ai e tautea ʻa Ngeleʻia. Toʻo ʻe Mone, ka kuo ʻohofi atu ia, puke ai, kei fakamaʻu ʻa Ngeleʻia he taimi ni. ʻUnu atu ki ai ʻa Veuki ʻo Tuʻuhaafe, ʻalu ki he tafaʻaki ko. Feinga ke takai e paasi ʻa Niko kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻI he sikalamu, tautea ko eni he sikalamu, tautea ʻunu mai pē ki loto mālie, halfway. Ni ai pē eni ko ʻene mākaʻi mai pulu mo hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. Hano pamuʻi lōloa mai, haʻu, haʻu, haʻu. Tepiʻi pē ia ki loto e kapakau, ʻo ʻalu ia ʻo ʻova ki mui. ʻUnu atu ai ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu he mita 5. Ko ia naʻe ʻave ki loto. ʻUnu atu ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu he mita 5. Kiʻi foʻi fehālaaki e ongo tali pulu ko eni ʻa Hihifo. Sione Vaioleti, ʻalu e pulu ia, ʻauti ia. ʻEne tepiʻi mai ki loto. ʻAi ke. ʻUnu atu ʻa Ngeleʻia ia, sikalamu he mita 5. Toe sikalamu ʻateki ai pē eni ʻa Ngeleʻia. Tuliki Tonga Hihifo eni. Lī ki loto ʻe Mone, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Nikolasi, ka ko e tautea. ʻAlu pē, ʻalu pē, toʻo Nikolasi ia. ʻOhofi atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Nikolasi Tūkia. Toe aʻu ai e Warlord ki he laine tataʻo. ʻUnu atu e kai ʻo 15, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 15, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka ai pē ko eni. Fakamālō ai pē foki ki he kōmiti tunameni ʻi Pualavengamalie. Mālō e poupou mo e tokoni e fengāueʻaki. ʻAka fakahū ni, Savieti. ʻIkai pē ke hū e ʻaka. ʻAlu hake pē ʻo 15 ʻi he 10. 15 Ngeleʻia, 10 ʻa e Lausiʻi. Halfway ena ʻoku ʻi ai ʻa e kick-off mei ai, Selemaia. Ke tolopu kick-off mei he laini halfway. Tolopu māʻolunga mai, haʻu nau puna ki ai, tō pulu mafua hake. ʻŌ, foʻi tali ʻi ʻolunga. ʻIkai, ʻalu pē. Ngali faingamālie pē. Tuku ki loto. Haʻu pē mo Sitani. Vakatā. Mone, kiʻi tami ka feinga ke hū mai. Tali atu ki lalo. Ngeleʻia eni ʻoku ʻi ai pē pulu honau mita 22 mo e 10. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Maka. Tuku nounou atu pē kia Hau. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu mai kia Mone. Hangatonu ʻi ki mui ki loto kia Ni ki he mita 22. Pamuʻi māʻolunga mai Ni ki he tafaʻaki ko eni. Nau ʻunu mai ki ai, toe ʻunu mai pē kia Maka, toʻo e pulu ka kuo knock on e pulu mei hono nima. Kapau naʻe ʻikai ke knock on naʻa meimei faingamālie. Ka ko ia e sikalamu ia ʻa e Lausiʻi ʻi he halfway tonu. Knock on ko ē ʻa Ngeleʻia. 15 Ngeleʻia, 0 ʻa e Lausiʻi. Pulu ʻa Heneli Taufa. Maʻa Hihifo. ʻUnu atu kia Heneli. Toʻo pulu ia ʻe nau fika valu, Semisi. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Nau kiʻi helekosi pē, Mono ki mui. Fakatokolahi mai ki ai pea mo e leʻo kolo. ʻAlu atu pea mo ʻAhofono. Tuku ai ki lalo. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Mita 22 ʻa Ngeleʻia ʻoku ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Feinga Ngeleʻia ke nau ruck e pulu ka kuo tauteaʻi ʻa Ngeleʻia ko e hū mei tafaʻaki. Tepiʻi vaveʻi atu ai pē ia ʻe Lausiʻi. ʻOhofi atu ai pē. Mita 5 pē ena ki he laini taʻataʻa he taimi ni. ʻAlu atu ai fōueti ko ena ʻa e Lausiʻi. Tuku mai ki tuʻa Heneli. Hangatonu ki loto. Toe haʻu pē ki tuʻa. Tolongi mai tafaʻaki ko eni, kiʻi tō e pulu ki mui kae foki mai ki ai ʻa Vaioleti. Kiʻi tō e pulu ki mui mei he nima ko ia ʻo ʻAhofono. ʻAi ke. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni he loto kolo tonu. ʻI ai e foʻi tolu maʻa ʻaupito ia hena. Kae sū, ē. ʻAi ke tuku mai ki mui, ʻalu atu. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko ena ʻa e Lausiʻi he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Heneli, tuku mai ki mui. Vilovilo atu ai pea mo Sipiliano. Tuku ai ki lalo. Kei loto kolo pē. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, popi mai ki heʻene kau fōueti pē. Loto kolo ena ʻoku fai ai e ʻohokai ko eni ʻa e Lausiʻi he taimi ni. Heneli, tuku mai ki mui. Kalo atu ki loto pea mo Kofiki. Kei Lausiʻi pē. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻo Leni ʻo tuʻu hafe mai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻA Sika. ʻAi ke, tuku mai. Kei Lausiʻi pē. Loto kolo pē ena. Toe foki mai ki ai. Tukuʻi lōloa mai ki tuʻa. Ko ʻOleni ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Hū atu ai pē. Tuku ki lalo. Kei Lausiʻi pē. ʻAli ʻasi e pulu ki tuʻa ka kuo faingamālie. Toe ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Ngeleʻia. ʻA Hihifo kātaki. Toe ʻi ai e kiʻi knock on ʻa Hihifo. Meia Vaioleti ai pē. Ko ia toe mole e faingamālie ko ia ʻo Hihifo. Pea tokotaha e timi ʻa Ngeleʻia ʻoku tokoto mai ʻi loto malaʻe. Ngalingali hū ai pē mo e kiʻi water break ai. ʻI taʻofi ai e taimi ai. ʻAlu fakataha pē tokangaekina e, hangē kiate au ko Sekonaia pē, ko e tokoto ko ena. Mata tolu ko ia ʻa Ngeleʻia. Ko ia, ko eni ʻoku ngali faingamālie pē. ʻE hoko atu e vaʻinga. ʻOku ou tui mahalo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻai water break, ko e ʻuhinga pē ʻi water break ia ko e lavea. Ko e taimi lavea, ko e taimi faingamālie ia ke hū ai e vai. Hoko atu e vaʻinga, ko e sikalamu ʻa Ngeleʻia ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Ngeleʻia ʻi honau mita ʻe 10 nai. ʻUluā Mone, lī ki loto Mone, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia fika 8. Tuku hangatonu ʻe Mone ki mui kia Ni ki he laini tataʻo. ʻAkahi hangatonu mai ʻe Ni ki he ʻauti ko eni ʻo haʻu. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē he mita 22. ʻAuti mai pē he mita 22. ʻA ia ko e laini ʻauti ia ʻa Hihifo, laini ʻauti ia ʻa Piuleini. Laini ʻauti nounou pē ʻa Hihifo. ʻAlu atu pē ʻi muʻa ia Semisi, tuku ki tuʻa ki he tautoaʻa. ʻAlu, tautoaʻa ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai, ʻoku nau laini ʻauti nounou pē. ʻO Leini, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko ia ki kō kia Salesi Tuʻinauvai. Mole pulu ki he tafaʻaki ko ia Ngeleʻia. ʻAno kiʻi fakatōʻi mai ia ki mui ʻe sekeni ko ia ʻa Ngeleʻia. Teka mo e pulu he taimi ni. Tuku ki lalo, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Ngeleʻia. ʻAlu, hū mai ki loto pea mo George. Kae tauteaʻi ʻa e Lausiʻi ai. ʻI ai e faingamālie hena ki Ngeleʻia ki ha foʻi tolu. Hangatonu ena ki he loto kolo. Ngalingali ʻe tepi pē. Tepi pē Ni, tukuʻi mai, hangatonu atu ki loto. Mita ʻe 5 pē ena ki he laini tataʻo. Ngeleʻia. ʻOfi atu ai pē ki he laini tataʻo. Kae tauteaʻi, ē. Tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia. Ko e kati e ngenga ko ē kia hai? ʻO, kati e ngenga kia Lausiʻi. ʻAlu mo e kulokula. Ko e tali fakatuʻutāmaki ia, ē. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe vainga toko 14 ai pē ʻa Lausiʻi ki heʻene ʻosi. ʻA ia ko e matatolu ko eni ʻa Lausiʻi ko Veni Tutone. ʻO kati kulokula mai ia ki tuʻa. Pea ko ʻene lava ia ʻana. Tepiʻi vave atu pē Ngeleʻia. ʻAlu atu pea mo Sekonaia. Monena, ʻoku ne fakatātā mai pulu. Nounouʻi mai kia. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Hau. Toe aʻu pē ʻa Ngeleʻia ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake Kaio Uanoa. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAlu hake pē Kaio Uanoa, teʻeki ai ke lau e ʻaka ki ai. ʻAka ngali ofi e ʻaka ʻi konā kia Ni. ʻAkahi eni ʻo ʻikai ke hū. Ko ia ʻoku tuʻu pē kai ko e Uanoa. ʻA ia ko e tuʻu ia e kai ko e Uanoa ki he noa. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ia ʻi Hihifo. Laine hāfoi Selemaia. Tolopu māʻolunga mai ʻe Selemaia. Tuku mai ki lalo. Toʻo lelei pē ia ʻe Taufaloa, monoʻi ki loto. Kae tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia ko e puke pulu he tēkolo. Fili ʻa Lausiʻi ke nau ʻaka fakahū ai leva. Kuo ofi mai e mālōlō. Fili ai pē ʻa Lausiʻi ke nau ʻaka fakahū. Faingamālie eni kia Selemaia. Fokotuʻu ha poini maʻa Hihifo, maʻa Lausiʻi. Unu atu, ʻakahi, ʻalu atu. ʻIkai pē ke hū e ʻaka. Kei tuʻu maʻu pē kai. 20 Ngeleʻia, kei 0 pē Lausiʻi. Foki mai ki he 22. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Ngeleʻia. Ni no tolopu māʻolunga mai. Haʻu, haʻu māʻolunga, haʻu. ʻŌ, toe kiʻi fehālaaki ia ʻa Selemaia. Toe knock on ia. Pea vaʻingaʻi ai pē he offside ʻo tauteaʻi ai ʻa Lausiʻi. Tautea ko eni mita honau mita ʻe 10. Ofi mai ki he line out ko eni. ʻUnu mai pē kia Ni ai. Ke ne ʻaka laine. ʻAkahi mai ʻe Ni, haʻu ʻauti mai ki loto he mita 22 ʻo Hihifo. ʻAuti mai ki he mita 22 Hihifo. Line out faka-Hihifo eni. ʻUnu mai kia Ngeleʻia ke nau line out ai. Mita 22 ʻa Lausiʻi. Laine ʻauti nounou pē ʻa Ngeleʻia. Pulu ʻa ʻOsaiasi. Laine ʻauti nounou pē. Lima ki loto. Toʻo lelei foki pē ia ai ʻe Mōsese. Tuku hifo ki lalo. Kātaki ʻe Tēvita. ʻAlu ki loto. Hangatonu mai ki he tēkolo, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia, ngalingali ʻoku ʻi ai e faingamālie ʻo Lausiʻi, kele mai, ʻa hono tāvaʻe atu ai pē ai ʻa Selemaia, tuku ki lalo, tuku hake, toʻo mai ia ʻe Hafe, Heneli, ʻakahi mai, haʻu ai pē ʻo ʻauti ki tuʻa. Foʻi 5022, ē? Mālie. Toe, ʻoku ʻunu mai ko eni, ʻe toe laine ʻauti pē Lausiʻi. Pulu ʻa Piuleini. Mita 22 eni ʻo Ngeleʻia. Laine ʻauti fakahihifo eni ʻi he grandstand ni. Hihifo. Tepiʻi hifo ia ʻe Ngeleʻia. Mone ʻenau lele mo e pulu he taimi ni. Afe mai ki loto. Maʻu he tēkolo. Mono ki loto, ʻikai ke maʻu lelei e paasi. Tuku ki lalo. Toe ʻi ai e knock on ai ʻa Ngeleʻia ai. Ko ia, ʻunu atu ai pē ʻa Ngeleʻia. ʻUnu atu ai pē ʻa Ngeleʻia ke nau sikalamu. Pulu ʻa Lausiʻi. Manatuʻi ko e tuʻu ko eni kuo ʻosi tuʻa foki e matatolu ia ʻe taha. ʻA ia ko e taimi sikalamu, kuo pau ke hū e matatolu ki loto, kae hū mai e tokotaha ki tuʻa. ʻUhinga ko e sikalamu. Hū atu ai pē ai ʻa Lotu. Kātaki ko Sikaleti. Kae ʻunu mai e kapakau ko eni ʻa Vaioleti ki tuʻa. ʻEi, ngalingali hū atu ʻa Ngie. Ngie Siope, ko e hū atu ia ʻo huka. Kae ʻunu hake pē ki he tafaʻaki ʻa Piuleini ʻo matatolu, ē. ʻIkai ke. ʻAlu e vaʻinga. Ko e ʻuhinga kuo pau pē ke matatolu. Ke ʻi ai e toko tolu e matatolu. Heneli, tautea free kick, fuʻu vave teke ko ia ʻa Ngeleʻia. Laku ki tuʻa. Selemaia, ʻalu ai ʻa hono taliʻi fefekaʻi ai ʻa ʻOleni. Tuku ai ki lalo. Hangē kiʻi, ʻio, toe tepiʻi vave atu pē ia ʻe Selemaia. ʻAlu atu. ʻAlu atu, tuku hifo ai ki lalo mita 10 ena. ʻUnu atu ki ai. Pea mo e foueti ena. Lausiʻi ena ʻoku nau ʻi ai tonu pē. Takai ki tuʻa, ʻosi māʻopoʻopo hake pē tauhoa ko ē ʻa Ngeleʻia ki ai. Feinga fakafoueti atu ai pē. Tukiʻi hangatonu atu e foueti ko ia ʻa Lausiʻi ki he laini tataʻo ena ʻo Ngeleʻia, ʻi he mita 5 pē ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Nounouʻi mai, masiʻi ena naʻe toki hū atu mei tuʻa ena Ngie. ʻAlu atu, ʻikai, tuku mai ki lalo. Kei Lausiʻi pē. Laini tataʻo ena. ʻO, ko ena kuo ʻi ai tonu pē fakamaau. Kuo tataʻo. Aʻu ʻa Lausiʻi ki he laini tataʻo. 5 ki he 20. 5 ʻa Lausiʻi, 20 ʻa Ngeleʻia. Toe ʻa e ʻaka. Ngalingali kiʻi ʻave fakafatongia ʻaka kia Heneli. ʻIkai, ʻave pē kia Selemaia. 5 ʻa e Lausiʻi, 20 ʻa Ngeleʻia. atu ʻa Selemaia ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku tuʻu pē kai ʻo e Lausiʻi ko e 5 ki he 20, pea ko e lava ai pē e konga ʻuluaki. Lava ai pē e konga ʻuluaki, taki ʻa e Ngeleʻia ko e 20 ki he 5 ʻa e Lausiʻi. Fakamālō ai pē ki he CEO Mia, Vaʻa e Sipoti ʻa e Puleʻanga, fakamālō ki he CEO mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ʻi Laivaha Tōvehe. Fakamālō atu ki heʻetau kōmiti tunameni, mālō e poupou, tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanai. Lava e konga ʻuluaki ʻo e tau toua. ʻI he taki pē ʻa e fānau mo e uolo ʻa Ngeleʻia ko e 20 ki he 5. Mālō ʻaupito fānau. Ka ko e tau kasete, tau ia Toloa Old Boys, kae ʻumaʻā e kau maki mai ange. Ko e ngaahi tau mahuʻinga ʻaupito ia, tau tui ko hai pē ulu ia, ʻe lava ia ʻene kau mai ki. Mālō atu fānau, ka ko e tau lahi ʻa e ʻaho ni ko e Seaside ʻa Haʻapai, ʻi he Liahona Old Boys. Mālō, mālō fānau. Fakamālō atu ki he kāinga Tonga kotoa pē, mou ʻahia e paaki Teufaiva, ka ko e houngaʻia lahi ʻaupito. Fakamālō atu e ngaahi tokoni, fakamālō atu e ngaahi poupou. Houngaʻia ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho. Ngaahi palesiteni e Fakaikoloi ʻa Kalaisi, hoʻomou tokoni mai, hoko ko e tāpuaki. Tau tuʻu fakataha, mo e ʻamanaki lelei. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili, ʻoku aʻutaki mai, hangē ko e fakatoutou, ka hoko atu pē pea mei he paaki Teufaiva, fāmili ʻo Matakiloa, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito ki he fāmili Fakafofonga Fiatolu ʻo Tongatapu, Fuakava Meliku, ki he Fuakava Construction, Tongatapu ʻUluaki, Tevita Puloka, ki he kautaha Angus, DJ Rasta Entertainment. Fakamālō ki he Ministry, ki he General Affairs, ki he Minisitā, ki he CEO, mo e kau ngāue. Fakamālō ki he Pule, Simon Taumaʻimi, ʻo e Saino ʻIvina. Fakamālō ki he aʻutaki mai e ngaahi tokoni, hoko ia ko e tāpuaki lahi ʻaupito ʻaupito ki he tunameni ʻoku tau fai. Ke ʻatā pē ki he fānau ʻo e Tuku Lavengamālie, ke mamata mai mei Tokelau, mamata mai pea mei he ope, ʻi ai haʻo tokoni, poupou, talitali lelei, e kōmiti tunameni, Lavengamālie 2526, ʻa hoʻo tokoni hoko ko e tāpuaki lahi ʻaupito. ʻO ala mai, tau tuʻu fakataha, tau fepoupou, fakamālō ki he ngaahi pisinisi, ʻoku aʻutaki mai, ʻa e ngaahi tokoni kotoa pē, ʻa e houngaʻia lahi ʻaupito. Tau ʻamanaki lelei, ki he ngaahi keimi ʻo e ʻaho ni, ki he hanga mai pea mei muʻa. Mālō ʻaupito fānau, mālō atu ki he kau poupou kotoa pē. Taau ke ipu ʻa e Laumālie ʻi he 2566. Fakafetaʻi lahi ʻEiki. Mālō, kau. Ko e kapiteni ʻo e ko eni. Ko e timi ko ē mai he taimi ni, ʻa e timi ko ʻAkeleia, pea mo Lausiʻi, naʻe ʻi he Pool B naua, ʻo taki ʻAkeleia he Pool B, ko e poini 15. Ua Toloa, pea mo e poini 11. ʻOku tolu e kau maki. Kau maki mo Toloa naʻa tau foʻi taha. Pea naʻa tau naua he hoko ko eni. Ka mahalo ʻe toki mahino mei ai ʻa e ongo timi ʻe hū hake mei he pulu ko eni ʻo kuota fainolo. Ko e kuota fainolo ʻuluaki kuo ʻosi mahino ia. ʻA ia ko e Haʻateiho Spartans ia ʻe kau ia ki he pulu motuʻa. Kuota fainolo fika ua, ko Hihifo ia pea mo Fasi-Maʻufanga. Kei toe ʻa e kuota fainolo fika tolu mo e fā, ʻa ia maʻu ia mei he Pool C, pea mo e Pool B. Ko e taki ko ē Pool C, ʻe tau ia pea mo e fika ua ʻi he Pool B. Ko e taki ko ē Pool B, ʻe tau ia pea mo e fika ua ko ia ʻi he Pool C. ʻA ia ko e anga e tuʻu ʻa e kuota fainolo ʻi he taimi ni kuo mahino e kuota fainolo fika ua ki ia, Haʻateiho Spartans pea mo e Motuʻa Eagles, kuota fainolo fika ua, ko Hihifo ia pea mo Fasi-Maʻufanga Vikings. Pea ʻoku kei toe leva e Pool C, kei ʻikai ke fakapapau e Pool C, ko e tau ko eni tau lahi ʻa Liahona pea mo Haʻapai Seaside, tau mātuʻaki mahuʻinga lōua ia kia naua. Kapau ʻe foʻi ʻa Liahona, mahino ko ʻene ʻatā ia ʻaʻana pea mei he kuota fainolo. Pea ko e toe leva ʻa e Haʻapai Seaside, pea mo Mālisi, pea na toki tāpepa naua he ʻaho Tūsite uike kahaʻu. Hili ko ē ngaahi tau ko ē ʻaho ni, ʻe foki atu e fakamaau ia ko eni ʻapongipongi, meʻa nau selemonia nautolu fai ʻi he ʻaho Tokonaki. Ka ko e ʻaho Tokonaki toe pē foʻi tau ia ʻe taha ki ai. ʻA ia ko e tau ia ʻa e Haʻapai Seaside, pea mo Houma Tigers. ʻE fai e 11, ʻe fai pē heni, foʻi tau pē taha. Foʻi tau pē taha ʻe fai heni, pea ko e hū ia ki ai paʻanga 10 pē, no e seni. Ko e kau meʻa tautolu, mamata ki he kau timi ko ia Haʻapai Seaside, ko Haʻapai Fisi, hono ui, hono ui e timi Haʻapai he ʻinitaneti. ʻAi ke, foʻi vaʻinga pē ia ʻe taha, ʻi he ʻaho Tokonaki e foʻi vaʻinga ko ia, ʻe fakamaau ai, ʻe fakamaau Tonga ai, ʻi he vaʻinga ko ia, ʻe tau ʻe taha pē ko ia ʻi Tokonaki, ʻe holoki, ko pē kuo pau ke fakatatau e foʻi tau ia ko ia, pea foʻi tau pē ʻe tolu ʻi he ʻaho Tūsite uike kahaʻu. Ko ʻene ʻosi leva ia ʻa e tau fakahū. ʻA ia ko e tau ko ē Tūsite uike kahaʻu. Ko e tau ai ʻa e Fasi-Maʻufanga, sorry, ʻa e Haʻasini Roosters, pea mo Lavengamālie Hurricanes, pehē ki he Kaumaki, pea mo e Hihifo Lausiʻi, Lausiʻi Hihifo, pea tau lahi leva ʻa Mālisi, pea mo Haʻapai, ʻi he Tūsite uike kahaʻu ia. Mālō. Mālō, tau ō mai ki he fakaʻosi ko ia ʻetau ua. Ua ko ia ʻa Hihifo Lausiʻi, ʻi he ua mo ko ia ʻAkeleia. Tau fānau ki he talēkita ʻi Lavengamālie, ke fakahoko atu ia ʻetau ngaahi ʻaho ko ena ʻoku hoko mai. Meʻa mo e foʻi tau pē taha Tokonaki, ʻa ia ke mou lava mai, telia naʻa hanga ʻe Houma Tigers ia ʻo ikuna ʻa Haʻapai, ʻo ke tau ʻilo. Kātoa ʻa e poto ʻoku tau mai, kei taki pē ʻa e Uoulo Tangalia ko e 20 ki he 5. Tau ʻunu mai ki he konga hono ua ʻo e tau fika ua e ʻaho ni. Ngeleʻia he honau mita 22. ʻAlu ki he kapakau e tafaʻaki ko ia ki kō ʻa Ngeleʻia. Takai hake ai ki tuʻa he tafaʻaki ko ia ka ko Maka. Foki mai Maka ki loto, taliʻi ai tuku mai he mita 10 ka kuo tautea ia Ngeleʻia. Puke pulu e tēkolo. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa. ʻAkalaine. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Selemaia. ʻUnu atu ai pē ki ai ʻa e Lausiʻi kātaki. ʻUnu atu ai pē Lausiʻi ke nau line out ai. Loto he mita 22 ko ia ʻo Ngeleʻia. Tafaʻaki line out ki kō, Piuleini. Tō lelei hifo pē ʻe Kōfiki. Mapelo atu ki ai e toenga ko ia fōueti, mapaki mai pulu ia ki loto, pea mo Fakateli. Ke ʻalu fakafōueti ai pē ʻa e Lausiʻi ia. Tukituki atu ai pē ʻi loto he fōueti. Toe pē nai mita 10. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻOsi ai pē mo e fōueti ia ka toe homo pulu knock on. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo Ngeleʻia. ʻO, ʻikai ke lau ia ko e knock on, ē. Kei tuku mai tafaʻaki ko eni, haʻu ko Selemaia, Selemaia puke ia ki lalo, veʻe laini tataʻo pē naʻa, aʻu ki laini tataʻo, tataʻo. ʻOhofi atu ai pē ia e laini tataʻo, ʻo tataʻo, hangē kiate au ko e kapiteni. ʻIo, ka kuo aʻu e Lausiʻi ki he laini tataʻo. Kamata hake pē eni e konga hono ua, kuo fakaava e tataʻo he Lausiʻi. ʻAlu hake 10, ʻikai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, Selemaia. 10. 10, Mangata Selemaia ʻakahi. ʻAlu atu, ʻikai ke ola lelei ʻaka. Ko ia ʻoku tuʻu pē kai ko e 10 ki he 20. 10 ʻa e Lausiʻi, 20 ʻa Ngeleʻia. Tuʻu ia konga hono ua ia. 10 e Lausiʻi, 20 Ngeleʻia. Foki mai ki he laini halfway, ke restart mei ai ʻa Ngeleʻia. Ni he laini halfway. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, nau puna hake ki ai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō pulu mafua mai, teka mai ki loto. Toe toʻo atu pē ia he Lausiʻi he taimi ni. Tō, tūʻulu mai mo Piuleini. Halfway ena ʻoku ʻi ai. Tuku mai ki loto, ʻalu atu pea mo Ngie. Tuku ai ki lalo. Kei Lausiʻi he nahu, kiʻi moʻui mai vaʻinga Lausiʻi he konga ko eni hono ua. Paasi mai ʻe Heneli ki heni kae homo pulu knock on ʻi heʻene kapakau ko eni. Lotu Filipine, ʻasi loto. ʻIate au naʻe ʻi ai e kiʻi vaʻinga fakatuʻutāmaki ai. Lotu Filipine, ʻoku hū atu ko e fika 18 ia ko ena ʻa Lausiʻi ʻoku ʻi loto. Tautea. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻE ni. ʻUnu mai ʻa Ngeleʻia ke nau line out ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻa Lausiʻi. Line out ko eni he grandstand. ʻE line out nounou pē ʻa Ngeleʻia. ʻAlu hake, toʻo lelei pē ia ʻe Veuki. ʻAlu ki he tautoaʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti ai. Hū hangatonu mai ki loto, pea mo Taufaloa. Tuku ai ki lalo. ʻAlu ki tuʻa. Ni homo pulu mei hono nima knock on. ʻI taukakapa ki he paasi. ʻO knock on ai. Mole e faingamālie ʻo Ngeleʻia. Tuʻu e kai ke taki pē ʻa e fānau mei Ngeleʻia. 20. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway ko ia ʻo e Lausiʻi. Palopalema pē ʻa Motini, mo tama fahu. Ko e kahaʻu ko e lelei. Tautea free kick ʻa Hihifo, tepiʻi pē ia ʻe Lotu. Hangatonu mai, tēkoloʻi, tuku ki lalo. ʻOsi ʻi ai mo e toe tautea ē, ko e teʻeki ke mita 10 ʻa Ngeleʻia ki mui. Toʻo atu ai ko Fiki, fute atu mo e pulu. Toe ʻi ai pē mo e tautea. ʻUnu atu ki he mita 10 he taimi ni, tuku ai ki lalo. Toki ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻo Hihifo, toki ifi e tautea. Ngali tuhu e kapiteni ki he kolo. ʻIo, ʻaka fakahū. He ʻoku tuʻu e kai ʻoku kei tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia. Tuʻu faingamālie ʻaupito e kai. Ka hū eni ʻe 13, naʻa fakamamaʻu pē ha foʻi tataʻo ʻaka hū. ʻA ia ʻoku kei toe lahi e taimi. Ko e toki kamata pē eni e konga ua ē. Toki kamata pē eni e konga hono ua. Faingamālie eni ia ki he Lausiʻi ke tānaki ha poini. Heneli. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Mānava lelei pē, manga mai. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke aʻu ki he kolo. Hapo mai pē ia ʻe Leokolo. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu ʻauti mai ki tuʻa. Te nau fakahoko e line out. ʻAka lelei ʻaupito ena ʻe fai ʻe Ngeleʻia, ʻe George Faiva. Ka ko e line out ia ʻa Piuleini. ʻAlu atu, toʻo lelei pē ʻe Kofiki. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAlu. Hangē kiate au kiʻi ʻi ai e fetongi he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Fakaʻilonga atu mei tuʻa. Fika 19. Fetuli Pangai. ʻAlu atu ki loto kae hū mai ʻa Sitani. Sitani Vakatā. Hoko atu e vaʻinga ē ko e fuluaki fetongi ia he taimi ni, he tuʻu e taimi ni. Ka ko e pulu ai pē ia ʻa Mone. Maʻa Ngeleʻia. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Ngeleʻia. Kuo ʻosi hū e kolo nautolu. Tepiʻi pē Heneli. Monoʻi hifo ki mui kia Lutui. ʻAlu atu. Tuku mai ki mui. Kau lele pulu fefeka ena ʻa e Lausiʻi. Paasi mai. Haʻu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ʻe Kofiki, tuku ai ki lalo. Kei ʻalu pē. Monoʻi nounou ki mui, toe homo e pulu. Solomone ena, hangatonu mai mo e pulu he taimi ni. Monoʻi hifo ki lalo. Kia Taufaloa, ʻalu hifo. Leleʻi mai, toe paasi ki loto, toe hifo pē ki lalo e paasi kia Veuki. Homo e pulu, knock back pē. Hihifo ena ʻo feinga ke riketa e pulu ka kuo aʻu atu ki ai ʻa Ngeleʻia. Ni. ʻAno ʻakahi eni ki heʻene kapakau ki kō. Toʻo lelei pē ia ai e maka. ʻAlu atu pē ki he laini tautau, ʻo tataʻo. Maka fakahoko tau. Toe aʻu ai ʻa Ngeleʻia ki he laini tautau. ʻAlu hake e kai ʻo 25. 25 ki he 10. Toe ʻa e ʻaka. ʻE tau kiʻi fetongi ʻaka kia Poasi. Tuku ki ai ke ne fakahoko e foʻi ʻaka ko eni. ʻOku ʻi ai mo e fetongi ʻa Hihifo, fakatonga ko e fika 20. Sione Fotu, ko ia ʻoku tōtō ki loto he taimi ni. ʻA ia ko ʻene tau ko eni ʻoku toko 14 pē ʻa Hihifo ia. Kuo ʻosi toko 14 pē he taimi ni ʻa Hihifo ia. ʻAka, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e kuo ʻalu hake pē kai ʻo 25 ki he 10. 25 Ngeleʻia, 10 ʻa e Lausiʻi. ʻI ai mo e fetongi ʻa Ngeleʻia. Fakatonga ko e 16 ena ʻoku faofao atu ko ena. Ko Viliami Malafu. ʻA ia ko e ngaahi fetongi ko e fetongi hangatonu pē. Kātaki ko e 18. Kātaki ko e 18. Ko Tofa Vakalahi. ʻA ia ʻoku na fetongi hangatonu pē naua ia pea mo Hau. ʻI he hū. ʻIkai ke ʻalu e vaʻinga, tolopu kick off mei he halfway. Toʻo lelei pē ia ʻe Mone, heʻene mita 22. Fute mai, fute mai, fute mai, tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai pulu ki mui. Haʻu mei tafaʻaki, ʻosi ʻi ai e fakaʻilonga tautea. Monoʻi ki mui kia Sekonaia. Sekonaia. Haʻu pē ʻo toki mate mai ki he veʻe laini halfway. Tuku hifo ai ki lalo, tuku ʻe Mone ki mui. Ni. ʻAkahi ki heʻene tautoʻa. Puna mai ki ai ʻa e senitā, toʻo lelei foki ki lalo. Takai pea mo maka ki tuʻa. Toe nounou hifo ki mui kia Poasi. Tukuʻi mai ki loto, hangatonu atu ai pē ʻa Veuki. Hangatonu mai ki he loto kolo. Veuki Halaufia. Toe aʻu ʻa Ngeleʻia ki he laini tautau. Toe ʻunu hake ʻa Ngeleʻia he taimi ni ʻo 30. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻA ia ʻe toe Hangē te u kiʻi ʻunu e ʻaka kia Niko. ʻUnu e ʻaka kia Niko. Niko Soane, ʻene fahafengo. ʻAka loto kolo eni ia. ʻI pea ko e ʻaka faingofua eni ia kia Niko. ʻIo, hū, ʻalu e kai ia 32. ʻAlu e kai ʻo 32 ki he 10. Hangē ʻoku kamata ke kiʻi lele e kai ʻo Ngeleʻia. Ko e tataʻo hokohoko eni ʻe ua. Naʻe ʻuluaki tataʻo ʻa e Lausiʻi he konga hono ua. ʻOsi pē ko ia kuo hokohoko mai ʻene foʻi tataʻo ia ʻe ua ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki he laini halfway e tolopu kick off mei ai ʻa e Lausiʻi. Fatongia ʻoku ʻi ai mo e fetongi ʻa Lausiʻi. Hangē te u kiʻi ʻunu ki loto ʻa Kana Sekona. ʻUnu ki loto ʻa Kana Sekona. Teʻeki ke mahino ki Hihifo pe ko hai ʻoku fetongi. Ngali kei nofo pē ʻi loto ʻa Vaioleti. Kae hoko atu e vaʻinga. Hangē naʻe kiʻi muʻomuʻa e kau tuli pulu ia. Ko ia kuo sikalamu ai ʻa Ngeleʻia ʻi loto mālie. Sikalamu ʻa Ngeleʻia ʻi loto mālie. Sikalamu ia ʻa Ngeleʻia. Loto mālie. Piki ki loto ʻe Mone, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Mone. Toʻo fakataha pē mo e piki atu ʻa Lotu. Toe fute pē ʻa Mone ke ʻalu pē. Tuku ki lalo. Aʻu atu ki ai ʻa Ngeleʻia he taimi ni. Fiemaʻu ke tukuange ʻa e tēkolo. Nounou ia tai pē ia ʻe Peuki, ʻalu ki tuʻa. Hū hake ai ki loto pea mo Niko, ʻalu, toe foki mai ki loto he tafaʻaki ko eni. Pea mo Veuki ai pē, māsi ko e tuʻo ua hokohoko ai tai pē ʻa Veuki. Toe loto kolo ai pē foʻi tataʻo ko eni ia. Unu hake ʻo 37. Kau tau sio tautolu ki he 39. Hono ʻuhinga he ko e ʻaka loto kolo eni. 37, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻI tuku atu ai pē ʻaka ia Niko, ke ne hoko atu ai pē ʻaka. ʻAlu hake kai ʻo 37. ʻAkahi ia ʻe Niko hū. ʻAlu hake ʻo 39 ki he 10. 39 ki he 10 ki Ngeleʻia. ʻAlu e fetongi ki loto ʻa Ngeleʻia, hū e 21 ki loto ko Kitione Vea. Hū mai ki tuʻa ai ʻa Poasi. Ika, pea ʻi ai mo e fetongi ʻe taha Ngeleʻia, ko e 23 ena, ko Pulu Niutoni. Ko hai ʻe hū mai ai? Pea mo e fetongi, fiemaʻu e fetongi ke tokotaha e timi ʻa Hihifo ia, ki he tafaʻaki ʻa Hihifo, tafaʻaki fakatokelau. Hū mai ki tuʻa Taufaloa, Tēvita Taufaloa. E fetongi ʻa Hihifo. Matongai ko e 21 ʻoku hū ki loto. ʻOku hū atu pē 21 ia ʻo tuʻu kapakau ai pē ʻa Dion Fifita. Ko e foki ʻe kei loto pē ʻa Hafe ia, ʻa Heneli, ko ia ʻoku lahi hili ai e ngaahi fatongia ʻaka ia. Drop kick off mai, Mone. Nounouʻi hake pē ki ʻolunga ki heʻene kau lele pulu e foueti. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ko Saiasi, tuku mai ki tuʻa. Kakalo mai ki loto kei lele pē he taimi ni ʻa e fika 19 ko ena Ngeleʻia ʻo Fetuli Pangai. Fetuli, tuku hifo ai pē ki he tafaʻaki, ʻalu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Ngeleʻia ki he laini tataʻo. Mālie ʻaupito e ngaahi lele ko ia. Lele tokotaha pē masiʻi ia. ʻAlu e kai ia tolu ʻo 44. 44. 44 teʻeki ke lau e ʻaka. Kuo kamata ke Mafao atu e kai ia ʻo Ngeleʻia. 17 ena Ngeleʻia ʻoku hū mo ia ki loto. Tonga Tuita. Ko e 20 ena mo e 22 ʻoku na hū mo naua, Ngeleʻia. Ko Vaiola Kivalu mo Kaivei Hefu. Ngalingali ko ʻene ʻosi ʻa e ʻimipeki ko ia ʻa Ngeleʻia ki loto. ʻE hū pē ʻaka. Nau. ʻE hū. ʻA ia ko e tuʻu e kai he taimi ni ko 46. 46 ki he 10. 46 ki he 10. Kiʻi break ai, kiʻi water break ai. ʻA ia ʻoku fetongi mai e kapiteni ʻa Solomone Vahaʻi ki tuʻa. ʻE hū atu ai foki ʻa Vaiola Kivalu ai. ʻA ia ko e kai fetongitongi ia he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Unu mai ki tuʻa pea mo Tupou Muʻa Moholeva. Unu atu ai ki loto ʻa Kaivei ia pea mo Pulu. Kitione Vea. ʻOku nau ʻosi kotoa ki loto. Pehē pē mo e sea ʻimipeki ko eni ʻa Hihifo. Ngalingali kuo mei lava atu mo nautolu ki loto. Lava e kiʻi water break. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko ʻetau unu eni he kuata fakaʻosi. Tau hifohifo atu ai pē heni ki he taimi kakato. Tau fetongi mai pē mo e fika 8 ko ia ʻa Ngeleʻia ia, ʻa Nicholas. Kau ia, kau fetongi mai ki tuʻa. Foki mai ki he laine haafe ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Hihifo. Tolopu māʻolunga atu. Ko Teli, ē? ʻEke, foki mai he taimi ni ʻa Ngeleʻia ia. Feinga atu ʻa Hihifo ke nau ngatoʻo e pulu ʻi kai, Kivalu. Nounou atu ʻenau kiʻi fepāpāsi ka ʻoku ʻalu ki muʻa e paasi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e sikalamu ia ʻa e Lausiʻi. Sikalamu e Lausiʻi he vahaʻa ʻo e 22 mo e 10 pē ko ē ʻa Ngeleʻia. Mei tafaʻaki ko ē malaʻe. Ko e tau kasete ʻoku hoko mai, ko e Toloa Old Boys mo e kau Maki Maiange. Pea ko e tau lahi, ko e Haʻapai Seaside mo e Liahona Old Boys. Ongo tau mālie eni ʻoku tau hanga ki ai, tau kasete mo e tau lahi. Ko e kapau ke kei faingamālie pea ke tulituli mai ki Teufaiva. Sikalamu ia ʻa Hihifo, Heneli. Tauteaʻi ʻa Ngeleʻia. Tepiʻi pē lotu. ʻAlu e pulu ia ki. Kae kehe, toe faingamālie pē. ʻOsi ʻa e tautea. Koeʻuhi ko e teke 10 ki mui. ʻAlu ki tafaʻaki ki kō. Haʻu pē mo e kau fōueti ko ena ʻa Hihifo he taimi ni. Tuku mai kia Lotu. Fakalaka ʻi he pulu. Kei teʻeki ke mita 10 ki mui. Toe tautea pē. Tepiʻi. Hanga tonu atu. Pea mo Haniteli. Tuku ʻi lalo. ʻAlu kapiteni ena ʻoku ʻi ai. Tuku hifo. Mita pē ena 5 ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻUnu mai ki he loto kolo. ʻUnu mai ki he loto kolo. Haʻu. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu ki loto pea mo Lotu. ʻOsi pukeʻi tuʻu pē ai he tēkolo ai, tuku ki lalo. Haʻu ki he tafaʻaki blindside ai pē. Ko ena. Hangatonu atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa e Lausiʻi. Toe aʻu e Lausiʻi ki he laini tataʻo. Tūlahi. ʻUnu e kai ʻo 15, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 15, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnuʻunu hake pē kai ʻo e Lausiʻi. Teʻeki ai pē ke nau mapelu. Hanga atu. ʻAka ʻi he hū. Hū e ʻaka ko ia ʻa Selemaia. ʻUnu hake e kai ʻo 17. 17 ki he 46. ʻUnu hake kai ʻo 17 ki he 46 ʻa Ngeleʻia. Tolopu mai e nī mei he halfway. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Piuleini. Tuku ai ki lalo. Kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Ngeleʻia, ko e hala ʻi he ruck. ʻUnu mai pē ʻa Selemaia, mākaʻi ʻene tukuʻi mai. Haʻu e pulu ʻo tō ʻi loto, ʻo toe tō ia foki ki loto. ʻUnu atu ki ai e kapakau ko ena ʻa Ngeleʻia, George Faiva. Foki mai mo e George Faiva. Saiti mai ki loto he tokotaha, saiti he tokoua. Puke ai pē ai, tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Ngeleʻia ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia ko e puke pulu he tēkolo. Mita ʻe 22 ena ʻalu, tepiʻi pē ia ai ʻe Hihifo. Lausiʻi, ʻalu atu. ʻAlu atu ki loto, hangatonu atu toe tuʻo ua atu ai pē tataʻo hokohoko. ʻAhi e Lausiʻi ia. Toe tataʻo loto kolo ena ia. ʻAlu e kai he taimi ni ʻo 22. ʻI ai e faingamālie ke 24. 22. ʻOku ʻi ai e faingamālie ke 24 he ko e tataʻo loto kolo. ʻAka loto kolo eni kia Selemaia. ʻAli faingofua pē. ʻIo, tuku ia tai pē ʻo hū ʻo 24. 24, 46, ko e tuʻu ia e kai. Vave ʻaupito, ʻa e hangē ʻoku kiʻi moʻui mai e vaʻinga e Lausiʻi. Kei toe taimi ia, kei faingamālie pē ha tuli kai ia. Malava pē. Mei he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Ngeleʻia. Nī, tolopu māʻolunga mai nī, haʻu, haʻu, haʻu. Tō pulu ia toki teka ki mui ki he Lausiʻi. Takai mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni pea mo ʻenau kau fōueti. Sione Fotu. Kae kehe. Tuku atu ki tuʻa. He hafe ko ena ʻa ʻunu mai ki muʻa ʻo tuʻu hafe pē he taimi ni. Dion Fifita. Kae kehe. ʻI ai e knock on, ē? ʻUnu ki he knock on. Teke mālohi ʻaupito ʻa Ngeleʻia, ʻosi ʻa e tautea ʻa Ngeleʻia. Mapaki mai he tafaʻaki ia ko eni ʻa e pulu ia, ʻunu atu ʻa Ngeleʻia toe toʻo pē, manatuʻi ʻoku advance pē he taimi ni ʻa Ngeleʻia, fetuli, pangai. Puke e pulu ka nau teke atu. Teke atu, puke tuʻu pē ia ʻe Hihifo ʻe Lausiʻi ʻolunga, mate Molo. Kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea he sikalamu. ʻA e lau ʻa Ngeleʻia. Ngali ʻikai ke taʻofi e vaʻinga ai. Hangē kiate au ko Veuki. ʻOku fai kiʻi faitokanga ki ai he taimi ni. Kau kiʻi taʻofi e taimi. Fakamālō lahi atu ai pē he foki ki he CEO ʻa e MIA ʻo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, ia ʻIlaivaha Tove. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e ipu ko eni ʻa Lavengamālie. Talēkita Tuʻivaitā Ueleni, pehē foki ʻa Toketā Tauʻaho ʻAhokovi. Pehē foki kia George Maiakafu. Mo e kōmiti, mālō e poupou tokoni. Faingamālie ai ʻa e fakamafola ʻo e feʻauhi ʻa e ipu ko eni ʻa Lavengamālie. Ngali faingamālie mai pē ʻa Veuki, hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni ʻe sikalamu ʻa Ngeleʻia ʻi he mita 22 ko ia ʻo e Lausiʻi. ʻUnu mai ki mui ʻa Mōsese Taufaloa ʻo fika 8. Feʻunuaki pē fōueti ʻi loto. Pulu ʻa Vaiola, ki 8. Ia ki loto ʻe Vaiola, takai ki tuʻa ko e sikalamu ka ko e tautea ia ʻa Ngeleʻia ia. Ko e ʻengikolo, ē, hū ki he tafaʻaki. Ano tukuʻi mai pē ia ʻe Selemaia ki tuʻa. ʻAu ʻauti mai ki he tafaʻaki halfway ko eni ʻo Ngeleʻia. ʻUnu mai ki ai ʻa Piuleini. Line out ia Hihifo. Line out ʻo nounou pē ʻa Hihifo. Feinga fakafekiki ʻa Ngeleʻia ia. Tuku hifo ʻe Vaiola. Toe takai pē ia. Hangatonu mai ki loto. Tuku hifo ki lalo. Toʻo atu ai ʻe Osaiasi. Nounou mai ki mui kia Taufaloa. ʻAlu ai pē ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa ka kuo homo e pulu ʻo knock on. Maʻu ia Hihifo. Advantage ʻa Hihifo he taimi ni. Tepiʻi ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻOsi ʻaofia atu e tauhoa ia ʻa Ngeleʻia ki ai. Tafaʻaki ki tuʻa. Taliʻi ai pē ai. Ka nau kei fute atu pē. Mono mai ki loto. Tuku hifo ai pē ia ʻe Ngeleʻia. ʻOsi ai ʻa Niko ia ai. Tukuʻi mai ki loto. Pamuʻi ki he line out, ʻikai ke ʻauti. Tō pē pulu ia ʻi loto pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Lausiʻi, lotu Filipine. Nounou hifo ki lalo. ʻAlu atu mo ʻene kau fōueti pē ena. Kau fōueti ʻatā mai taimi ni Lausiʻi. ʻAlu atu ai pē ai, pea mo Selemaia. Ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻI ʻunuʻunu pē, hokohoko e foʻi tataʻo ʻe tolu hokohoko eni ia ʻa e Lausiʻi. Foʻi tataʻo hokohoko ʻe tolu eni ʻa e Lausiʻi eni. ʻAlu hake kai ʻo 29. ʻAlu hake kai ʻo 29. 29 ki he 46. ʻE kiʻi tokangaʻi ʻe Ngeleʻia e tuʻukunga ko eni. He naʻe lele honau kai. Ka ko eni ʻoku kiʻi tuʻu nautolu kae lele ʻa e Lausiʻi ia. Tautautefito ki he ʻunu atu ko eni ki he kuata fainolo. Kae kehe, toe ʻunu mai pē ʻa Selemaia ke ʻaka heʻene tataʻo. ʻAka ʻe Selemaia, ʻikai ke hū e ʻaka, pea ʻoku ʻalu hake pē ʻo 29 ki he 46. 46 ki he 29. Ko e hā e toenga e taimi ʻa e tuli kai ko eni ʻa e Lausiʻi. Hoku mai ki he laini halfway. Drop kick off mei ai ʻa Ngeleʻia. Mei he laini halfway. Ni Savieti. Naʻe fai kiʻi tokanga ki he, ʻa ia ko e taha eni e kau fōueti ko ia ʻa Hihifo. Ngalingali ʻe fetongi ai pē ia. Tolopu māʻolunga mai ʻe Ni, haʻu, haʻu. Puna hake ki ai, tō e pulu ia ki lalo, toki toʻo mai ai ʻe Lausiʻi ka kuo ʻauti e vaʻe ʻo Kōfiki. Nau ʻunu ki mui. Ki he sikalamu, ē? ʻUnu ki mui ki he sikalamu. Sikalamu ʻa e Lausiʻi. Lī ki loto ʻe Heneli. Vave ʻaupito hono toʻo mai e taufuʻi. ʻE Lutui, kātaki ʻe Lutui. ʻUnu mai he tafaʻaki ko ē ki loto. Kei maʻu pē ʻe Lausiʻi. Haʻu, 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 kei ʻalu pē he taimi ni. Pea mo ʻenau kau fōueti ka kuo tauteaʻi ai ʻa Ngeleʻia. Tautea ko eni he mita 10 pē ko eni ʻo e Lausiʻi. Tukuʻi mai pē ia ʻe Selemaia ki tuʻa. ʻI ai e fetongi ʻa Hihifo. ʻOku fatongia ko e fika 19 ʻoku hū ki loto. Ko Pole. Fika 19 ko Pole. ʻA ia ko e fetongi ia ʻi he fōueti, ē. ʻIo, ua pē pole ʻo fetongi he hafe. Ko hono toki fetongi ena ʻo Heneli ena. ʻAi kehe, lī ki loto, ʻalu, toʻo ia ʻe Selemaia. Lotu. Hangatonu mai ki he tēkolo, tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻe Lausiʻi. Mita 10 ʻo Ngeleʻia. ʻAlu ki tuʻa he tafaʻaki ko e pole. ʻA ia ko e pole ena ʻoku ʻalu atu ko ia ʻo hafe. ʻAlu atu, faingamālie pē, tuku ki lalo. ʻAlu atu, ʻe Lausiʻi pē. Tuku mai ki tuʻa. Lutui, homo e pulu ia, Ngeleʻia ena ia. Kaunta ʻateki mai. Tolo mai ʻo aʻu mai ki he kapakau ko eni, toe ʻakahi fakafoki atu ai pē ki loto ʻe Kitione. Nau tafe tuli ki ai, Kitione nau toe tuli atu pē ki ai. ʻAlu atu, pick up hake ia ai ʻe Fetuli. Monoʻi hifo ai pē Kaveuki. ʻUnu atu kia Ngeleʻia, feinga ke nau hanga ʻo toʻo e pulu, feinga Hihifo ke nau hanga ʻo toʻo e pulu. Nau tākoto mai nautolu he vulaki. ʻIkai ke tukuange ʻe Ngeleʻia e tēkolo. Tepiʻi mai ai pē ia ai ʻe Haniteli, fakateli. ʻAkahi mai, holomui atu ki mui ʻa Taufaloa. ʻAkahi ai pē ia ki mui. Ngalingali ʻoku ne fakakaukau kuo ʻosi e taimi, ē? Ko ia, kuo ne lava ai pē e taimi ia. Kuo mālohi ʻa Ngeleʻia, ko e 46 ki he 29 ʻa e Lausiʻi. Mālō, ko e lava ia e vaʻinga ko ia. Mahino ai e tūkunga ʻoku ʻunu atu ki ai e pulu ko eni. Ka ko e fakamālō ai pē ki he CEO Mia, mo e sipoti ʻa e puleʻanga. Fakamālō atu pē kia ʻIlaivaha Tōvehi mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital. Fakamālō atu ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e ipu ʻa Lavengamālie. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau foki mai ki he vaʻinga hoko. Ko e tau kasete ia ko Toloa Old Boys pea mo e Kaumaki Maiange. Mālō. he fika fitu ko ia Ngeleia, Leuki Halaufia. Foʻi nima ʻoku aʻu ki he fika nima Ngeleia, Mōsese Taufaloa. ʻAve leva ko e taha ki he Lausiʻi, ki he mata tolu Talifaki, ʻo Talifaki ko eni ʻe Siope. Mālō. Kuo mahino eni ʻi he ʻosi ʻa e tau ko eni, kuo taki ʻa Ngeleia ʻi he pulu ko eni, pulu D. ʻE tau leva Ngeleia pea mo e runner up ko ia he pulu C. ʻA ia ko e quarter final fika fā ia, ko Ngeleia, ʻe tau ia mo e runner up ʻi he pulu C, ʻoku ʻikai ko e mahino pulu C ia. ʻE toki mahino he tau ko ena Haʻapai pea mo Liahona, pea pehē ki he tau ʻa Māhisi pea mo Haʻapai ʻi he Tūsite uike kahaʻu. Ko e pulu D, ʻoku kei tau foʻi taha ai ʻa e kau maki, Maiange pea mo Toloa. Te na tau ʻi heni, pe ko hai ʻe fika ua. Ko e mālohi kau maki Maiange, ʻe nau ʻalu atu nautolu fika ua. Kae fika tolu ʻa Toloa, kapau ʻe mālohi ʻa pea Toloa, te nau fika ua nautolu ʻi he pulu D. Ka ko e fika ua ko e pulu D, ʻe tau ia pea mo e winner ko e pulu C. Ka te ke mahino ia pe ko Mālisi, pe ko Haʻapai, pe ko Liahona. Kei fakatatali kotoa. Ko e quarter final ʻuluaki mo e ua kuo ʻosi mahino. Quarter final ʻuluaki ko Haʻateiho Spartans, pea mo e Kolomotuʻa Eagles. Quarter final fika ua ko Hihifo ia, pea mo Fasi-Maʻufanga. ʻOsi silaʻi honau place ʻanautolu ʻi he quarter final. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻoku mālō ki he talēkita ʻi he Koloa Mali, ki he tau lele, ʻo maʻalaʻala mai, tau hoko atu he hala fononga ʻoku toe. Tau ʻamanaki lelei ʻaupito ki he tau fāsieta ʻi he ʻaho ni. Mālō fānau. Kole atu ke ʻomo tau fāsieta, mo maʻu pē, fakamaileʻi, tau tulituli pē ʻa e ʻaho. Mālō fānau, Mālō Kipeni, tau anga faingamālie ʻa e tau maki. Saame ʻo tau maki mai ange, ʻo tau tauhi ʻa Sihova, ʻikai ke tau masiva. Fakalāngilangi ko e timi eni, Vātakoula. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō ki he ngaahi saame fakalakalaka, saame ʻo e ikuna, saame ʻo e fiefia. ʻOmi he kau maki, ʻomi he fānau pē mei Koloa, Old Boys. Talamonū atu ki he kapiteni ʻo e kau maki. Talamonū atu ki he kapiteni ʻo e Old Boys ko Koloa. Tau ʻamanaki lelei ki he faʻahinga mālie ʻo mamata. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mai pē mālohi e tau kaseti, ko ia ia e. Mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu hē ki he tau kaseti ʻo e ʻaho. Toloa Old Boys, kau maki Maiange. Ko e tau kaseti ia. Ko e ongo timi ko eni ʻoku na faingamālie lōua ʻi he pulu ko eni. Na faingamālie lōua ʻi he ongo pulu ko eni. ʻI he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai pē hona faingamālie. ʻA ia ko ʻena tau ʻanau ko eni, ʻe malava ke fika ʻuluaki mo e fika ua he pulu ko eni. ʻOkei, Toloa mei he tafaʻaki fakatonga, nau lele atu mei he tafaʻaki fakatonga. Kau maki, nau lele mai mei he tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki ia ki tahi. Ko e anga ko ē ʻete vakai ko ē ki he ongo timi ko eni. ʻOku hangē pē ha ongo timi pē ʻa Toloa ʻe ua. Kae kehe, ko e Toloa Old Boys. ʻAtunaisa Lataila Kepa. Kick off maʻa Toloa. Tolo pū māʻolunga, lōloa ʻe Naisa ki mui. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻEtuate. Toʻo e pulu. Mono hifo ki heʻene kau lele pulu. Fakamaʻu ai e kau maki ʻi honau mita ʻe 22. Toʻo mai ʻEtuate ki mui. Hū mai pea mo Solomone. Kioa. Tuku mai ki lalo. Mita 22 pē naʻa ku ʻi ai, ka kuo tauteaʻi ai e kau maki. Puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni ʻo hangatonu ki he loto kolo. Hangatonu ki he loto kolo tonu. Ka he lau ʻa Naisa. ʻAlu ai pē ki he kolo. ʻAka fakahū ai pē. Fuofua faingamālie ia ʻo Toloa. Ko e fatongia ʻoku ʻi loto he timi ʻa Toloa, ko e haafe ʻo Siaosi Nai. Ko e taha ia e kau tangata kuo ʻosi aʻu ʻi Kaletahi ʻi he timi ko eni ʻa Toloa. ʻOkei, ko e faingamālie kia Naisa. ʻEne fokotuʻu e leva hakai. Mangata Naisa, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Ko e kuo fokotuʻu ʻe Toloa e ʻuluaki poini ko e 3 ki he 0. 3 ʻa Toloa, 0 e kau maki Maiange. Foki mai ki he halfway, foki mai ki he halfway. ʻE tolo kick off mei ai ʻa e kau maki. Pita Fineʻisaloi. Ko ia ʻoku ne fai e tolo kick off. Tolo māʻolunga atu ʻe Pita, ʻalu atu. ʻAlu atu ʻosi ʻunu mai pē ki ai ʻa e haafe. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene senitā, kia Taufuʻi. Tuku hifo ʻe Taufuʻi ki lalo. ʻAlu atu. Kei Toloa pē taimi ni. Hū mai ki loto pea mo Liueli Simote. ʻUnu mai mei he leʻo kolo mei mui. Toʻo atu ʻe Siaosi kia Naisa, ʻakahi ʻo charge, ʻoni kotoa ai pē ai. Tō pulu mafua hake, tō lelei atu ai pē ʻa Samuela ʻAhokovi. Maʻa Toloa. Tuku hifo ai pē mita 10. Siaosi Nai, hano pamuʻi ki mui. ʻAlu ki he tafaʻaki ko, ʻalu ʻo tō ʻo teka ki he ʻauti ʻo ʻauti. Tō pē ʻi loto ʻauti ki tuʻa. ʻUnu atu ʻa Toloa. Ka ʻe laine ʻauti e kau maki honau mita 10. Laine ʻauti e kau maki honau mita 10. ʻA ia ko Mone ʻoku ne fai e lī ʻauti. Solomone Kioa pē ʻoku ne fai e lī ʻauti. Laine ʻauti nounou pē kau maki. ʻIo, tuku lelei foki ki lalo. Tuku mai ki he tautoʻa, Pita. Pamuʻi māʻolunga mai Pita ki he tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali lelei atu mei hena Liueli. Hapo pē mo ʻAlate ʻuluaki tēkolo, tēkolo hono ua, tolu, puke ai pē ai. Tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Nai. Haʻu ki he tafaʻaki blind side ko eni. ʻAlu atu ki ai pea mo Kulisi Halaufia. Tuku ki loto. ʻUnu hake ki muʻa pea mo Taufuʻi. Kae fakamaʻu ai. Tuku ki lalo. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni ʻikai ke nau feongoongoi. Kae knock on ʻa Toloa. Kae tautea ai pē. Tautea ai pē ʻa Toloa ai. Mākaʻi atu ai pē ia ai ʻe ʻEtuate, tukuʻi mai ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻunu mai kau maki ke nau laine ʻauti. ʻUnu mai kau maki ke nau laine ʻauti loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻUnu mai ki ai ʻa Solomone. ʻUnu atu, puna ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe Maile ki he kau maki. Mapelu atu ki ai fōueti nau tekelele. ʻAlu atu, ʻoma ʻaupito e lele ʻa e molo ko ē kau maki. Toe feinga ʻa Toloa ē ke nau toe langoʻi ʻe nautolu e kau lele. ʻOku vave ʻaupito e lele ia ʻa e molo ko ē kau maki. Loto kolo ena tuku ki tuʻa Pita Fineʻisaloi, ʻai ʻene foʻi tolopu. ʻIkai ke hū. Kei tuʻu maʻu pē kai. Tolu ʻa Toloa, kei noa e kau maki. Foki mai ki he mita 22. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Mita 22. Tolopu 22. Tolopu māʻolunga Naisa Kiko. ʻUnu hake ki ai ʻa Taufuʻi. Kae toe homo pulu ia. Toʻo mai ai loto he kau maki. Fakamaʻu ai kinautolu ia ʻi tuʻa he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tuku mai ki mui. Hangatonu atu pea mo kau fōueti pē naʻa ku ʻi ai. Fafanga atu pē ʻEtuate tafaʻaki blind side ki kō. Puke ai. Fakamaʻu e ruck. Tuku mai. ʻAi kiʻi laʻilaʻi nima pē. Manatuʻi ko e kau vaʻinga ko eni kuo nau ʻosi feangai pē kinautolu. Meimei tokolahi pē heni ko e fānau pē mei Toloa Old Boys, ē. Toe ʻai mo e foʻi tolopu ʻa Fineʻisaloi. Charge, kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Tautea ʻi heni he mita 22. Ko e hā e lau? ʻAli ʻaka laine pē. ʻEtuate vave. ʻAkahi atu ʻEtuate ʻalu ʻo ʻova ia ki haisi. ʻAi auē. He hā lā ki lahi mo ʻene foʻi ʻaka ko ia. ʻAi ʻe ʻunu mai Toloa ia ke nau sikalamu ai pē kinautolu ia he mita 22. Pea ko ena ʻe fai e ʻaka. ʻE meimei pau ange ʻaka ki he kolo e foʻi tolu, ē. Pulu ia Siaosinai. Maʻa Toloa. Sikalamu ko eni mita 22 pē ko ia ʻo Toloa. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo ia ʻe Tamale, ʻalu ki he tafaʻaki ko. Paasi ki tuʻa. Siʻi ai pē mo ʻene kau fōueti tautuaʻa ai. Fakamaʻu ai. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni ʻo e kau maki. Toʻo mai Pita. Haʻu aʻu mai ki he tautuaʻa ki tuʻa heni. Kia Folau. Kiʻi kakalo ʻa Folau ki loto. Tuku hifo ki heʻene kapakau kia Hola. Toe foki ki muʻa, ki tuʻa ʻo loto ki he fōueti. Solomone. Paasi atu ki he toenga ko eni kau fōueti. Tuku hifo ai pē ki lalo. Fafanga atu pē ki tuʻa. Kiʻi tamiloi pē ka toe foki mai ki loto ʻa Loseti. Tuku mai ki mui, Pita. Ano, toe ai pē mo e foʻi tolopu ʻa Pita. ʻIkai ke ofi ia. ʻOsi hapo lelei maaka mai ia ʻe ʻAtunaisa. ʻE loto mita 22. ʻA ia ʻe tolopu 22. Tolopu 22 ai ʻa, ʻo, ka toe foki mai ki he tautea, ē? Kātaki. Foki mai ki he tautea. Fili ai ʻa e kau maki ke nau toe, nau ʻaka ki he kolo. Naʻe ofi ange foʻi tautea ʻanenai. Ko e kiʻi ʻunu mai ki mui, pea fili leva ʻa e kau maki ke nau ʻaka nautolu. ʻAka fakahū. Faingamālie ʻaka, Pita. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hū. Ko ia kuo fotu e kau maki honau kai ko e tolu. Na tauʻaki tolu leva he taimi ni. Tolu e kau maki. Ko e tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni. Kae kehe, tolopu vave pē ʻa Naisa. ʻAlu atu ʻo toe ʻi ai kiʻi knock on ai ʻa e kau maki. Toe mole ʻenau faingamālie ko ia. ʻUnu atu ai pē ʻa Toloa ia, ke nau sikalamu he mita 22 ko ia e kau maki. Tafaʻaki line out fakahahake. Ofi ʻaupito ki he line out fakahahake. Sikalamu ʻa Toloa. Ofi ki he line out kiko. Ula Siaosi Nai. Lia Siaosi ki loto, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku mai ki tuʻa. Naisa. Tau ki hele kosi pē toe takai mai pē kia Taufuʻi. Haʻu he taimi ni ki mui kia Liueli. Liueli, haʻu ki heʻene kapakau ko eni kia Maka. Tali, kau ki ai ʻa e hiki e nima e fakamaau tokoni ko eni. Haʻu pē ki he tafaʻaki tapaʻi laine. Siaosi Nai, ʻalu pē ki he laine taʻo, taʻo. Ka ʻoku toe foʻi tali māʻolunga ʻe taha. Ia. Ka kuo tataʻo ʻa e Toloa Old Boys. Kau ki ai e lipooti mei he fakamaau tokoni mei tuʻa. Ka ʻoku ʻunu pē vaʻinga. Toe ʻaka fakahū pē ia Liueli, pē ia kātaki pē ia Naisa. Mangata Naisa ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ualake pē kai ʻo 8 ki he 3. 8 ki he 3, ko e tuʻu ia ʻa e kai ia. Toloa 8, Kaumaki 3. Mālie ʻaupito e vaʻinga ʻa e ongo timi ko eni ʻi he pulu ko eni. ʻA ia ko e pulu ko eni ko e pulu T ia. Ko e tuʻu he taimi ni ko Toloa ko Ngeleʻia ia ʻoku taki he pulu ko eni. ʻA ia ko e toe tuʻu he taimi ni ko e poini 20 Ngeleʻia he taimi ni. ʻA ia ko ʻenau ngaahi vaʻinga fakakātoa ʻanautolu ko eni ʻe fā kuo ʻosi, kuo taki ʻa Ngeleʻia ia he pulu ko eni, ko e poini 20 poini haohaoa. Hoko hake pē ki ai ko Toloa, ʻa ia ko e poini 11. Kaumaki, ʻoku nau poini ʻe 6. Kae malava pē ke fakalaka e kau maki. Toe foʻi vaʻinga ʻe ua e kau maki. Toe pē foʻi vaʻinga ʻe taha toloa ko eni. Pea ke ʻi ai e faingamālie e kau maki heni, kapau te nau mālohi heni, toe mālohi he tau hoko, te nau tui pē te ʻi ai hanau faingamālie. Ka ko e vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita ʻe 10. Pita Fineʻisaloi, fesi ko ia e kau maki. Feinga ke hū mai ka ʻoku taliʻi ia. Tuku ki lalo, toe mono hifo ki mui. Hangē ʻoku kiʻi ʻalu fakaholomui pē he taimi ni e kau maki. Pea ʻoku hoko ai mo e knock on. Ka ko ia kuo mole hanau faingamālie. ʻUnu atu ai pē ʻa Toloa ʻo sikalamu. ʻUnu atu ʻa Toloa ʻo sikalamu ʻi he mita 10 ko ia ʻo e kau maki. Loto mālie pē eni. Loto mālie. Pulu ia ʻa ʻEtuate. Kātaki, ko Siaosi. Sikalamu ʻa Toloa. Pulu ʻa Siaosi Nai. Takai mai pē ʻa Siaosi Nai ia, toe toʻo pulu. Lele ki tafaʻaki ko. Naʻa ʻunu fakataha atu ai pē ki ai pea mo Taufuʻi. ʻAlu atu. ʻAlu atu, ʻunu atu, ʻova atu ki loto. Mita ʻe 15. Siaosi, tuku atu ki tuʻa ai pē ki tafaʻaki ko. ʻAlu atu, kuo ʻosi ʻi ai pē mo ʻene kau fōueti ai, Visone. ʻAlu ki heʻene kapakau ki tuʻa ki tafaʻaki ki kō. ʻOku ʻi ai ʻa Heamatangi. Kae pehē fakamaau, naʻe ʻi ai e knock on ai e kau maki. Toe pulu ai pē ʻa Siaosi. Mita ʻe 15. Siaosi, tuku mai ki tuʻa. Naisa, naʻa ki helekosi, hū ki loto pea mo Taufuʻi. Maʻu he tēkolo, tuku ki lalo. Fakamaʻu, Siaosi. Nai, tuku mai kia Tamale. Faʻaki e tēkolo ai, tuku ki lalo. Siaosi eni ʻoku ne tukuange mai pulu ki tuʻa, ʻalu atu pea mo Anu. Anu eni ʻoku lele mai ki loto, ʻalu atu pea mo ʻene kau sapoti ai. Siaosi, tuku mai ki tuʻa, Naisa. Haʻu hangatonu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni, ko e pampa ʻi pē ʻo aʻu pē ki he laini tataʻo. Maka Faingānuku, ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻa Toloa ʻo 13, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 13 ki he 3. Tataʻo fakamuimui ko ē naʻe fakahoko e kapakau ko Maka Faingānuku. Ka ko e ʻaka fakahū mei ia ʻAtunaisa Latai Lakepa. ʻAka ko eni mei he veʻe laine ʻauti ia. Mangata Naisa, ʻakahi, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo 13 ki he 3. ʻE tuʻu ia e kai. 13 ʻa Toloa, 3 e kau maki. Foki mai ki he laine halfway e tolopu kick off mei ai. Mahino ʻaupito pē vela ʻa e laʻā ia ʻi heni, ʻi he taimi ni. Mei he laine halfway e tolopu kick off mei ai e kau maki. Kiate au ʻe ʻi ai e fetongi ia e timi ko eni e kau maki. Fakatokangaʻi foki ko e 23 eni ʻoku hū ia ki loto. Ko Kalakaua. Kalakaua, Faivaʻilo. Ko ia ʻoku hū ki loto. Ngalingali ʻoku fetongi ai pē ia pea mo Folau ʻAsaeli. Ko eni kuo ʻosi hū mai ki tuʻa. Kae kehe. ʻAlu leva ʻi ngā. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Lataila Kepa. Tuku hifo ai ʻi he tautoʻa ko ia ʻa e fōueti. Tuku ki mui kia Liueli. Hono pamuʻi mai Liueli ki he tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali lelei mei he kapakau ko eni ʻa e kau maki heni. Toʻo ia ʻe Alexander Hola. Hola. Lele ʻa eni ki ʻaka fakatō. ʻOsi talitali mai ʻa Liueli. Lele mai Liueli tafaʻaki ko eni. Paasi ki mui kia Siaosi. Siaosi, hangatonu ki loto. Kei hangatonu pē Siaosi. Afe mai ki he tafaʻaki ko eni. Fetaulaki mo e tēkolo. Offload mai. Haʻu he tepe ʻo aʻu mai kia Naisa. Foki atu mo Naisa. Ki loto. 22 eni mo e 10 ko ia ʻa kau maki ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Haʻu kia Liueli. Monoʻi mai ki mui kia Folau. Fifita. Tuku atu. Hangē kuo kaihaʻasi he kau maki e pulu. Foki mai he taimi ni pea mo Fisiʻihoi. Tuku mai ki lalo. Fakamaʻu ai. Tuku ki tuʻa ʻe vave ki he tafaʻaki ko Solomone. Faʻaki e tēkolo ai, tuku ki lalo. ʻI ai faingamālie, toʻo e tolo e pulu. Ka kuo teka mai pē ki he tafaʻaki ko e kau maki. Popi hake pulu. ʻAlu atu ai pē ia ka kuo tauteaʻi ko e tekeʻi, ē. ʻA ia ko e tuʻu ia e tekeʻi ka ki ai e pulu. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. ʻI he mita 22 pē ko eni e kau maki. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa ʻe Pita. ʻO ʻauti mai ki he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻAuti mai ki he mita 22 ʻo Toloa. ʻE ʻunu mai ki ai e kau maki ke nau laine ʻauti ʻi he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni, laine ʻauti grandstand ni. Solomone. ʻAlu ki mui, tō e pulu ia teka ʻi mui, toʻo hake ia ai ʻe Tamale. ʻE foki mai, ʻunu mai. Pea mo e Toloa, ē. Mai ka tau ko Tokoʻia, kae kehe, tuku mai ki lalo. Tokoʻia naʻe lele mai mo e pulu, tuku mai ki lalo. Maʻu he kau maki, Pita. ʻA eni ki fakatōʻi ki mui, ʻosi talitali lelei mai mei a Liueli. Foki mai ki muʻa, ʻi saisaiti mai pē he loto fihi, tali ia ʻe tuku ki lalo. ʻAofi mai ia. Tuku ki lalo, ʻunu mai ki ai ʻa Siaosi. ʻIkai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi mai ki mui kae haʻu e pulu ʻe ʻauti ki tuʻa. Fehālaaki ia, ʻova ki tuʻa, foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka mei ai ʻa Siaosi nai. ʻE ʻunu mai ki ai e kau maki ʻo laine ʻauti ai. ʻA ia ko e vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 pē ko eni ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. ʻE ʻunu mai e kau maki ʻo laine ʻauti ai. Pea ʻoatu pē ui ki he fakaʻuli ʻo e kā ko ia ko e C2744. C2744. ʻAlu atu, tepiʻi foki ia ʻe Toloa. Toʻo atu ia ʻe Tamale. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Naisa, ʻano ʻakahi ki mui. ʻOsi holomui ki ai e leʻo kolo ko ia kau maki ʻa Palu. Foki mai mo e pulu. ʻAkahi, fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu, haʻu. Tō e pulu mafua ki ʻolunga, ʻikai ke maʻu ha taha. Maʻu he kapakau ko eni kau maki. ʻAlu naʻa tuku taufetuli. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē ki he laine taʻo. ʻAlu ai pē ki he laine taʻo. ʻO tataʻo. Alexander Hola. Ko e fehālaaki lahi ia. ʻA e kapakau ko eni ʻa Toloa maka. Kae feinga, tō pē pulu ʻe mafua ʻi loto pē. ʻOsi tepitepi atu ai ʻa Alexander Hola. ʻO e loto kolo moʻoni e tataʻo. ʻUnu hake kai ia ʻo e kau maki ʻo 8, ʻo 8 ki he 13. 8 ki he 13, toe ʻa e ʻaka. Tau ko eni ko e tau mālie ia. ʻA ia ko e anga, Muimui mai pē ko ē he hingoa e kau vaʻinga. Pea hangē pē eni ha timi ʻa Toloa ʻe taha mo e Toloa ʻe taha. ʻIkai te u pehē ʻoku fika ʻuluaki mo e fika ua, he ʻoku na tatau pē naua ia. Ko e kau vaʻinga ko ē he timi ʻa e kau Maki, ko e kau vaʻinga pē naʻe kei vaʻinga pē he timi ʻa Toloa. Ka ʻoku nau kiʻi mapaki pē, fuʻu tokolahi pē kau vaʻinga ia ʻa e Toloa Old Boys. Pau pē ke nau kiʻi vaeua. Pita, ʻakahi ʻo hū. Toe ʻunu e kai ʻo e kau Maki ʻo 10. 10 ki he 13. 10 ki he 13, 13 ʻa Toloa, 10 e kau Maki. Mālie ʻaupito e fetukuaki ko eni. ʻUnu mai ki he laini halfway. ʻUnu mai ki he laini halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Laine halfway, Naisa. Tolopu māʻolunga atu e Naisa. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu e pulu, toko e pulu ki lalo. ʻI ai e knock on ʻi ai e kau Maki. ʻA ia ʻunu atu ai ʻa Toloa ʻo sikalamu. ʻUnu atu ʻa Toloa ʻo sikalamu ʻi he veʻe mita 22 pē ko ena ʻo e kau Maki. Pulu ai pē ʻa Siaosi Nai. Lī ki loto Siaosi, takai mai. Tuku mai kia Naisa. Haʻu ai pē ai, hū hangatonu atu pē Mōlani. Tuku mai ki tuʻa ki heni kia Liueli. Taliʻi atu ki lalo. Mita 22 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa, ko e puke pulu e tēkolo. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Pita. Hano tukuʻi māʻolunga mai, haʻu ʻauti mai ki he laine halfway. ʻAuti mai ki he laine halfway. ʻUnu mai e kau Maki, ke nau laine ʻauti ai. ʻUnu mai e kau Maki ke nau laine ʻauti ʻi he halfway tonu. Laine ʻauti ko eni e grandstand ʻi Fakahihifo. Fakafeʻiloaki kia Toloa ia, toʻo ia ʻe he huka ko ena ʻa Toloa, ʻIsileli. ʻAlu ki loto. Hangatonu ki ai pea mo Toni, tō ia. Taliʻi atu ki lalo. Haʻu atu ki ai ʻa Siaosi, tukuange mai ki Toloa. Hangatonu mai ki mui. Haʻu kia Naisa. Naisa. Pasi mai ki heni kia Samuela. ʻAi ki ʻaka fakatō kae ʻalu ia ki tuʻa. Tonu pē foʻi fakakaukau ka ʻoku ʻikai ke angai ʻaka foki he ko e breakaway. ʻAi ke he toe laine ʻauti atu ai pē kau Maki honau mita 10. Laine ʻauti pē ko eni toe tepi hifo pē ia ki Toloa. Mafua hake, toʻo lelei pē ia ʻe ʻIsileli, halaufia. ʻUnu mai mo ia, tuku hifo ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ko e puke pulu e tēkolo. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe vave. Tulimui mai pē ia ʻe Tuate. Tuku hifo ai pē he halfway. Feinga atu ʻa Toloa ke nau veuki ʻa e pulu kae knock on ʻa e kau Maki. ʻE, tokotaha e timi ko ia ʻa kau Maki ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Lava ke fakahoko lelei ʻa e fakahoko fatongia ko ia. Ua nuki taofi ai e taimi. ʻOatu e fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni mo e poupou. ʻOatu pē fakamālō ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ko e Capital Insurance, ʻIlaivaha Malu Tovehi. Mālō e tokoni, e poupou. Fakamālō pē ki heʻetau kōmiti tunameni, Ipu ʻa Lavengamālie, fengāueʻaki, tau faingamālie ʻetau fakamafola. Hoko atu e vaʻinga, ko e sikalamu. Hoko atu e vaʻinga, ko e sikalamu ʻa Toloa, ʻi he laine halfway tonu. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai, kei taki ʻa Toloa ko e 13, ʻi he 10 e kau maki. 13 ʻa Toloa, 10 e kau maki. Lī ki loto e Siaosi. ʻAlu ki he tautuaʻā, Naisa. Fakalaka ai kia Taufuʻi. Fakatokolahi ʻaki ai mo Liueli. ʻAlu ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Heamatangi. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Foki mai ki loto. Naisa. Laʻilaʻi nima mai pē. Toe foki atu ki loto. Pea mo Kulisi. Tuku ai ki lalo. ʻAsi mai pulu ia pea mo kau maki. Toʻo ʻi hangatonu mai ia e maʻu. Ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa e kau maki ko e puke pulu he tēkolo. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Taufuʻi. ʻAlu atu. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu. Pea mo ko Toloa eni ʻoku lolotonga ia he taimi ni. Toe tautea pē. ʻIkai ke mita 10. Fili ʻa Toloa ke ʻaka. Fili ʻa Toloa ke ʻaka. Unu atu kia Naisa. Faʻa feinga ki he kolo. Faingamālie ʻaka. Kae kiʻi taʻofi e taimi. ʻE kau tākoto mai loto malaʻe. Fiemaʻu pē ke fakatokanga ki ai. Unu atu ai pē tau fakaofiofi atu ai pē he, tau unu atu ai pē he ki he ʻuluaki kuata, ʻuluaki kuata, ʻetau kau fakataha mo ia. Ka ko e hoko atu e vaʻinga ko e tautea, ʻa ia ko e fili ʻa Toloa ko e ʻaka fakahū. Naisa, Naisa ena ʻoku ʻi ai ke fakahoko ʻa e ʻaka tautea. Mangata Naisa ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e kei tuʻu maʻu pē kai. Ko e 13 ʻa Toloa ki he 10 e kau maki. 13 ʻa Toloa ki he 10 e kau maki, kei tuʻu maʻu pē kai. Foki mai ki he mita 22 ke tolopu 22 mei ai ʻa e kau maki. Tukuʻi māʻolunga mai ia ʻe Pita, haʻu. Tuku mai ki he tautuaʻā, Naisa ena ʻoku lele atu mo ia. Tuku atu ki heʻene kau fōueti pea mo e tautuaʻā he tafaʻaki Kiko. Foki mai ki loto. Kei Toloa pē. Unu atu pea mo Visone. Tauteaʻi ai ʻa Toloa, puke pulu he tēkolo. Ko e tau kasete eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Toloa Old Boys mo e kau Maki Maiange. Kei taki ʻa Toloa ko e 13, 10 e kau Maki. Kei! Ko e ʻaka ko ia ʻa Pita. ʻAlu hangatonu meimei tuli hake pē he kapakau hono koni. Tuli hake pē he kapakau ia tā ʻi hono koni. Ē, meimei ʻai ʻa leva hono koni ai. Kae pehē pē fakamaau ke ʻai pē laine ʻauti. Fili pē ʻa Toloa ki he laine ʻauti. Knock on pe ko e laine ʻauti. ʻIkai ke. ʻIsileli. Tepi hifo ia ai ʻe Visone. Tuku mai ki Toloa. Siaosi. Fakalakaʻi mai kia Taufuʻi. Toe fakalakaʻi mai ai kia Toni. Tōʻia. Tōʻia eni ʻoku mate mai mo e pulu. Tuku hifo ai pē pulu he halfway ofi ki he laine ʻauti ko eni. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Taufuʻi. Naisa. Nounou atu kia Anuanu. Anuanu, puke atu ki lalo, mita 10. Siaosi. ʻOsi offside ʻa e kau Maki. Toe knock on ai pē ʻa Toloa. Kae foki mai ki he offside, ē? Foki mai ki he offside. Tepi pē ai ʻe Taufuʻi. ʻAlu atu, ʻalu atu, kei lele pē Taufuʻi, kei lele pē Taufuʻi. Monoʻi ki tuʻa. ʻAlu kia Hea Matangi ki he kapakau ki tuʻa, ʻosi vave ʻaupito hono ʻaofi atu, toe foki mai ki loto, ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo, Samuela ʻAhokovi. Ko e tataʻo ia ʻa Toloa ia. Unu hake e kai ia ʻo 18. 18 ki he 10. Toe ʻaka. 18 ʻa Toloa, 10 ʻa e kau Maki. Ka ʻoku tau hifohifo atu pē he taimi ni he konga ʻuluaki. Hifohifo atu pē ki he mālōlō he konga ʻuluaki. Ka ko e tuʻu ena ʻa e kai, toe ʻaka fakahū meia Naisa. ʻOsi maau e fokotuʻu e pulu. Manga mai ʻAkahi. ʻO hū. ʻO unu hake kai ʻo 20. 20 ki he 10. 20 Toloa, 10 ʻa e kau Maki. ʻO e unu mai ki he halfway ke drop kick off mei ai ʻa e kau Maki. Drop kick off atu. Hapo lelei pē, ʻalu e vaʻinga. Knock on ia ʻe Toloa, faingamālie advantage ʻa e kau Maki. Haʻu ai pē mo ʻenau fōueti. Tekelele fakafoki mai. Tuku ki lalo. Laine mita 10 ena ʻo Toloa, ʻoku ʻi ai e vaʻinga, ko e pulu ʻa e Maki. Tuku ki mui. Pita. Takai ki he tafaʻaki ko eni ki ʻaka fakatotolo ki heʻene kapakau. Siʻi vave ʻaupito e unu ki ai ʻa Liueli. ʻAno kiʻi ʻakahi fakatotolo mai. Toe toʻo atu pē ʻe he fika valu ko ena ʻa e kau Maki, ʻe Tēvita Malungahu. Tuku ia ki lalo. Unu atu ki ai ʻa ʻEtuate. Feinga ke ne fakatātā e pulu ka ʻoku nau ʻalu fakafōueti pē, tafaʻaki blindside. ʻOhofi hake ai ʻe Holoseti, kae pehē fakamaau, ʻe ʻauti. ʻOsi hiki e fakamaau laine. ʻAuti. Ko e fekauʻaki ia mo Tongatapu 9, pea mo Tongatapu 10. ʻOatu ai pē fakamālō ki he kau fakafofonga Fale Alea, fakafofonga mei Tongatapu 9. ʻA ia ʻoku ʻaʻana e fānau ko eni. ʻI taʻofi e taimi, ʻa e kau tākoto mai mei loto. Faʻa tokanga ki ai. Maiange pea mei Hahake. Fakamālō atu hoʻomou poupou ki he ngaahi iiki ni, kei talitali atu pē ʻa Teufaiva, faingamālie mou lava mai, tau kau fakataha hono poupou ʻa e tufakanga talēniti. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa ʻetau kau sponsors, fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, ki he vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. Mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki heni ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tovehi, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kōmiti ʻa e tunameni Ipu ʻa Lavengamālie. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakatokangaʻi ʻe ʻi ai kiʻi fetongi, kiʻi fetongi mai ʻEtuate ki tuʻa. Ko e kiʻi laveʻi pē ko e hangē pē kiʻi plat pini mai ki tuʻa. ʻA e kiʻi hū fakataimi atu ai pē ʻa Mote Pālavi. ʻE toe ʻi ai e feʻunuʻaki ai pē ia he tautoʻa ko ia ʻa Tolo, ʻa Kaumaki. Hangē te u kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻa e ʻEke, toki lave pē ʻa e tau ʻalu. Tepi hifo ia ki lalo ʻe Samuela. Tautoʻa ʻena ʻoku ʻi ai, ʻunu mai pea mo Toni, tō ia. Tuku ai ki lalo. ʻE laine haafe ena, Nai, tuku mai kia Naisa. Haʻu ai kia Taufuʻi, tafaʻaki ko eni, taliʻi atu ki lalo. ʻOsi ʻaofi mai he kau Vaipa. Siaosi, tuku atu ki loto kia Tamale. Tamale, tuku hifo ai pē ki lalo mita 10 ʻo e Kaumaki, Siaosi, Naisa. ʻAlu kia Liueli. Fakatokolahi atu ki ai pea mo e kapakau, ʻalu kia Heamatangi kae ʻalu ki muʻa e foʻi paasi. Mālō, mālō, mālō. Kae ʻalu ki muʻa e foʻi paasi ko ia. ʻIsi. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia. ʻUnu atu ai pē ai ki he sikalamu, sikalamu e Kaumaki. Sikalamu e Kaumaki he vē laine halfway. Mālō, mālō. ʻE, kei loto pē ʻEtuate ia. ʻEke. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi lōloa mai. ʻUnu hifo ki ai. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Sefo. Ko e monoʻi hifo kia Mote. Ka kuo aʻu atu e tauhoa ia, ka kuo tautea ʻa Toloa ia. Tautea ʻa Toloa. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Pita. ʻAuti mai ki he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko eni ʻa Toloa. Ofi ki he laine mita ʻe 22. ʻA ko e tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Pulu ia ʻa e Kaumaki. Pulu ia ʻa Solomone. Mone, tepi hifo ki lalo, ʻosi maʻu lelei pē ia ʻe ʻIsi. Tuku atu ki loto. ʻAsi mai pulu ia ki mui. Nau taufetuli mai ki ai. Muʻomuʻa ʻa Pita. Heuʻi atu pē ia ʻe Liueli. Lele mai tafaʻaki ko eni. Taliʻi ia he ruck tēkolo pē. Tuku hifo ai ki lalo. Toe tuʻu hake pē mo ia. Fakamaʻu ai ʻa Toloa honau mita 22. Siaosi. ʻIkai ke ne paasi ka ne ʻano pomuʻi ki mui. ʻUnu mai e leokolo ko ia ʻe Kaumaki ia Palu. Toe Palu, ne toe ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni. Takai mai he tafaʻaki ko eni pea mo Maka. ʻIkai ke taʻofi e fakamaau. Pehē naʻe ʻi ai ha tali tōmui ai. ʻOku ou tui pē naʻe ʻikai, naʻe haʻu pē ia ʻo tau he ongo tama. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tali tōmui ai. ʻOku kehe naʻa ʻoku kehe sio ʻa e fakamaau tokoni mei kō. Ko ia. ʻA ia naʻe peke, ko e anga pē ʻa ia ko hono tuʻutuʻuni ko e tali tōmui. Ka ʻoku tauteaʻi. ʻUnu mai ki ai ʻEtuate, mākaʻi ai maʻa e kau maki. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. Nau ʻunu mai e kau maki ʻi loto ʻeni e mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni e grandstand. ʻUnu mai ki ai e kau maki ke nau laine ʻauti ai. Teʻeki ke mālōlō. Tau hifohifo atu pē ke mālōlō. Ka ko e, ko ia naʻe kiʻi palatipini mai pē kātaki ko e kapakau ko ena e kau maki ʻa Francis Moala. ʻA ko ena ʻoku toe faingamālie pē ʻoku foki ki loto. ʻE toe foki mai pē ʻa Mote ki tuʻa. Mone, ʻalu hifo ki he tafaʻaki ʻo Toloa, Siaosi. Paasi ki tuʻa kia Naisa. Kakalo mai Naisa. Mono hifo ki mui. Haʻu ai pē ai pea mo ʻene kau fōueti. Tuku ai ki lalo. Haʻu ki tuʻa, Tamale. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni kia Maka. Maka. Saiti he tokotaha, ʻalu pē Maka ka kuo taliʻi ai. Tuku hifo ai ki lalo, popi hake ki ʻolunga kia Siaosi. Monoʻi ki loto kia Anuanu. Tō hifo mo e pulu, popi hake ki ʻolunga, ʻalu pē Toloa he taimi ni. Tolongi lōloa ki loto. ʻOsi ai ʻa Taufuʻi, Taufuʻi ki tuʻa. ʻAlu atu kia Liueli, toe homo e pulu mei he nima Liueli ʻo knock on. Mole e faingamālie ʻo Toloa. Ka ko ʻene tuʻu ia kuo mālōlō. Pehē fakamaau, tau mālōlō ai, tau toki hoko atu ki he konga hono ua, ʻi ha ngaahi momeniti mei heni. ʻE tau kasete ʻo e ʻaho, kei taki ʻa Toloa, ko e 20 ki he 10 ʻa e kau maki. Tau toki foki mai ki he konga hono ua, ʻanai, ʻi koma pē ai, ka tau toki foki mai ʻanai. Mālō. talitali atu ngaahi kautaha ne aʻu atu ki ai e tufa ʻo hanga he tohi. Koeʻuhi ko e fepoupouaki ʻi he lango vaka ʻi he taleni ʻo e fānau. ʻO tali leva mai e timi. ʻO kau ke liliu hoku master list, ne ʻomai ke aʻu mai ki he kōmiti, ne ku mau seu ke master list, ʻo pehē ke ʻi ai hingoa e fānau ʻasi mai ia ʻi he vaʻinga. Telia leva mole mo ko eni, fakakakato mai ia, ʻomai ki he, manatuʻi ia e ʻuhinga ʻo fetongi ai, kuo pau ke sene ʻuhinga mo fetongi, ʻoku lavea, pea mai lipooti ʻa e fisio, lavea ko e fetongi ʻi he master list. Kapau leva ʻoku ʻikai ke lavea, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga e fetongi. ʻE manatuʻi ʻoku fakakakato ia, pea naʻa tau lau, ʻoku mau folau ha taha, ʻomai ʻa e hard copy ʻo e tikite, ke mahino ʻoku folau. Ko e kole pē ki he timi, telia naʻa mole ko eni, ko e fakatau ia, faʻahinga ko e ʻasi ko e master list. Ko e nima te kau vaʻinga, naʻa ʻoku ʻi ai e kau vaʻinga, ʻi he toko nima. Mālō. Mālō, mālō, mālō ki he talēkita ʻo e kau feʻauhi, ki he kau ʻeleni, ke fakamanatu pē ki he kau ʻōfisiale. Tautautefito kia kimoutolu e kau fakafofonga ko ē ki he kau kōmiti. Fakahoko ʻetau lao feʻauhi, ke aʻu ki he kau faiako, kae ʻumaʻā e kau vaʻinga, mahuʻinga ʻaupito muimui pē he meʻa kuo ʻosi tohi, ka ʻi ai ha fetongi, pau ke ʻi ai e fakamoʻoni, ko e hā e ʻuhinga lelei, ka fetongi ai. Telia naʻa mole homou poini, ʻe ʻi ai ha femamahi atu, ka ko e ngaahi meʻa pē naʻa tau ʻosi lau lea ki ai ʻetau fakataha. ʻOku ʻi ai e ngaahi hingoa foʻou ʻasi he team list, ka naʻe ʻikai ke kau he master list. ʻOku mahuʻinga ke fakakakato e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai pē fakamanatu atu kau fakafofonga fakataha, fakaaʻu ʻetau ngaahi faituʻutuʻuni ko ē naʻa tau felotoi ki ai pea kuo ʻosi tohiʻi ʻi heʻetau tohi tuʻutuʻuni, ko ia pē ke tau muimui ai. Mālō, mālō ʻaupito, fakatokanga mahuʻinga ia. Fānau mei he Fungataua, Ako Tutuku, ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻO lava mai ke fai ʻenau teuteu, ko ena ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Tau mātuʻa māʻolunga ʻaupito, ko e pōlepole, ko e fōtunga pē ua. Ko e fika ʻuluaki, ko e fika ua, ʻi he pulu ko eni naʻa nau kau ki ai. Ka mai hoko pulu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e hau lolotonga, ʻa e feʻauhi ko Langamālie, Morris ʻApifou. Pea ʻi ai mo e faingamālie ki ai, ʻa e Haʻapai Seaside, pea foki ʻi he Liahona Old Boys. Kau kuvete kotoa pē, ʻi he malaʻe teu faiva, miniti ko ia 80 ʻo tuku atu, fai ai ʻa e leipā, ʻe fakamoʻoni, kau mamata, kau ʻōfisiale, kau fakamaau, ko e kau poupou, ko hai ʻe ikuna, ko hai ʻe ʻulungia. Ka ko e kole mātuʻa mahuʻinga ia, kau lava foki ʻo tali ʻa e ʻulungia, kau fakafetaʻi he ikuna, ko e toa lōua pē ia, ʻa hotau ʻOtua ʻi he taimi ia, ko ia ʻo e ʻulungia. Fakafetaʻi kau mamata ki he ngaahi vaʻinga mālie, kau ʻalu mamata, ka ko e ikuna mahuʻinga taha, fānau vaʻinga, ʻoku lava ʻo matatali e ngaahi kole ʻo e loto malaʻe. Kau ka ikuna ʻi he kau loto, ko e ikuna mahuʻinga ko ia. Ka maʻu ʻa e kau poupou, kau Palesiteni e fonua. Ko e kau feau fakalotofonua pē eni. Ko e veipā pē ʻa e ngaahi timi Tonga. ʻOku kau mai ko honau kaungāʻapi ko eni ʻi Fisi. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu ia he taimi ni ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho. Toloa Old Boys mo e kau Maki Maiange ʻo Hahake. Ko e tuʻa e kai he mālōlō. 20. 20 ʻa Toloa ki he 10 e kau Maki. Pea ko e tuʻu hake eni e konga hono ua. Miniti ʻe 40 ko eni ka hoko. Mahino ai he ongo timi ko eni ʻe ʻunu ki muʻa. Hanga e fononga ʻi he pulu ko eni. Mei he laine hāfoi, tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe, kick off mei ai e kau Maki. Pita, tolopu māʻolunga atu. Hapo lelei mai pē ia ʻe Siaosi. Mei heʻene mita 22. Toe ʻakahi fakafoki mai. ʻUnu mai ki ai he tafaʻaki kiko pea mo e kau Maki, Tēvita Malungahu. Leleʻi mai, tuku mai ki lalo. Fakamaʻu ai he hāfoi ʻa e kau Maki. ʻUnu mai ki ai ʻEtuate. Nounou atu pē. Pita. ʻAi ke ne paasi kae mei faʻo paasi ai ʻa Toloa. Toe tuku mai ki tuʻa ʻe Toloa. Hano kiʻi ʻakahi fakatō mai ai ʻe Toloa. Holomui ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia e kau Maki ʻa Palu. Tuku ki lalo, ko hono tēkoloʻi ai pē ʻo tuku ki lalo. Kei fakamaʻu pē kau Maki ai, ʻEtuate ena. ʻI loto ena he mita 22 pē kau Maki, tuku atu ki loto. Hangatonu mai ki ai pea mo Maʻu, Fonokalafi kae tēkoloʻi ai, kae tauteaʻi ai ʻa Toloa ko e offside. ʻI taʻofi e taimi. Ko e tokotaha e timi e kau Maki ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ia ʻoku kei taʻofi e vaʻinga heni. ʻE fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, ʻo e vaʻa sipoti ko ia e puleʻanga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Kei fakamālō atu ai pē foki heni ki he CEO mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō atu ʻi he poupou mo e tokoni. Fakamālō atu ai pē foki heni ki heʻetau kōmiti, kōmiti ʻa e tunameni Ipu ʻa Lavengamālie. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Hoko atu e vaʻinga ko e tautea. Loto mita 22 pē eni ʻo e kau Maki. Tafaʻaki fakatonga eni e malaʻe. Makaʻi mai ai ʻe Pita. Tukuʻi māʻolunga mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti mai ki he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway pē. Tafaʻaki pē ko eni e kau Maki. Laine ʻauti fakahihifo pē eni. Laine ʻauti fakahihifo pē eni. Pulu ia e kau Maki. ʻE laine ʻauti nounou pē kau Maki. Lī atu. Tepiʻi foʻi ia Visone. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoaʻa. Hū hake ai ki loto pea mo Kulisi. Tuku ai ki lalo. Toʻo e kamata toʻo ʻe Nai ka kuo vave hono tāupe mai e tau hoa ai. Kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Siaosi ki loto. ʻAlu e pulu teka, teka, teka. Ala fakataha pē ki ai ʻa e leʻo kolo ʻa Palu pea mo e aʻu atu ki ai e tēkolo. Toʻo e pulu. ʻAlu atu, fute atu e taimi ni ki loto pea mo Tamale. ʻAlu atu ki he laini tataʻo. Tuku ki lalo, tuku mai ʻe Nai. ʻAlu atu, tulu atu ki ai pē he laini tataʻo. Pea mo e matatolu ko ia ko Folau Fifita. Aʻu atu ai pē ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Toloa, tataʻo ʻa Toloa, ʻalu hake ʻo 25. ʻAlu hake ʻo 25. 25 ki he 10. Toe ʻaka, ʻi fetongi ʻaka kia Liueli. Fakatokangaʻi atu e timi ʻa e kau maki. Talitali ʻa fetongi ai. Ko e 17, 18. Ko Vikatoa Tupou mo Siaosi Fifita. ʻA ia ko e 17, 18 ia heni he lisi. ʻAkahi ʻe Liueli ʻo hū. Toe ʻunu hake e kai ʻo 27. ʻAlu hake e kai ʻo 27 ki he 10. 27 ʻa Toloa, 10 e kau maki. ʻA ia ʻoku ou laveʻi ko e fetongi ʻe tolu ʻi he timi ko eni e kau maki. Mālō, mālō. ʻA ia ʻoku kau mo e haafe he fetongi ʻa e timi ko eni e kau maki. Ngali ʻunu ki loto e haafe foʻou. ʻAi kehe, toe ʻakahi fakafoki mai ko e haafe foʻou ena. Tuku mai ki mui. Tuku hifo, haafe ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Toe foki ki mui, kei maʻu pē he kau maki ʻa e pulu. ʻAlu he tafaʻaki ko ē ki kō, toe homo e pulu ia. Tuku mai ki mui. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga, knock on ʻa Toloa. Mita 22 ko ʻo Toloa, knock on ʻa Toloa. ʻA ia ko e sikalamu. ʻOku ʻi ai mo e fetongi ʻa Toloa, ʻoku ʻunu mei tuʻa. Fakatokangaʻi ko e fika 22. Ko Viliami Kaufusi. Fetongi hangatonu pē ia. Ia mo ʻE ko Viliami Kaufusi, hū ki he tautuaʻa. Taufuʻi Mafu, ko ia ʻoku hū mai ki tuʻa. Pulu e kau maki, tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu ki loto pea mo Sefo. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē ʻa Sefo, toki tuku atu he mita 5. Kau maki ena ʻoku ʻohokai he taimi ni, tuku mai ki tuʻa kia Pita. Pita, kiʻi tami loi pē ka ne hanga takaiʻi. Maʻu ʻe Liueli ka kuo aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Pita Finaisaloi, Fineisaloi. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo e kau maki ʻo 15. ʻUnu e kai kau maki ʻo 15. Teʻeki ke lau e ʻaka. Fakatokangaʻi ʻoku lele ki loto mo e 18 ko ia ʻa Teʻeki ke fai ʻaka. Toe ʻaka, ē. 15, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻA ia ko e hū atu ʻa Paula Vanila. Fetongi hangatonu pē mo Folau Fifita ʻi he matatolu. ʻa Toloa. Tau lahi ʻo e Haʻapai Seaside pea mo e Liahona Old Boys. Pita ʻAkahi, ʻalu atu tau he pou, ʻalu hifo hū. Toe ʻunu hake kai ʻo 17. ʻUnu hake ʻo 17 ki he 27. 27 ʻa Toloa, 17 e kau maki. Tau ko eni ko e tau mālie ʻaupito ia. ʻE polepolei pē ongo timi ia. ʻUnu atu ai pē he taimi ni ki he konga hono ua foki eni tau toki tuʻu hake ai. ʻAi, hangehangē ʻe toe fetongi ʻa Toloa ia. Sai ko e kapakau ko e tafaʻaki kiko ko ē ʻa Toloa. Kapakau fika 11 ko ē ʻa Toloa, Maka. Ngalingali ʻe ʻalu ai pē ki tuʻa kae hū atu ai. Toe foki pē ki loto ʻa Taufuʻi ia. ʻO leva, ʻoku teʻeki ai ke maau e ʻIkai ke maau e fetongi. Fou ʻi hono halanga totonu. Koeʻuhi foki he naʻe ʻosi vaʻinga ʻa Taufuʻi. Ka kuo pau pē ke, ngā naʻe ʻosi vaʻinga ia, pau ke foki ia ki tuʻa. Ko e fetongi eni ʻoku toki ʻalu atu ko eni mei tuʻa. ʻA ia ko Kihemi. Kihemi Kafalava. Ka ʻoku ʻalu atu foki ʻa Kihemi ia ki he, ʻIkai, ko e ngaahi fetongitongi ko eni. ʻAi ko e foʻi fetongi pē ia. Kihemi kia Maka. ʻIkai ke, drop kick off. Haʻu ki tuʻa he taimi ni, Pita. ʻAkahi mai Pita, touchdown, ʻoni kotoa ai pē ai. ʻUnu atu ai pē ki loto, pea mo Toloa. Ko Viliami, fakamaʻu ai, tuku mai ki mui. Anu, Anu, ki Tamiloi ka ne feinga hū ki loto. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOku ʻi ai e tautea ʻa Toloa ko e offside e kau maki. ʻAlu atu ki kō, feinga ke takai ki tuʻa pea mo Toni. ʻAlu atu ki he tuliki, tuku hifo ai ki lalo, kei Toloa pē. Tapaʻi laine ki he blind side ki kō, tuku ai ki lalo, ʻikai ke aʻu. ʻE foki mai ki he tautea, naʻe ʻi ai e tautea. Kae kiʻi talanoa e ongo fakamaau, pe naʻe aʻu pē ki he laine tataʻo. ʻIo, ʻikai ke aʻu. Pea ʻe foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. ʻAi ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku ʻalu atu ʻa Kihemi ia ʻo breakaway, ʻunu ki tuʻa leva ʻa Samuela ʻAhokovi ia ʻo kapakau. ʻAi breakaway. ʻAi ke lī ki lalo toe Siaosi Toʻetamale. Kihemi ena ʻoku ʻi ai. Lele ki he tafaʻaki ki kō. ʻOsi ʻi ai mo e tautea. ʻOhofi atu, ʻohofi atu. Kei teʻeki pē ke aʻu. Siaosi, nounouʻi mai. Tūʻulu atu ki ai pea mo ʻIsi. Kei puke tuʻu mai pē. ʻAlu ki he blind side ki kō. Takai atu ki ai pea mo ko ena, ko Kihemi ai pē. Tuku ki lalo, foki mai ki loto, ʻalu atu. Kei puke tuʻu pē. Taʻofi tuʻu mai pē he kau maki ʻa e ʻohokai ko ena ʻa Toloa, nounouʻi mai. ʻAlu atu pea mo Anu. Anu, tuku atu ki lalo, ʻikai pē ke aʻu. Kei ʻi ai pē tautea ʻa Toloa. Kei ʻi ai pē tautea ʻa Toloa. Tuku mai ki mui. Liueli. Haʻu kia Naisa. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, toe kakalo atu ki loto pea mo Viliami Kaufusi. Kaufusi, monoʻi hake, popiʻi hake pē kia Liueli. ʻO toe hū atu pē ki loto kolo tataʻo. Toe hū atu pē ki loto kolo tataʻo, ʻalu hake kai ʻo 32. 32. ʻAlu hake 32 ki he 17. 32 ki he 17 ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, pea ko e kuata hono tolu eni. Kuata hono tolu eni ʻoku tau fononga ai. Pea ʻoku kei taki ʻa Toloa, ko e 32 ʻi he 17 he taimi ni. Toe teuteu mai tau lahi, ko e tau mālie ia, ko e Haʻapai Seaside, ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake ʻa 34. ʻAkahi ʻo hū, ʻalu hake ʻo 34 ki he 17. 34 ki he 17, ko e tuʻu ia ʻa e kai. Ka ko ena kuo ʻunu mai e vainga ki loto ki he halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa e kau maki. Drop kick off e kau maki. Ka kuo ʻalu pē fetongitongi ki loto. Drop māʻolunga e Pita Kiko. Tō lelei mai pē ki Hemi, mei tuʻa, tuku mai ki loto kia Siaosi. ʻAkahi mai Siaosi e tafaʻaki ko eni, ʻikai ke ʻauti. Vave pē holomui ki ai ʻa Mote, toʻo mai pulu. Saiti mai ki loto, pea mo Mote toe homo pulu mei hono nima. Pick up pē ia ʻe Toloa. Haʻu e tafaʻaki ko eni Heamatangi. Heamatangi ki loto. ʻAlu pē kia Siaosi nai ki loto. Siaosi. ʻAlu kae maʻu he tēkolo mei mui. Toe paasi mai ki loto. Toe maʻu pē mo Lani ai. Kae kolosi vave ʻaupito. ʻA e toe teleofi atu. ʻO tataʻo ai pē ʻa Toloa. Toe teleofi atu mei he tuliki ko eni pē ʻa Viliami ai pē. ʻO ne fakaaʻu atu ai pē ʻe ia ʻa e kai ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAlu hake ai pē ʻo 39. ʻAlu hake ai pē ʻo 39, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ngali fetongi mai ʻa ʻAkahi ʻo hū. Toe tānaki atu ai pē kai ki ai. ʻAlu hake kai ʻo 41 ki he 17. 41 ki he 17, ko e tuʻu ia e kai. 41 Toloa, 17 ʻa e kau maki. Toe ʻi ai mo e fetongi e timi ko ia ʻa Toloa, ko ʻenau lave ki ai. Hū ki loto ʻa ʻEneasi, fetongi ia pea mo Lani ʻi he tautuaʻa. Mo Lani Palu. Foki mai ki he laini halfway. Mai ʻoku ʻunu ki loto mo e 16. Mo e tau vakaʻuta. 16 ko ia ʻa Toloa. ʻAi kehe, tuku mai ki loto. Kei Toloa pē. Knock on, faingamālie atu he taimi ni e kau maki. Foki atu ai ki loto mo Mote. Tuku ki lalo. ʻUnu atu ai pē ai ʻa Francis. Tuʻu hafe atu. ʻAlu ki loto kia Mone. Mone nau fute mai. Tuku ki lalo. Francis, ʻalu ki tuʻa kia Pita. ʻAlu pē ki he tautuaʻa ki tuʻa, siʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Uatesoni, pongi. Lele, lele ʻa Soni, ʻa kei ʻalu pē ʻa Soni toki mono ki heʻene kapakau ki kō. Taliʻi ai, tuku ki lalo. He tafaʻaki kō. Kau maki he taimi ni mita ʻe 10. Tuliki fuka eni he tokelau. Hahake. Ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Toloa, toe tauteaʻi ʻa Toloa. Fakatokangaʻi ko e 21 ʻa Toloa, ʻoku hū ki loto. ʻE ko Wesley. 21 ia Toloa ʻoku hū ki loto ko Wesley. ʻA ia ko e hū ʻa Wesley ia ʻunu ia ki loto. Ngali ʻunu mai Naisa ia ki tuʻa. Fetongi ia mo Naisa. Fetongi hangatonu mo Naisa. Kae kehe, ka ko e pulu e kau maki, Mone. Tolongi lōloa mai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Maile, tuku ki lalo. Feinga ke veuki mai ʻe Toloa, tekelele fakafoki mai ʻe Toloa ʻo ʻasi mai pulu ki tuʻa, ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia e kau maki. Tuku mai ki tuʻa kia Pita. Tolongi fakalaka mai Pita ki heʻene 23 kia Kalama. Lele ʻa Kalama, tuku ki lalo. Tuku mai ki mui. Tuku mai ki he tautuaʻa, Pita. Feinga ke ne paasi ka no tēkoloʻi. Kae tautea. Toe ʻunu pē ki he tautea. ʻUnuʻunu atu pē ke ofi. Mālō, mālō e tamaiki e vainga. ʻUnu pē ki he tautea. Tukuʻi atu ki tuʻa. Ka nau laine ʻauti. Tukuʻi atu pē ki tuʻa ka nau laine ʻauti. ʻUnu atu e kau maki ʻo laine ʻauti he mita 5. Laine ʻauti he mita 5. Tuʻa e kai 41 Toloa, 17 e kau maki. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku tau fakaofiofi atu pē he kuata. Fakaʻosi, ʻoku lolotonga ʻi ai e tokotaha e timi e kau maki ʻoku tangutu ʻi loto malaʻe. ʻA ia kiate au ko Kalama. Faiva ʻilo. Ko e ʻoku pau ke kiʻi taʻofi e taimi ai. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai mo e fetongi. 19 ena e kau maki ena ʻoku tōtō atu ki loto ko Kelepi Mataele. Teʻeki ai foki ke lava e tau feʻauhi ke lava kau poupou e timi pē taha, kau pē taha poupou tafaʻaki taha, ʻo poupou lōua pē ko fai. Fakamālō atu kau poupou. Ko ʻene lava ia, ko ʻene lava atu kalasi ʻaho, ʻoku ou tui, ko e toe lelei ange ia ʻetau kau poupou. Mālō. ʻA ia ke kiʻi taʻofi e taimi ai. ʻO Faiva ʻilo ʻoku kei tokoto ʻi loto malaʻe. Timi e kau maki. Ngali faingamālie pē. ʻE hoko atu. Taimi pē ʻoku ʻunu pē fetongitongi ia ki loto. Mone, keli pulu. Lī atu pē ʻi muʻa, fakamaʻu e kau maki ka nau feinga ʻo ofi. ʻAlu atu, ʻalu atu e molo, ʻalu atu, ʻalu atu, holo atu ki tuʻa, ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia e kau maki. Toe kei fakamaʻu pē kau maki. ʻUnu atu ko eni ko Falanisesi ʻoku ʻalu atu ko ia ʻo hafe. Mone ʻi popu mai ki mui. Falanisesi. Hanga ki kō ki heʻene blind side. Tuku atu kia Mone. Tuku ai ki lalo. Ka kuo ʻakahi mai ia, ko e tautea pē ia. Mita 5. Tautea mita 5 tonu pē. ʻI ai e fetongi ʻe taha Toloa, kuo tō ki loto. Fauese Tuakoi. Ko ia ʻoku ʻi loto he taimi ni he timi ʻa Toloa. Fetongi hangatonu pē matatolu pea mo Anu. Pea mo Anu ʻOhai. Kae kehe ka ko e pule eni ʻa e kau maki. Tuku hifo ki lalo. Maʻu ia ʻe Toloa. Popo mai ki ʻolunga. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai ki loto. Nau taufetuli mai ki ai. ʻOsi vave ʻaupito e holomui ki ai e leʻo kolo ko eni ʻa e kau maki ia ʻa Palu. Toe ʻakahi fakafoki mai ʻe Palu he tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali he tafaʻaki ko eni ʻa Hea Matangi. Hea, ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Faivaʻilo. Maʻu ʻe Faivaʻilo, foki mai mo ia, tēkoloʻi. Mono ki loto. ʻOsi ʻunu mai tēkolo ki ai, ka ʻoku pehē fakamaau naʻe tēkolo māʻolunga. ʻA e foʻi tēkolo ko ia, knock on. Pita, saiti mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Pita. Maʻu he tēkolo. ʻO e tuku ki mui kia Francis. Kau maki eni. Nau ʻi ai heʻenau mita ʻe 10. Feinga ke nau hanga ʻo maluʻi ʻenau pulu. Tuku atu. Fika 8 ena ʻoku toe ʻunu mai pea mo Tēvita. Malungahu. Malungahu. Mono mai ki mui ki heʻene leʻo kolo kia Palu. ʻAlu atu. ʻOsi ʻi ai mo e knock on ia ʻa e kau maki. ʻI ai mo e tali māʻolunga. Haʻu pē tafaʻaki ko eni ki Hemi. Tolongi ki mui. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻene kau lele pulu ai. Toni, Toʻia. Kae tauteaʻi ai ʻa e kau maki ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni e mita ʻe 10 pē. ʻUnu mai kia Liueli. Fatongia ke ʻaka he taimi ni ko Liueli Simote. Tukuʻi mai Liueli ki tuʻa ki he ʻauti. Hao, ʻauti mai pē ki he mita ʻe 10. ʻAkahi pē mei he mita ʻe 10 ʻa Toloa ki he mita ʻe 10 ko ia ʻo e kau maki. Laine ʻauti ko eni grandstand. ʻEnau laine ʻauti ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Mohetau. Lipulu. Tepiʻi hifo ia ʻe Kihemi. ʻAlu ki tuʻa. Tautuʻa. Liueli ʻalu ai pē ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Liami. Kae tauteaʻi ai ko e, tauteaʻi ai ʻa Toloa. Hū mei tafaʻaki ē. Tuku mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti, hapo lele atu pē ia ʻe Hea Matangi. Lele mai, tolongi loto ʻe Hea Matangi kia Siaosi. Tuʻu lelei mai mei loto, ʻengikolo lelei mai ki he ʻauti. ʻAuti lelei mai pē ki, mei ko e mita ʻe 10 ai pē. ʻUnu mai pē ki he vahaʻa e halfway mo e mita ʻe 10. Te nau laine ʻauti ai ʻa e kau maki. ʻI honau tafaʻaki malaʻe pē. Te nau laine ʻauti ai. Lī ki loto ʻe Mone, toʻo lelei hifo pē ia ʻe nau fika 8 ʻe David Malunga, tuku ki lalo. Kei ruck ai, tuku ki lalo he kau maki he halfway. Fakasio e pulu, toʻo mai ia ʻe Francis, tuku ki mui kia Pita. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Toʻo mafua hake pulu, toki toʻo atu ʻe Sefo. Malimali, ka puke ai pē ai he tēkolo, ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea. ʻOsi ʻi ai pē tautea, ka ko e knock on. Ka ko e knock on, ē. Knock on ʻa e Toloa, ko e tali māʻolunga. Tautea ʻi ai. Tautea ko eni mita 10 pē ko e kau maki. Mākaʻi atu ai pē ʻe Pita. Tukuʻi māʻolunga atu ki he laine ʻauti ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻAuti atu ko eni he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22. Vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻo Toloa. ʻUnu atu e kau maki, te nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti fakahahake eni, tafaʻaki kō. Laine ʻauti ai e kau maki. Pulu ai pē ʻa Mone. Kei lele pē ʻa Mone ʻi loto ki he miniti ʻe 80 moʻoni. Tolongi mai ki mui, ʻikai ke haʻu e pulu ia he tafaʻaki, ʻo ʻikai ke hangatonu. Ko ia, toe mole faingamālie e kau maki. Toloa, tepiʻi vave pē ki hemi. Mono mai ki loto. Haʻu ai pē ʻa e paasi ʻo mai kia Nai. ʻUnu atu ki ai. Pea mo Viliami, tuku ai ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa e kau maki. Takai mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Ko e kiʻi taofi ʻa e vaʻinga ai, ko e tokotaha timi ko ena ʻa Toloa, hangē kiate au ko Viliami pē. Viliami Kaufusi, ʻe tokoto ʻi loto malaʻe. Taimi tatau pē kei ʻalu pē fetongi ki loto. Ngalingali kuo fetongi e timi ko eni e kau maki. Kiate au ko Tēvita ʻUhila, ʻoku fetongi mai ki tuʻa. Ko ia, ko Viliami Kaufusi pē, ko ia ʻoku fai ki ai e tokanga, ka ko eni faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga, ko e tautea. Ngalingali kuo ʻosi atu e ongo sea ʻimipeki ki loto ʻi he fetongitongi. Ka ko e tautea ko eni he veʻe 10 ko ia e kau maki, Liueli. Mākaʻi mai ai. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu e pulu ʻauti lelei mai pē ki loto. ʻAuti lelei mai pē ki loto. ʻE ʻunu atu ʻa Toloa ke nau laine ʻauti he mita 5. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau laine ʻauti he mita 5, mo e tau. Mo e tau ke lī pulu. ʻOku fakatokangaʻi mai he kau fakamaau, ʻoku ʻi ai e fetongi heni, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he Toloa. ʻUnu atu ai pē nautolu ia ki loto. Hangē kiate au ʻoku fakamaʻu mai ia he kau maki. ʻIkai ke, toe mole mai pē ki Toloa. Toloa, nau ʻohokai atu ai pē he tafaʻaki ko eni. Tukuʻi hake ki mui. Tuʻulu atu ai pea mo Toni, tō ia. ʻAlu atu, kei mapaki hake pē. ʻUnu atu ki loto pea mo Wesley. Toloa pē eni, nau kiʻi seti mai he tafaʻaki blindside ko eni. Nai, nounouʻi hake pē. Tuʻulu atu ki ai, ofi atu ki he tuliki fuka ki hemi. Loto kolo eni ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko eni ʻa Toloa he taimi ni. ʻUnu atu, puke tuʻu mai pē he kau maki, ʻalu atu, tokoto atu ki he laine tataʻo. ʻA e lau e fakamaau, ʻikai, ngali hilifakia. Foki mai ki he tautea, ē. Foki mai ki he tautea. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko eni, mei he tautea. Liueli ena ʻoku ʻi ai, tepiʻi pē Liueli. Monoʻi hangatonu ki loto. Tuʻulu atu ki ai pea mo Kulisi Halaufia. Tokoto atu ai pē he loto ko e laine tataʻo, tataʻo. Ko ia toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laine tataʻo. ʻAlu hake leva e kai ʻo 46. Kulisi Halaufia. Toe 46 ki he 17. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka meia Liueli. Mahino pē ko e ʻaka faingofua pē eni ia. ʻAkahi. ʻIkai. ʻIkai ke hū. ʻAlu hake pē kai ʻo 46. 46 ki he 17. Tuʻu ia ʻa e kai. 46 ki he 17. Ki Toloa. Tau hifohifo atu ai pē hē ki he kuata fakaʻosi. Tau hifohifo atu ai pē ki he kuata fakaʻosi. Kick off mai he laine hāfoi Pita. Haʻu ia kae ki he mita ʻe 10. Ia toe foki ki loto, toe foki ia ki loto ki he loto hāfoi tonu e sikalamu ai ʻa Toloa. Loto hāfoi tonu e sikalamu ʻa Toloa. Ka ko ia, ko e hifohifo atu ai pē he fakaʻosiʻosi atu. Tātaaʻi e taimi ʻo e tau kāsete ʻo e ʻaho ni kei taki ʻa Toloa he taimi ni. Ko e 46 ki he 17 e kau maki. 46 ʻa Toloa, 17 e kau maki. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni meimei mahino ai pē heni ʻa e fakapapauʻi ʻe Toloa ʻa honau sea ko ē he kuata fainolo mei heni. Kapau te nau toe mālohi heni, ka kuo nau toe poini pōnasi. Ko ʻena tuʻu foki ko eni ʻa Toloa ʻi he pulu ko eni ʻoku nau ʻi ai. ʻA ia ko Ngeleʻia foki ia ʻoku lolotonga taki ai he taimi ni. Ka toe mālohi ena Toloa, ʻo hono fakapapauʻi ai pē Toloa mo hono sea ke fika ua ki Ngeleʻia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia. Tauteaʻi ai e kau maki he sikalamu ko eni ko e ʻengikolo. Tuku mai kia Liueli. Toe foki ai pē ki loto kia Kihemu. Pasi mai ia ki he huka ko ia ʻa e kau maki. Foki atu ai pea mo Rosi ia. Tuku fai. Fakamaʻu e kau maki he mita 10 ko ia ʻo Toloa. Foki e laku ki loto. Tuʻu atu ai Hāteni Pulu mo e kau tangata fōueti ko ena e kau maki. Ko Vikatoa Siaosi. Laine hāfoi he tautea ko eni, mākaʻi mai pē ia ʻe Siaosi Nai. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti ki tuʻa, haʻu ʻauti mai ki he mita 22 ʻo e kau maki. ʻAuti mai ki he laine 22 e kau maki. ʻUnu mai ki ai ʻa Vakaʻuta ki he laine ʻauti ko eni ʻa Toloa. Mohetau, lī ki loto, tepiʻi mai pē ia Kihemi. Haʻu e pulu, toʻo lelei pē ia ki loto. Mafua hake ki ʻolunga, hangatonu atu ki ai pea mo ʻEneasi. ʻEneasi, tuku ai ki lalo. Loto mita 22 eni. Tuku mai ki tuʻa ʻe Wesley. ʻAlu ki loto, Wesley. Tuku mai. Siaosi. Kamata kiʻi ngangahi tō pē ka toe maʻu pē pulu. Hangatonu atu. Toe mai pē tokotaha, fakamaʻu ai ki lalo. Toe pē mita ʻe 1 ka kuo tauteaʻi heni ʻa e kau maki. Tali māʻolunga, ē? Mita 5 pē. Tautea ko eni mita 5 pē. Kei puke e pulu ʻe Wesley. Tepiʻi pē Wesley. Tuku mai ki tuʻa kia Liueli. Liueli. Haʻu pē kia Viliami. Viliami, tamiloi toe foki ki loto. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Viliami Kaufusi. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laine tataʻo. ʻO toe tataʻo. ʻUnu e kai ʻo 51. ʻUnu e kai ʻo 51, tika ke lau e ʻaka. Pau tau fakaofiofi atu ai pē ʻi he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Kuo mahino e tau ia ko eni ko Toloa. Nau poini pōnasi. ʻOku ʻi ai pē mo e poini pōnasi ʻa pē ʻa e kau maki. ʻIkai. Nau foʻi tataʻo pē nautolu ʻe ua. ʻOkei. Liueli, ke ne fakaaʻu e ʻaka. Ngalingali pē ko e lava pē ʻaka ko eni ko e tau lava ia. ʻAkahi ʻe Liueli, ʻikai ke hū. Ko e kuo lake pē kai ʻo 51 ki he 17. 51 ki he 17. Pea ke ʻilo e fakamaau, kapau te ne taʻofi e tau he taimi ni, ʻosi, tā ko ʻene sai ʻaupito ʻana ia. Heʻikai ke ʻita ha taha ki ai. Foki mai ki he hāfoi e tolopu kick off mei ai e kau maki. Ngalingali kuo ʻunu e fatongia ko ia kia Faivaʻilo. Ke ne fai e tolopu kick off. Tolopu māʻolunga ka ko e ʻoleva, teʻeki ke ʻosi mai e kau toloa mei he laini tataʻo ko ia ʻa e kau maki. Mana kiʻi fai tokanga kia Siaosi Sinai, ka ko eni ʻoku toki foki mai ia mei he tafaʻaki ko ē kau maki. ʻE taʻofi kae toe kick off foʻou. Toe kick off foʻou pē, Faivaʻilo. Tolopu māʻolunga mai e Kaua. Liueli ena ʻoku talitali lelei atu pē mei loto mita 22. Toe tukuʻi mai ki he line out ko eni. Haʻu pē ʻo ʻauti lelei mai pē ki he halfway. ʻAuti lelei mai pē ki he halfway, te nau line out ai. ʻUnu mai ki ai ʻa e kau maki ʻo line out ʻi honau tafaʻaki halfway. Pulu ai pē ia ʻa Mone. Mone lī ki loto. Hapo lelei pē. Tuku hifo he kau maki. Fakamaʻu ki ai e foueti. Kamata ke nau kiʻi ngaʻungaʻunu atu kae teke lele fakafoki mai ia ʻe Toloa. Teke lele fakafoki mai ʻe Toloa. Kiʻi fakamaʻu atu e kau maki ka nau toki tuku hifo ai ki lalo. Kae mole pulu ʻe Molo. Ko ia ʻe sikalamu ai ka ko e pulu ʻa Toloa. Sikalamu, pulu ʻa Toloa. Sikalamu ko eni he vahaʻa pē ʻo e 10 mo e halfway ko ia e kau maki. Ofi ʻaupito ki he line out ko eni ki he grandstand. Ka ko e mita 10 ki loto. Sikalamu ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Wesley. Tafaʻaki halfway eni ʻa e kau maki. ʻOku ou lave mita nai ʻe 15 ki loto mei he line out ko eni. Mei fakahangatonu mai eni mo e feituʻu ko eni ʻoku fai atu ai e fakamafola. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki ai. ʻO, toe holo pē sikalamu, tautea ia e kau maki ia. Tepiʻi fakavave pē ia ʻe Tamale. ʻAlu ki loto kia Liueli. Tolongi fakalaka Liueli ki tuʻa. Ki he kapakau ko e tafaʻaki kiko, ʻosi ʻi ai foki ʻa Samuela ia, ʻAhokovi ia. Ko ia ʻoku kapakau mai mei he tafaʻaki kiko. Feinga ke toʻo e pulu, ʻikai. Wesley, tuku mai kia Liueli. Hangatonu atu ki ai pea mo Fauesi. Tuakoi, tuku ki lalo, mita 10 pē eni, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Toʻia. ʻOku ʻi ai e foʻi tali māʻolunga ai. ʻI ai e foʻi tali māʻolunga ai. Tautea ia e kau maki. Tepiʻi pē ia ʻe Liueli, tuku atu ki loto. Hū mai ki loto. Pea mo kau foueti pē ena. Toʻia, ʻalu atu. Wesley he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Kulisi. Kulisi. Popi hake ki ʻolunga, toe haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni ke ne kapakau. Hea matangi. Pukeʻi ai, teʻeki ke aʻu. Fakamaʻu ʻa e Toloa mita 5. Tuliki fuka eni e Tonga Hihifo eni. Wesley, tuku ki loto. ʻOhofi atu ai pē ai ʻe Tamale. Tokoto atu ki he loto laini tataʻo, tataʻo. Aʻu ai ki he laini tataʻo ʻa Toloa. Toe ʻunu e kai ia ʻo 56. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻunu e kai ʻo 56, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻaka meia Liueli. Fokotuʻu e pulu, ʻosi holomui ki mui, mākaʻi lelei e kolo. Manga atu ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua, ʻalu hake e kai ʻo 58, pea ko ʻene lava ia e taimi, ko e kai ia 58 ʻa Toloa, 17 e kau mbaki, fakapapauʻi ai pē ʻe Toloa ʻa honau sea ki he kuata fainolo ʻi he pulu ko eni, ke na hū fakataha ai mo Ngeleʻia ki he kuata fainolo. Kae kehe, ko e tuʻu ia e vaʻinga ko eni, tau teuteu atu ki he tau lahi, ko e tau lahi, Liahona Old Boys, pea mo e Haʻapai Seaside. Tau mālie ia. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē heni ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital, ia ʻIlaivaha, mālō e tokoni mo e poupou. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē heni ki heʻetau CEO mo e MIA, mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga, pehē foki ki heʻetau kōmiti tunameni ko eni, ʻa e ipu ʻa Lavengamālie, ʻetau fengāueʻaki e fakamafola, mālō e tokoni mo e poupou. Tau toki foki mai ki he tau lahi ʻi ha ngaahi momeniti mei heni. Mālō. Nau toki mavahe he ʻaho ni, ko e ipu ʻa Lavengamālie, nau toe fakataha mai he taʻeʻapi. Mālō fānau. Mālō ʻaupito fānau. He taʻeʻapi ʻEiki. Mālō fānau pea mei he kau maki. He taʻeʻapi ʻEiki. Mālō fānau. ʻIo, mālō fānau. Naʻa ku pehē man of the match ʻo e tau ko eni poini tolu. Foaki ia ki he fika 5 Toloa, Lisa Laufia. Poini ua, foaki ia ki he fika 8 pea Toloa, Sele Tamale. Mo e poini taha, foaki ia ki he fika 10 ʻa e kau maki, Peter Fili ʻIsaloi. Mālō, mālō fānau laina. Mālō, pea fakalāngilangi ko e kei nai fānau naʻa kau tā koula. Kole atu ki Old Boys ʻa Liahona, pea ki he Haʻapai Seaside, maʻu mo e faingamālie, ʻa e timi ko eni ke na fakaʻapaʻapa ke fakalāngilangi pea mo toe hoko mai. Mālō. Ke na ngai ke ki, fakamālō he kapiteni pea ki he Toloa Old Boys. Fakalāngilangi ko e timi naʻe kau maki mai ange pea mei Hahake. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, mālō ʻaupito fānau, mālō e Lena, mo e timi ʻa e fānau Old Boys, ʻa Liahona mo Fungataua. Nau fai ʻenau fakaʻapaʻapa, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamolemole ke mou kiʻi fakalongolongo, ka tau fanongo. Psalm 73, verse 1 to 4. Ready, recite. Psalm 73, verse 1 to 4. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall not want. I shall not want. He maketh me. He maketh me. To lie down in the green pastures. To lie down in the green pastures. He leadeth me. He leadeth me. Beside the still water. Beside the still water. He restore my heart. He restore my heart. He leadeth me. He leadeth me. In the path of his righteousness. In the path of his righteousness. For his name's sake. For his name's sake. Yea. Yea. Though I walk through. Though I walk through. The valley of the shadow of death. The valley of the shadow of death. I will fear no evil. I will fear no evil. For thou art with me. For thou art with me. Thy rod and thy staff. Thy rod and thy staff. They comfort me. They comfort me. Haʻapai Seaside. Nau haʻu pē mei muli, nau loto ke nau kau he tuʻu fakataha pea mo e fiefia. Ipu lavangamālie, Tonga kotoa pē. Fakamolemole ke mou kiʻi ʻulungaʻaki ki he tangata palesiteni, kapiteni. Mālō. Mālō kapiteni. ʻAi mo e kapiteni ko ena ʻa e Seaside pe pau ki fē. Pau ʻi pe pau ki fē. Sisai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hū mai e timi ʻa Haʻapai Sisai, fakapepesi, tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Mālō, mālō, tau kau fakataha atu ai pē ʻi he fakamafola ʻo e ʻaho. Tau kasete eni kuo tau aʻu, ko e tau lahi eni kuo tau aʻu mai ki ai, ko e Haʻapai Seaside pea mo e Liahona Old Boys. Tau ko eni ʻoku kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Liahona, ʻoku kei ʻi ai pē mo e faingamālie ʻo Haʻapai, timi ʻa Haʻapai, ki he kuata fainolo ko ia ʻo e feʻauhi ni. Tefito ia mei he ola ko eni, ko e ongo kapiteni ena ʻoku ʻi loto, kapiteni ʻa e Haʻapai ko Fetuʻuloa Havili, kapiteni ko ia Liahona ko Havati Fale. Ka ʻe kick off ʻa Liahona mei he tafaʻaki ki ʻuta. Tolopu māʻolunga mai ai ʻe Liahona. Haʻu. Hapo lelei atu pē ʻe Sau, fili mo e hala. Kapakau ko eni ʻa e Haʻapai. Tuku ai ki lalo, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe kapakau ʻe breakaway ai pē ko ena ʻa e timi ʻa Haʻapai. ʻAlu ki tuʻa. Toe foki mai ki loto. Pea mo e fika 7 ko ena ʻa Haʻapai, Vilikesa Vitau. Toe tauteaʻi ai ʻa Haʻapai, ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Tepiʻi vave pē ia ai ʻe timi ko ena ʻa Hateni. Tepiʻi vave pē Hateni, puka maʻu ai. Tuku ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo TJ Fale. Liahona ena ʻoku ʻi ai. Fakamaʻu ai. ʻUnu mai ki loto. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo ʻAlo. Fakamaʻu ai. Liahona, feinga ke fakaʻataʻatā mai ʻe Siaosi. Tukuʻi mai ki mui kia Hateni. ʻAno pamuʻi mai Hateni ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻo ʻEsau. Foki mai mo ʻEsau mei heʻene mita ʻe 22, tuku ki loto. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe ʻAmeniasi Koloi. Maʻu atu ia ai ʻe he leʻo kolo ko ena ʻa Liahona. Pāpasi ʻa Liahona ki he tafaʻaki ko ē. Foki mai ki loto mo TJ Fale. Fale ena ʻoku tō mo e pulu ʻi he vaʻa ʻe 10 mo e 22. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona. Vahaʻa ʻe 22 mo e 10 ko ena ʻa Haʻapai. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Tēvita Letua ki tuʻa. Fesi ko ia ʻa e Haʻapai. ʻOku tau talanoa ko eni ko e vaeua, ko e tokolahi taha ia e timi ko eni ʻa Haʻapai ko e kau Fisi ia. Ko e tokolahi taha eni ʻi he ngaahi timi kotoa pē ʻoku vaʻinga. ʻI ai pē kau Fisi ʻoku ʻi ai e ngaahi timi ʻoku vaʻinga ai. Ka ko e tokolahi taha eni. Tepiʻi foki ia ʻe Havati. ʻAlu ʻa Liahona ia. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi lōloa mai ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOku ʻi ai pē mei faoa paasi ʻa ʻEsau. Kae tauteaʻi ia. Tauteaʻi ia ko e taaʻi e pulu. ʻI he meimei faoa paasi ko ia. Kei tau mālie eni ia. Mahino pē timi ʻa Haʻapai, ko e timi lalahi ia pea toe fefeka, pea vave. Ka ko e timi ko eni ʻa Liahona, ko e timi matengataʻa ia. Hateni Tāfolo, tukuʻi mai e pulu ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 ko eni ʻa Haʻapai. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni e grandstand. ʻUnu mai ki ai ʻa Fitiola, ʻe lī ʻauti maʻa Liahona. Fitiola Tuʻifua. ʻAlu atu Havati. Kau fafekiki ʻa Fisi, ʻa e timi ʻa Haʻapai. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoʻa ki tuʻa. Senitā, tolongi ki heʻene kapakau ko ē ki he tafaʻaki ki kō. ʻA e timi ko ia ʻa Haʻapai. Tuku ki lalo, foki mai ki loto. Hū atu e kapiteni ena, Fetuʻuloa. Tuku ai ki lalo. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu pē he tautoʻa. Halfway ena ʻoku aʻu ki ai e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tautea e timi Haʻapai. Tauteaʻi. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Hafe, haʻu kia Tēvita, haʻu ai ki tuʻa. Kiʻi kamata ʻAlu he taimi ni ki loto, Tēvita ena, toe maʻu pē pulu. Letua, fesi ena ʻa e timi Haʻapai. Tuku ki lalo ʻi loto he mita 22, mita ena ʻe 15. Tuku mai ki he tafaʻaki nounou ko eni, ʻEsau ena, ʻalu atu mei ai. Popiʻi mai ki heʻene fika 7 ki tuʻa kia Vilikesa. Kei Haʻapai pē. Fafanga atu pē he hafe, ʻunu atu ki loto kia ʻUitalia. Kae kehe, kei maʻu pē timi ko ena Haʻapai. ʻAlu atu pea mo e kau tangata lele fefeka lalahi ko ena Haʻapai. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Tēvita Letua. ʻOva ki tuʻa. ʻOva ki tuʻa. Takai ki tuʻa. ʻAlu atu. Maʻu pē he tēkolo tuku ki lalo. ʻOsi ʻa e faingamālie. ʻIkai, tuku mai pē ki mui. Kei Haʻapai pē. ʻUnu atu pea mo Fetuʻuloa. Laki, mono mai, mono mai. Hafe ena, tukuange mai ki tuʻa ʻe ʻAmasa. Haʻu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni ʻOsi fika 7. Ko e hū eni ʻoku tuʻu he tafaʻaki, ʻofi ʻa e tuliki ka kuo ʻauti. ʻOfi ʻa e tuliki ka kuo ʻauti. Peniasi Ratu. ʻAuti. Kei matatali mai ʻe Liahona e ngaahi fuʻu tangata lalahi ko eni. Haʻapai. ʻA ia ʻe laine ʻauti ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 5. Laine ʻauti ʻa Liahona honau mita ʻe 5. Mai tokotaha e timi ko ia ʻa Liahona ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ia ʻoku taʻofi ai e taimi. ʻOku vakai foki e timi ko eni ʻa e Seaside ko Haʻapai. ʻOku ʻi he kau ʻimipeki mei tuʻa, ʻa e kapiteni mālōlō ko eni ʻa ʻIkale Tahi ko Nili Lātū. Pea haʻu mai pē foki ʻa Nili he taimi kotoa pē ʻo hū he timi ko ē ʻa Haʻapai. Ka ko eni ʻoku toe haʻu pē mo e timi ko eni ʻa Haʻapai. Mahalo naʻe toki aʻu mai pē ʻa Nili naʻe ʻikai ke ʻi heni he ʻuluaki tau. Ka ko eni ʻoku vakai foki ʻoku ʻi he sea ʻimipeki ʻa Nili Lātū. ʻE toki hū mai ʻamui ange. Kae kehe, lī ki loto ʻe Fiti. Tukuʻi lelei pē ia ʻe TJ, ʻalu ki tuʻa ki he tautoʻa. Hū mai pea mo Moli. Tuku fai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa e Seaside. Tauteaʻi e Seaside ko e holoki e molo. Ko e fakafekiki ʻi he ʻea, ʻi he puna pulu. ʻA ia ko e fakatuʻutāmaki ʻe ala ʻi he tokotaha puna pulu. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Hateni. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻE ʻunu mai ʻa Liahona ʻo nau laine ʻauti. ʻUnu mai ʻa Liahona ke nau laine ʻauti ʻi honau mita ʻe 10. Lī atu ʻo kiʻi fakafekiki ʻaupito pē. Ka ʻoku toe tō pē pulu ia maʻu pē ia ʻe Liahona, kae hangē kiate au naʻe ʻi ai ha knock on ʻa Liahona. ʻOku fakafekiki ʻaupito e timi ʻa Haʻapai ʻi he laine ʻauti. ʻOku fanga ko ʻenau kau tama palōloa ʻanautolu ʻi he puna pulu, pea mo e toe fakafekiki he puna pulu. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAmasa Rangili, ko e hafe ia ʻa Haʻapai. Kae kehe, ko eni mahalo naʻa ko e kei tui mama pē atu moli ia ʻi loto. Kae kehe, ʻalu, tuku mai ki tuʻa. Kae kehe, ʻalu e vainga ka kuo holo ʻa e sikalamu ia, holo e sikalamu. ʻE tuʻu ko ē kau matatolu. he kiʻi kau matatolu ʻa Liahona. Kau matatolu ko eni ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Maliu Latavao, ko Fitiola Tuʻifua, pea mo ʻAisea Toʻa. Nau fehangahangai pea mo e fuʻu kau matatolu ko eni ʻa Haʻapai. Melisifa, ʻAmasa, Steven Uitalia. Tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e holo, paasi tepi vave pē, ʻalu ki he tautoaʻa, hū mai ki loto pea mo Souse Vata, tuku ai ki lalo. Haʻapai ena ʻoku fakamaʻu he mita 10 ko ia ʻo Liahona, tuku ki tuʻa. ʻEsau ena kuo ʻosi ʻasi he tafaʻaki kiko, ʻe kau atu ia he paasi atu ai he tafaʻaki ko ia. ʻUnu hifo ʻa Tēvita ʻo tuʻu haafe mai. ʻE foki atu ki loto, pea mo ʻAmasa. ʻAkahi e pulu ki mui, nau taufetuli ki ai ʻoni. Nau tau ʻoni pē, ʻalu e vaʻinga. ʻIo, ʻunu ki ai ka kuo toe hopo e pulu. Toʻo atu ʻe Liahona, ka ko ena kuo toe fakafekiki, knock on, toʻo mai ʻe Tēvita Letua. Takai mai he tafaʻaki ko eni. Takai mai, kei lele mai pē. ʻOiauē, fakapō atu pē. Fitiola. ʻOiauē. Mani. Foʻi uaea taufō ʻa Masiko. Fitiola Tuʻifua. Kiʻi pukepuke ai e fānau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko, ko e foʻi tali pē naʻe māʻolunga. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha meʻa ai ke fai ha toe fekeʻikeʻi ai. ʻIkai ke, ʻalu e vaʻinga ia. ʻAlu e taimi ni. Ko e toe eni ia pe ko e hā e tuʻutuʻuni kia Fiti. Pe kāti, pe fakatokanga. Ko e mohemohe mai ʻa Tēvita Letua. Hū ʻa Fiti. Ko e foʻi kei talanoa e kau fakamaau ki ai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko. Pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Mahino pē ko e tali māʻolunga ʻe fai e tautea. Naʻe fai foki mo e kiʻi makuku ia. Ko e hā e talanoa, ʻe tefito meʻa ʻe hoko atu. Ui atu e kapiteni ko ia Liahona. Havati. Ko e hā e lanu e kāti, ʻio, engeenga. Ko e kiʻi mānava lelei pē ʻa Fiti, engeenga pē. Kāti engeenga mai ki tuʻa. Hoko atu e vaʻinga he tautea. Tēvita pē ena ʻoku ne toe fai mai foʻi ʻaka laine ko ena. ʻOiauē, hangē ʻoku kei ninimo pē ʻa Tēvita. ʻAkahi mai hono tapaʻi sū ki tuʻa. ʻE, kei tā vaivai ʻa Tēvita he foʻi uaea ko ē ʻa Fiti. ʻE, kae kehe. ʻAlu e vaʻinga. Toko 14 pē taimi ni ʻa Liahona. Ka ko e line out ai pē ʻa Haʻapai ʻi honau mita 22. ʻAmasa Tagigagivalu. Line out ʻa Haʻapai. Unu atu. Toʻo lelei pē ia. ʻAlu ki he tautoaʻa, ʻoku ʻi ai pē mo e kau fōueti. Fakatokolahi e tafaʻaki ko ē ʻa ʻEsau. ʻAlu ai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻAlu ki he kapakau e tafaʻaki ko ē ki kō kia Ratu Tangi. Tangi, kae taliʻi pē ʻo ʻalu ki tuʻa ki he ʻauti. Mālie ʻaupito e kiʻi fakafepaki ʻa Liahona. Mahino pē ʻoku muimui mai e kau poupou ia e timi Haʻapai. Pea ʻoku nofo atu pē mei heni ʻa e kau poupou ia ʻa Liahona. Ka ko e line out ia ʻa Liahona ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻo Haʻapai. Tafaʻaki line out fakahahake ia. Tafaʻaki eni ki kolo. Nima ʻe fiti, tepiʻi foʻi ia ʻe Haʻapai. Tuku mai ʻe nautolu ki tuʻa. Haʻu ʻosi ai pē mo e kau fōueti mo e kau tautoʻa mei ai ʻi Manueva. Tuku mai, Mbale. Haʻu kia Tēvita. Fesi. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Holomui, holomui, holomui ki ai. Toʻo lelei atu pē he leʻo kolo ko ena ʻa Liahona. Foki ki loto pea mo Kātoa. Toe taliʻi pē homo mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Haʻapai. Monoʻi mai ki he kapiteni ena Havili. Taliʻi ai pē Havili ʻo ʻalu ki tuʻa. Toe line out ai pē ʻa Liahona. Toe line out ai pē ʻa Liahona ʻi loto honau mita ʻe 22. Mahino ʻaupito he taimi ni ʻoku kiʻi faingataʻaʻia ʻa Liahona he lī ʻauti. ʻOku ʻi tuʻa foki ʻa Fiti, ʻa e toe kiʻi ʻunu mai pē ʻa Maliu ʻo lī ʻauti. Lī atu pē ʻi muʻa, tepiʻi mai ki lalo. Kae ʻikai ke fiemālie, ʻikai ke hangatonu e lī. Ko e mole e faingamālie ko ia ʻo Liahona. Ngalingali ʻe ʻi ai e fetongi he koeʻuhi ko e matatolu. Fiemaʻu e matatolu e sikalamu. Naʻa te u faofao atu ai ʻa Lei hala toko ua. ʻE kuo pau ke hū ia he taimi sikalamu, kae hū mai toko taha ki tuʻa. ʻE hū mai kapiteni ki tuʻa. ʻA Havati. Talitali ai ki he ʻosi e sikalamu. Kae kiʻi hū atu pē ʻa Lei ʻo lolotonga e taimi sikalamu. Pulu ʻa Haʻapai. Sikalamu ko eni loto he mita 22 ʻo Liahona. Ofi mai ki he line out ko eni he tafaʻaki fakahihifo, grandstand. ʻA ia ko e meimei ko e kiʻi tuliki eni Santelū eni, fai ai e vaʻinga he taimi ni. Ka ko e pulu ia ʻa Haʻapai. Pulu ia ʻa Rangiri. Hafe ia Haʻapai. Tepiʻi lī e pulu ki loto. Takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia fika valu. ʻOsi ai mo e tautea ia Haʻapai. Tuku e pulu ki tuʻa. Rangiri. ʻAlu kia Letua. Tēvita. Kiʻi tamiloi kae hū. ʻAlu hifo e pulu ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻA ia ʻe foki ki he tautea. Tuʻu ko ena ʻo hangatonu ki he loto kolo. Hangatonu ki he loto kolo, ʻi loto he mita 22, ko e hā e lau ʻa Haʻapai, ko e hā e lau ʻa e kapiteni. Ko e fili ʻi he tautea ʻi hē, pe ko e tautea pē he meʻa ko eni, naʻe ʻuluaki original ʻa e tautea. ʻA ia toe ʻunu mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku fili ʻa Haʻapai ke nau sikalamu. Fili ai pē Haʻapai ke nau sikalamu. Mita nai ʻe 10. Ko e mita ʻe 13, 14. Ki he laini tataʻo pē ko eni ʻo Liahona. Toe sikalamu ai pē ʻa Haʻapai. Holo e kau matatolu. ʻUnu ki loto. Langila, lī pulu, taʻofi pē ia, ʻosi ʻa e tautea ia ʻa Haʻapai, ʻosi ʻa e tautea, ʻalu atu, ʻalu atu ki he mita 5, kei fakamaʻu pē, toʻo atu ai pē ʻe Mbale, ʻohofi atu, ʻikai pē, taʻofi mai pē, tuku mai ki tuʻa, ʻalu ki he tautuaʻā. Fakalaka ki tuʻa, ʻalu ki he senitā, ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ia Matadra. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki he kapakau ki kō, foki mai ki loto. Taʻofi ai pē, mita 5 ena, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tafaʻaki Tonga Hahake ena. Hū mai ki loto. Hangatonu atu. Pea mo ʻUitalia, taliʻi ai, tuku mai ki lalo. ʻAlu atu ki kō, hū atu. Taʻofi mai pē mei he laini tataʻo pē. Monoʻi mai ki loto, ʻalu atu, tokoto atu ki he laini tataʻo. ʻOku hā, ʻikai, ngali hilifakia pē. ʻIkai ke aʻu. ʻOku ʻi ai e tokotaha e timi ʻa Liahona ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Toko ua, atu ki he toko ua. Tokotaha eni ʻi mui he veʻe laini mita 22. ʻI ai mo e tokotaha ʻoku tokoto atu ai pē he laini tataʻo. Kiʻi taʻofi mai e taimi ai. ʻE foki mai ki he tautea, ka ʻe kau kiʻi taʻofi e taimi. Koeʻuhi ko e lavea ko eni. Ko eni kau seʻi peke eni ʻa Haʻapai eni ʻoku nau luelue hake ko eni ke nau faofao. Kau hake ʻa Nili Lātū ai. Toki hū hake ki loto ʻanai. Ka ko e vaʻinga, ʻoku kei tuʻu e kai he vaʻinga ʻoku kei tauʻaki noa. Tau ʻalu tautolu eni ke ʻosi e kuata ʻuluaki kei tauʻaki noa pē. Ka ko e kei lava he timi ʻa Liahona ke nau kei matuʻuaki, matatali mai ʻa e taʻau e ʻohokai ko ia e timi ʻa Haʻapai. Ka ko ia ʻoku nau pukepuke lelei mai pē. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni mo e poupou maʻu pē ʻi hono teke ko ia e talēniti ʻetau fānau. Pea kau atu ai ʻetau fakamafola ʻi he faingamālie ko ia. Fakamālō atu ai pē foki ki he CEO, pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. Mālō e tokoni mo e poupou, fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Malū Tove. Mālō e faʻa tokoni maʻu pē, poupou ai e kautaha maluʻi ʻa e Capital ki he sipoti mo e talēniti ko ia ʻetau fānau. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni, Ipu ʻa Lavengamālie. Fakamālō atu ʻi he faingamālie tau kau fakataha ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni, ngalingali ʻe foki fakataha pē ʻa Fitiola, pea mo Havati. ʻIkai, pē Anderson ia mei tuʻa he kau fakamaau, ʻikai. Naʻa tali pē ʻi tuʻa. Teketeke atu pē he ʻosi ʻa e tautea ia he taimi ni ʻa Haʻapai. Toʻo atu ai pē Mbale. Ngata naʻe homo e pulu mei hono nima. ʻIkai. ʻIkai ke, ka kuo tataʻo ai ʻa Haʻapai ia. Kuo fokotuʻu ai e ʻuluaki kai ʻe Haʻapai. Ko e nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Nima, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. toe ʻa e ʻaka, Tēvita Letua. Nima, ko e tuʻu ʻa e kai ko e nima. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka. ʻOsi fokotuʻu ʻe Tēvita e pulu. Manga atu he taimi ni, ʻAlato ʻAkahi. ʻAlato Hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai e poini ʻe Haʻapai ko e 7 ki he 0 ʻa Liahona. 7 ʻa Haʻapai, 0 ʻa Liahona. Ko e kātoa e vaʻinga ko eni mo e foʻi tataʻo ko eni. Lolotonga ia e toko 14 pē ʻa e timi ko ia ʻa Liahona. Kae kehe kuo toe foki ki loto ʻa Fitiola, foki atu ai pē mo Havati. Foki mai ki he laini hāfoi ke tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Hateni. Tolopu māʻolunga mai ʻe Hateni. ʻUnu atu ki ai. Tō pulu mafua mai. Haʻu ai pē ia ʻauti. ʻA ia ko e laini ʻauti ʻa Liahona. Tau ia ʻia ʻEsau. He kapakau ko eni ʻa Haʻapai. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e laini ʻauti ia ʻa Liahona. Laini ʻauti ʻa Liahona he mita 22 ʻo Haʻapai. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni he grandstand. ʻA ia ko e tafaʻaki eni ki kolo eni. Fitiola. ʻAlu atu ai pē kia Havati. Tuku lele hifo. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki loto. ʻAlo. Leleʻi ki loto. Taliʻi ai tuku ki lalo. Fakamaʻu ai pē mita 22. Nounou ʻi hake ai pē ko Fiti ena. ʻAlu atu. Taliʻi mai ʻo puke tuʻu ai ʻi ʻolunga. ʻUnu atu, ʻunu atu, ʻunu atu ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo. Tukuange mai ki tuʻa, feinga ke tukuange mai ki tuʻa. ʻIkai, ʻalu pē he tafaʻaki blindside, TJ. Mo e kau fōueti ena, ʻa Liahona ena. Kei ʻoho fakafōueti atu ai pē ʻa Liahona. Mita 5 ena ki he laini tataʻo. Mita 5 ena ki he laini tataʻo. Puke ai, kei Liahona pē. Fakamaʻu ai ka feinga ke nau hanga ʻohofi. Kau kiʻi taʻofi e taimi. Ngalingali ʻoku ʻi ai ha taha ʻi loto ʻoku ʻoku lavea. ʻIkai, ko e kiʻi taʻofi pē, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e lipooti mei he fakamaau tokoni ko eni, mei he tafaʻaki ko eni. ʻA ia ko Takilesi naʻe toki tuʻu mai. Ka ʻoku ʻi ai e lipooti. ʻOku ʻi ai e lipooti mei he fakamaau tokoni. ʻUnu atu ki ai e ongo kapiteni. ʻA ia ko e tuʻu ko ia, ʻikai ke aʻu. ʻI ai e faingamālie ko e sikalamu. ʻI ai e faingamālie ko e sikalamu ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona. ʻUnu atu ki ai ʻa Siaosi ʻi he sikalamu ko eni ʻa Liahona. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, taʻofi tuʻu mai. Feinga ke vilohi mai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Holomui e sikalamu ia pea naʻa na toe ala ki he pulu. ʻI loto ia ʻi he sikalamu. Teʻeki ke ʻosi e sikalamu. Mākaʻi mai ai pē ai e mita 5 ʻe Tēvita Lenitua. Fesi ko ia ʻa Haʻapai. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti mai Ki he veʻe mita ʻe 10 pē. ʻAuti mai pē ki heʻenau veʻe mita ʻe 10. ʻA ia ʻe ʻunu mai ʻa Haʻapai ke nau line out ai. ʻUnu mai Haʻapai ke nau line out ai. ʻUnu atu. Heuʻi hifo ia ʻe Havati. Kae pehē fakamaau ʻikai. Ko e ngaahi filioʻi eni ʻo e lao foʻou ko ia ʻa e line out. Kau ai foki e puna ko ē ʻikai ke hangatonu kae contest e tafaʻaki ʻe taha. Kau ai eni, hono pehē fakamaau naʻe hiki ia ki loto, ē. Kae kehe, tepi vave pē. Toe knock on ia ʻa Haʻapai. Toʻo atu ai pē ia ʻe Liahona. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei. ʻIo, ʻalu pē. Aʻu ki tuʻa kia Fiti. Kae ʻikai ke maʻu lelei ʻe Sake. Kae foki ki he knock on. Kae ʻoku kei tokoto ai pē ʻa Sake ia ʻi he tafaʻaki ko eni. Toe tokoto ʻi loto, mo e tokotaha. ʻIo, kiʻi taofi e taimi. Kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor. Mālō, fakamālō ki he CEO ʻe Mia. Ko e vaʻa e sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance. ʻIa ʻIlaivaha Tove. Mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki heʻetau kōmiti tunameni ko eni pea lavengamālie. Mālō e tokoni mo e poupou. ʻEtau fengāueʻaki. ʻEtau fakamafola. ʻUnu e vaʻinga ki loto. Kali faingamālie mei loto ʻa BJ. Fale ia. Ka ko, ʻio, faingamālie atu pē mo Sake. ʻI he tafaʻaki ko eni. Ko ia ʻe hoko atu e vaʻinga he sikalamu. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu ʻa Liahona. Sikalamu ia ʻa Siaosi Fukofuka. Tau lahi eni ʻo e ʻaho ni, Tuʻaekai, ʻe 7 ʻa Haʻapai, ʻi 0 ʻa Liahona. 7 ʻa Haʻapai, 0 ʻa Liahona. Ngali pē kuo tau ʻi he kuata hono ua. Tauteaʻi ʻa Haʻapai, ʻo e tāupe he sikalamu. Tepi vave pē, tuku ki tuʻa. ʻAi kiʻi fakatotolo atu ai ʻa Tēvita Haʻangana, ʻalu ki tuʻa. Foki mai ia pea mo e timi ko Haʻapai he taimi ni. Tuku mai ki he mita 22. ʻAlu ki mui, Tēvita, ʻi he tahataha te ne paasi ki mui, haʻu ai pē mo ia ʻAkahi. Haʻu hangatonu pē ʻosi talitali atu mei ai ʻa Hateni, kae tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e offside, foki ki mui. Nau foki ki he mita 22. Fai e tautea ko eni. Ofi ʻaupito ki kō ki he line out. Mākaʻi hake pē ia ʻe Tēvita, ʻAkahi hake tafaʻaki line out ki kō. Teʻeki ke ʻauti. Ka kuo, ʻio, toki ʻauti ia. Toki ʻauti ia, ʻi hono hapo mai ko ia ʻe Salesi. ʻUluafisi. Haʻapai. Toe ʻalu hifo pē ki he tafaʻaki ko ia. Tuku mai ki tuʻa ki heʻetau tōʻonga, ʻosi pē mo e kau fōueti ai. Foki ki loto pea mo Mafileʻo. Tali ai ʻo homo e pulu. Homo e pulu ʻo knock on. ʻE ʻunu mai ʻa Liahona ʻo sikalamu. ʻI he veʻe, honau veʻe mita 10 pē. Sikalamu honau mita 10, vahaʻa mo e laine halfway. Tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona. Siaosi. Teke lele ki mui e sikalamu ia, ka kuo ʻasi mai pē ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kei ʻunu atu pē ʻa Liahona ki ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona ia, ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tepi vave pē ʻa Haʻapai ia. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. Taliʻi mai ki he veʻe laine ʻauti ko eni. Ko e lipooti. Ui mai ʻa Kelea. ʻA e senitā ko ia ʻa Liahona. ʻE tauteaʻi ai ʻa Liahona ia. Tepiʻi pē ia ʻe Havili, tuku atu kia Mafileʻo. Hangatonu atu ki he tēkolo. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Mita 22 ena, ʻoku ʻi ai mo e tautea ia ʻa Haʻapai he taimi ni. Fute atu ai pea mo e fōueti ko ena ʻa Haʻapai, ʻa Meli Sifa. ʻOsi ʻi ai mo ʻenau tautea. Tuku ki loto. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe ʻAmasa. ʻAlu kia Tēvita. Hū mai ki ai ʻe Leokolo, fakatokolahi mai mei mui. Kei popi hake pē. ʻAlu atu mo ʻEsau mei he tafaʻaki ko eni. Tuku hake ai pē ai kia Kalaua. ʻAlu atu ki he tuliki ka taliʻi ai ki tuʻa. Taliʻi ai ki tuʻa. ʻO ʻauti. Kei taʻotaʻofi mai pē Liahona ʻa e timi ko eni ʻa Haʻapai. Ka ʻoku ʻi ai foki e tautea, ʻe ʻunu mai ki he tautea. Kei tuʻu e kai, 7 pē Haʻapai, 0 Liahona. 7 Haʻapai, 0 Liahona. ʻI ai e tokotaha e timi ko ia ʻa Haʻapai, tokoto mai mei he, pe ko Liahona. Tokoto mai pē mei honau laini tataʻo. Fiemaʻu ke vakai ki ai e fakamaau, pe ʻoku taau ke taʻofi e taimi. Ko ia ʻe kiʻi taʻofi e taimi. ʻAi ko ʻene tuʻu ia, hoko atu pē foʻi vaʻinga, ke tuku mai ki tuʻa ki he ʻauti. ʻA e tautea ko eni, kae kiʻi tatali ai. ʻA ia ko e ʻoni pē ko eni e taimi hoko. ʻE laini ʻauti ʻa Haʻapai, ʻi he mita 10 ko ia, ʻi he laini tataʻo ʻo Liahona. Ko Kelea. Kelea ʻo ko ia ʻoku kei fai ki ai e tokanga he taimi ni. Ngali faingamālie pē. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻe kiʻi palat pini mai ʻa Mafileʻo ki tuʻa. ʻE timi ko eni ʻa Haʻapai. Mafileʻo Fīnau. ʻE kiʻi palat pini mai ki tuʻa ʻe hū fakataimi atu ai ʻa e fika 20 ko Tamanu Rongila. ʻAe, hoko atu e vaʻinga ko e laini ʻauti, ē? Hoko atu e vaʻinga ko e laini ʻauti. Pulu ʻa Haʻapai, ʻAmasa. ʻAlu atu, toʻo lelei hifo pē ia ai ʻe ʻImanuela. Tuku hifo ai ki lalo. Fōueti ena ʻa Haʻapai, feinga ke nau hanga ʻo fakamaʻu ka nau tekeʻi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu e molo. Kei feinga ʻa Liahona ke nau taʻofi mai. Malele ki loto, ʻalu pē, kei ʻalu pē, kei puke pē. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Haʻapai. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Haʻapai he taimi ni, holoki hifo ai ki lalo. Teuteu ke tuku ki tuʻa. Nau toe foki mai ki heni, ki he tautea. Tepiʻi kae hangatonu atu e fika 8 ko ena ʻa Haʻapai ʻo homo e pulu ʻo knock on. Homo e pulu ʻo knock on. ʻOsi holomui ki mui. ʻE, mālie ʻaupito hono fakafepakiʻi mai ʻe Liahona e kau lele pulu fefeka ko ena ʻa Haʻapai. Toe foki mai pē ki he mālōlō ia. Mālie e vaʻinga ko eni. Ko e mālōlō ʻoku kei 7 pē ki he 0. Ko e foʻi tataʻo pē taha ko ia. 7 ki he 0. Kei taki ʻa Haʻapai. Tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanainai ange. Mālō. Mālō. Ko e hili ko ia e ongo kāinga ko ia ʻanenai, kuo silaʻi ai ʻe Ngeleʻia ʻa hono tuʻunga ki he quarter final fika fā, pea tali ai ki he runner up ʻi he Pool C. Pehē ki Toloa, quarter final fika tolu ʻa Toloa, pea mo e winner ko ia ʻo e Pool C. Ka ko e vakai ange ko e Pool C, ʻa ē naʻe kau ʻa Liahona pea mo Haʻapai heni. Kapau ʻe mālohi ʻa Liahona, te tau toe tali leva ki he tau ko ia Tusitē 12 Mālisi pea mo Haʻapai, kuo pau ke mālohi ʻa Haʻapai ka fālau ko ia. Kae kehe, kuo pau leva ʻe mālohi ʻa Haʻapai he ʻaho ni, ʻe ʻatā ai pē ʻa Liahona, kae toki tauʻi leva ʻi he Tusitē 12 he Pool C, ʻa e fika ʻuluaki pea mo e fika ua. Ko ʻene tuʻu ʻetau quarter final fika ʻuluaki, Haʻateiho Spartans pea mo Kolomotuʻa Eagles, quarter final fika ua, Hihifo pea mo Fasimafana, quarter final fika tolu, ko e winner ia ʻo e Pool C, ʻe tau ia mo Toloa. Quarter final fika fā, ko Ngeleʻia ʻe tau ia pea mo e runner up ʻi he Pool C. Ka ʻalu ko ē ki he semi, ko e fakafofonga naʻe ʻosi ʻasi pē ha ko e tuʻutuʻuni, ki he semi quarter final fika ʻuluaki, pea mo e quarter final fika fā. Pea semi leva quarter final fika ua, pea quarter final fika tolu. Ko ia, ko e hala fononga ia ʻoku ʻalu ki ai, ki he quarter final, pea pehē ki he semi final. Naʻe ʻosi tufa pē ko e tuʻutuʻuni, ko e hala pē ke fakamanatu atu, kae kuo mahino ʻa Ngeleʻia mo Toloa, ko e quarter final fika tolu, ko e winner ia Pool C ʻe tau mo Toloa, quarter final fika fā Ngeleʻia ia, ʻe tau pea mo e fika ua ko e Pool C. Mālō. Matakuange mo e hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. Tapu ange mo e hau e fonua, pea tapu mo e Tuʻi Faleua, mo e ngaahi haʻa he kātoanga, ke tau fiefia he kaveinga. ʻOku tau tefua ʻi heni he laku tāpele, pea tau fiefia ʻoku tau taha pē ʻi he laki. Ko e ikuʻanga mo e foʻi ʻikai ʻa e kasi ʻa e Toki vete pē ʻi he ifi fakaʻosi ko ia ʻa e fakamaau, ʻa e lava ʻa e vaʻinga paola mamata ʻa e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kau pōpō ʻi he fakalotolahi fai ʻa e kau loka kimi. Mālō, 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 tau ʻunuʻunu atu ai pē heni ki he konga hono ua, konga fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Timi Haʻapai Seaside, Liahona Old Boys. Ko e faingamālie ʻa e ongo timi ko eni ʻoku kei moʻui pē ʻi he kuata fainolo. Ko Liahona, ngalingali ko honau faingamālie fakaʻosi eni ʻi he tau ko eni. Kapau ʻe mālohi ʻa Liahona, ʻe kei moʻui ai pē honau faingamālie. Kapau ʻe te nau ʻulungia, ngalingali ko Haʻapai, kapau te nau mālohi, te nau ʻunu atu mo e ʻamanaki ʻe tau mo Houma ʻi he Tokonaki, tau mo Malisi ʻi he Tūsite uike kahaʻu. ʻA ia ʻoku kei toe honau fainga, kei lahi honau faingamālie. Kae kehe, hoko atu e konga hono ua. Tafaʻaki fakatonga ki ʻuta, kick off mei ai ʻa Haʻapai. Tolopu māʻolunga kae ʻova e kau lele pulu, ʻova e kau tuli pulu ia ʻi he ʻaka. Ko e foki mai leva ke sikalamu ʻa Liahona ʻi loto mālie halfway. ʻUnu mai ke sikalamu ʻa Liahona ʻi he loto halfway. ʻI he anga ʻeku vakai, ʻoku ʻi ai e fetongi he timi ko ia ʻa Liahona, heʻetau tuaʻā. Ngalingali ʻoku fetongi ʻa Keleʻa ia ʻi heʻene tuʻu ko eni. Teʻeki ke u hanga ʻo laveʻi atu pe ko e hai e fetongi ki loto. Hangē kiate au ko Talafili ʻi he fika 22, ko ia kuo ʻosi ʻi loto ia, ka ʻoku feʻunuʻaki ai pē ʻa e tautuaʻā ia ʻa Liahona. Ka ʻoku ʻi tuʻa ʻa Keleʻa ia. Kae kehe, sikalamu ʻa Liahona. Toʻo mai ia ʻe ʻAnolo. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Fika 8. ʻAno, toʻo atu pē ʻi loto mālie ʻe Havati. ʻAlu atu, tukuʻi foki ki lalo. Toʻo hake ai ʻe Siaosi ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e Toi. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e Toi. Kae kehe ka ko e ngaahi foʻi lele mālie ē, kapau naʻe support lelei pē ʻa Liahona, ke nau ʻunu māmālie pē. Mākaʻi mai pē ʻe Tēvita. Fesi ko ia ʻa Haʻapai, mei heʻene mita ʻe 10. Tukuʻi lelei mai pē ki he laine ʻauti ko eni. Laine ʻauti ko eni he tafaʻaki faka ʻI he tafaʻaki fakahihifo ko ia malaʻe. Pulu ia ʻa Haʻapai. Laine ʻauti nounou pē Haʻapai. ʻUnu atu. ʻUnu hake ʻa e fika 8. Toʻo lelei foki pē ia. Tepiʻi foki he haafe. ʻAlu ki he fesi ki tuʻa. Ko ena hū atu ki ai mo ʻenau kau fōueti. Ko ena ʻao hake ai ʻa e fika 20, ko e hū ia mei tuʻa fetongi ʻa Fisi, ʻa Haʻapai ko Tamanu. Kuo faʻa lapa vale pē ki he Fisi koeʻuhi kuo hangē pē ha timi ʻa Fisi. ʻAlu pē ki he tuliki ki tuʻa ʻo tataʻo. Tataʻo, toe aʻu ai e timi ko ia Haʻapai ki he laine tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 12, ʻikai ke lau e ʻaka. 12 Haʻapai. Kei noa pē ʻa Liahona. Ko ia kuo toe aʻu ai ki he laine tataʻo ʻa Haʻapai. ʻUnu hake kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ka ko e konga hono ua eni kuo tau ʻi ai. Ko e ʻaka ko eni, ko e ʻaka mei he tapaʻi laine. ʻA e ʻaka ko eni. Pea ʻoku tuʻu pē mei he tapaʻi laine. ʻUnu mai ki ai ʻa Tēvita, ʻakahi māʻolunga mai, haʻu māʻolunga, lōloa ʻo hū. ʻAka mei he tapaʻi laine ʻoku kei hū pē ia. ʻUnu hake ʻa 14. ʻAlu hake ʻo 14 ʻi he noa. 14 Haʻapai kei noa pē ʻa Liahona. Ka ko e toki kamata pē eni e konga hono ua. Kei ʻi ai pē faingamālie. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻi he ongo timi fakatouʻosi. Kei faingamālie pē ongo timi fakatouʻosi. Ka ko e kei toe lahi pē mo e taimi. ʻUnu mai ki he laine halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Hateni. Hano tolopu māʻolunga mai Hateni. ʻUnu atu ki ai ʻa Uitalia. Toʻo lelei e pulu. Leleʻi mai. Fute mai pē. Fute mai pē mo e pulu ʻo toki tuku hifo ai ki lalo. Toʻo atu ia he haafe. ʻAlu ki he fesi. Fakatokolahi ki ai mo e senitā, Leʻokolo. ʻAlu ki he tafaʻaki ko, kapakau ena ko ʻEsau. Toe kalo mai ʻEsau ki loto. Taliʻi ai he veʻe halfway, kuo ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Haʻapai. Nounou ʻi hake ai pē ki heʻene kau fōueti Haʻapai. ʻUnu mai ki tuʻa, ʻunu atu ai ʻa Tamanu. Hafe ena, tuku mai kia Tēvita. Haʻu ai pē ko ʻEsau eni, ʻoku toe fakatokolahi mai pē he tafaʻaki ko eni. Taliʻi kae tautea, foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Ko e hā e lau tautea ko ena, ka ʻaka Tēvita ia ʻe kei aʻu pē ki he kolo. Ka ko e hā e fili ʻa Haʻapai. ʻOku ʻi ai e tautea he, ʻoku ʻi ai mo e tautea he. Ngalingali fili ʻa Haʻapai ki he tautea ko ē ofi ki he laine ʻauti. ʻE nau kiʻi ʻaka laine ai. Ko e ngalingali ʻe fetongi ia, ʻo, kuo ʻosi ʻa e blood pini mai tuʻa. ʻOku toe foki mai pē ki tuʻa Tamanu, ʻi he timi ko ia ʻa Haʻapai. Kae hoko atu e vaʻinga. Ngalingali ʻoku faingamālie pē ʻa Mafileʻo ke hoko atu. Kae kehe, lī mai, toʻo lelei foki pē ia ʻe Haʻapai. Kae pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻikai ke hangatonu. Free kick. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAlo, ʻAlo moli, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē. Tō pē ki lalo, tukuange pulu, toe maʻu pē pulu ʻo toe hoko atu. Kei Liahona pē, PJ. ʻOfi mai, tuku mai ki lalo. Siaosi, mita 10 eni ʻa Haʻapai eni. Nounouʻi mai ai pē ai kia Takelesi mo e kau fōueti. Tuku mai ki mui, Fiti, hū atu. Kei Liahona pē, nau tukituki fakafōueti atu ai pē. ʻI he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻo Haʻapai. Hangē ʻoku teʻeki ke tuʻu ʻa ʻAlo moli mei heʻene lele ko ē ʻanenai. Kae kehe, toe fute mai pē mo Takelesi. Ko e tautea heni ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. ʻOhofi atu ai pē ia ʻe Siaosi, hafe. ʻIkai, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Ka ʻoku lele mētiki ki loto, ʻa ia ʻoku nau lave ki ai. Ko e lele ko ē ʻa ʻAlo moli ʻanenai ʻoku kei tangutu ai pē ʻi loto malaʻe. Ka ko e, toe ʻunu mai eni ia ki loto ia. Kae kehe, ngalingali ʻe toe foki pē ki loto e fika 20 ko ena ʻa Fisi. ʻA Haʻapai. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e tuʻa e kai 14 Haʻapai, kei 0 Liahona. Ngalingali ʻe fetongi ai pē ʻa Mafileʻo. Ko eni ʻe toe foki mai pē ki tuʻa. Toe hū atu pē ʻa Tamanu ki loto. Ko ia. Fetongi ai pē ia. ʻA ia ko e ʻuluaki fetongi ai pē ia ʻi he timi ko eni ʻa Haʻapai. Fetongi kakato ai pē. Ngali fili ai ʻa Liahona ke nau kiʻi ʻaka fakahū ʻi he tautea ko eni. ʻI tuʻa pē he mita 22, vahaʻa mo e mita 10. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Kāteni. Manga atu e taimi ni ʻo ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Liahona honau poini. Ko e 3. Ko e 3 ʻa Liahona, 14 ʻa Haʻapai. 3 ʻa Liahona, 14 ʻa Haʻapai. Foki mai ki he laine hāfoi, ʻe ʻi ai e fetongi ai pē he timi ko ia ʻa Liahona. Fakatokangaʻi ko e 21 ʻoku ʻi loto. Ko Nofo ʻAnitoni. ʻA ia ko e fetongi ai pē ia mo e hāfē ʻa Siaosi Fukofuka. ʻA ia ke pulu eni ʻa Liahona. Tuku atu ai pē Nofo, kae kiʻi knock on e pulu mei ʻa Fiti. Pulu ia ʻa Haʻapai. Pulu ia ʻa ʻAmasa. Pulu ʻa ʻAmasa maʻa Haʻapai. Mita 10 eni ʻo Liahona. Fakamaʻu ai e sikalamu. Tuku mai ki tuʻa, Tēvita. ʻAlu ai pē ki heʻene sekeni. Hū mai ki loto senitā, tali ʻo homo pulu ʻo knock on. Feinga ke counter mai ʻa Liahona. Kae ʻikai, foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. Pulu ʻa Liahona. ʻUnu atu ai pē ki loto, mei loto mālie. Mita ʻe 10 pē ko eni ʻa Liahona. Te nau sikalamu ai ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona, pulu ia ʻa Nofo ʻAnitoni. 14 Haʻapai, 3 ʻa Liahona. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Lie Nofo ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē ia. Vilohi ka kuo tauteaʻi ʻa e fakamaau ia ʻa Haʻapai. Ko e movete, kiʻi movete sikalamu ʻa Haʻapai heni. Nau feinga nautolu ke nau movete, ka ʻoku teʻeki ke ʻatā e pulu. Kamata mapaki nautolu ia ke tuli pulu. ʻUnu hake taimi ni ʻo Tihaʻangana ʻoku ne fai e ʻaka. Mākaʻi mai pē Tēvita. Tukuʻi mai ki tuʻa, ʻaka lelei ʻaupito. ʻAka lelei ʻaupito ʻa Tēvita. Nau ʻunu mai ai ʻa Liahona. Ke nau line out he mita ʻe 5. Mita ʻe 5 eni te nau line out ai. ʻA ia ko e toe kiʻi feʻunuʻaki ia e tautuaʻa ko eni ʻa Liahona. Ngali kuo ʻunu mai ʻa Tēvita Haʻangana ki muʻa ʻo fesi. ʻUnu hake ki muʻa mei he leʻo koloa 5 ʻo sekeni. Kae kehe. Pulu ʻa Liahona, tukuʻi fai pē ki lalo. Tuliki Fuka eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Mapaki atu ki loto pea mo ʻAnolo. Ka kuo tekelele atu ai pē ki loto. Nau ʻunu atu ai pē, ʻoku sai tautea ia he taimi ni ʻa Liahona. Mita 5 pē naʻe ʻi loto. Toe foki mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu atu mo Fiti. Tuʻulu atu. Nau ʻunu māmālie atu pē. ʻAlu atu pē, ʻalu atu pē, ʻalu atu pē. Holo atu, mita 1, ʻofi atu e laini tataʻo. Ko e hā e lau e fakamaau? ʻI hilifaki ia, ē? Ē, ka ko e ʻilo, ko e tautea. Foki mai ki he tautea. Tukuʻi fai pē ʻAnolo. Tepiʻi pē ʻAnolo Faʻao. ʻAlu atu. Heke atu ki he laini tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. ʻIkai ke aʻu. ʻAi tuʻutuʻuni. Ngalingali ko e tolopu lalo kolo. Ano tolopu vave pē ʻe Tēvita. Haʻu ki mui, halfway, ʻunu ki he mita 10, holomui ki ai ʻa Hateni. Toʻo mai pulu mei he tafaʻaki ko eni ʻa Liahona. Lele mai tafaʻaki ko eni ʻaneki ʻaka fakatō mai. Tō pulu mafua hake, tuliʻi mai ai, ʻoi, tautea ko e offside. Tautea ia Liahona ko e offside, ē. Tepi vave ʻaupito pē ʻa Haʻapai ia ʻoku ʻikai ke nau toe tatali nautolu. ʻUnu atu ai pē, feinga Liahona ke nau foki ki mui, kuo ʻosi ʻalu e vaʻinga ia, kuo ʻosi toe ai mo e tautea ia ʻe taha. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Havili, taliʻi ʻo homo pulu ki muʻa ka ʻoku ʻi ai foki e tautea ia. Knock on. Knock on kae foki ki he tautea. Mita ʻe 10. Ngalingali ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe fakatokangaʻi ia mei he tokoni fakamaau ko eni, mei he laine ko eni. ʻA ia, ngalingali ʻe ui ʻa ʻItālia. ʻA ia, ʻe ʻi ai e kaati. ʻIo, kaati engeenga mai ai pē ki tuʻa. Kaati engeenga mai pē ki tuʻa ʻa matatolu ko eni ʻa Haʻapai. ʻA Sifa. Tuku mai ki tuʻa. ʻO ʻauti mai. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻauti mai. Ki he veʻe laine mita 22. Veʻe mita 22 ʻe laine ʻauti ai ʻa Liahona. ʻUnu mai kia Liahona. ʻUnu atu kia Fiti. Ke lī ʻauti. ʻAlu atu ki mui. Fakapikiʻi. Kaihaʻa e pulu ia ʻe Haʻapai. Toe ʻunu atu pē ki ai ʻa PJ. PJ eni ke tuliki. Mono ki loto. Pehē fakamaau ia naʻe ʻikai ke hangatonu e lī ia. Kae kehe, ko e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau, ko e tuʻutuʻuni ia, neongo e fakafekiki mo e mataʻāʻā atu. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau, ko e tuʻutuʻuni ia. Kae kehe, tepiʻi pē ia ʻe Havili, ʻalu ki loto ki heʻenau kau fōueti, ʻalu pē ki he tautuaʻā ki tuʻa he tafaʻaki ko. Fakatokolahi ki ai mo Leokolo, ʻalu aʻu kia ʻEsau ki he tafaʻaki ko. Toe feinga mai ʻEsau ki loto ke ne offload mai. Kae tauteaʻi ai ʻa Haʻapai. Tauteaʻi ai ʻa Haʻapai. Tautea ko eni he halfway. Mita ʻe 10 ʻo Haʻapai. ʻE laine ʻauti ai ʻa Liahona. Fitiola. Laine ʻauti kakato pē ʻa Liahona. Huna hake ki ai ʻa Havati. Toʻo lelei hifo pē ia. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu PJ, haʻu kia Hangana. Tolongi lōloa fakalaka mai heni kia Hateni. Hateni. Lele. ʻOsi aʻu mai ki ai e tēkolo ia. Taliʻi ki lalo. Knock on. ʻUnu mai kia Haʻapai he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tukuʻi mai pē ia ʻe Tēvita ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e toko ua ʻa Liahona ʻoku hū ki loto he taimi ni, 16 mo e 19. Kauata Lauaki, pea mo Taniela Naʻa. Nau ʻunu atu ko eni ʻoku laine ʻauti nounou pē. ʻUnu ki, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻi loto mo Nili Lātū, ʻi he timi ko eni ʻa Haʻapai. Falani fika 16. ʻA ia ko e fetongi lōua pē ia ʻAlo mo Takelesi. ʻI he fōueti ko ia ʻa Liahona. ʻUnu ki loto ʻa Nili Lātū he timi ko ia ʻa Haʻapai. Ka ko e laine ʻauti ʻa Haʻapai. ʻAlu atu, toʻo lelei hifo pē ki lalo. Tuku ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAlu atu kia Nili, Nili Lātū ena. ʻUluaki aʻu ki he tēkolo he taimi ni. Toe tuku atu pē ʻa e kau lele pulu ko ia ʻa Haʻapai he taimi ni. ʻAtā ki he tafaʻaki ko ē. Monoʻi meimei faʻo ʻa paasi. Knock on pē. Kei maʻu pē Haʻapai. Tuku mai ki loto. Havili. ʻAlu atu. Mita 22 ena ʻa Liahona ʻoku ke vaʻinga he taimi ni. Fakamaʻu ai e timi ko ē Haʻapai. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Haʻapai. Tautea ko eni mita 22 tonu. Tafaʻaki ko ē malaʻe. ʻA Haʻapai, pulu Haʻapai. Ko e hā e lau. Tepi pē, ʻalu atu pē. Tuku atu ki tuʻa, homo e pulu ʻo knock on. Foki mai pulu he tafaʻaki ki kō, mo Liahona. Tuku mai ki mui. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Liahona ai, toe knock on. Foki leva ki he ʻuluaki knock on ʻa Haʻapai. ʻA ia e sikalamu ʻa Liahona. 14 Haʻapai, 3 ʻa Liahona. 14 Haʻapai, 3 ʻa Liahona. ʻOku tau ʻunuʻunu tautolu ki he kuata fakaʻosi he taimi ni. Hifohifo atu ai pē ki he taimi kakato e vaʻinga ni. ʻI ai e fetongi ʻa Liahona, fakatokangaʻi toe ngalingali ko e toki fetongi ʻaupito eni, hū ki loto ʻa fika 17. ʻA Lei, hala toko ua. ʻI ai mo e fetongi he timi ko ia ʻa Haʻapai. Ena fika 17 ena lele mo ia ki loto. Sifa Pikokivaka. Ko ia, ko e ngaahi fetongitongi ia ki loto he taimi ni. He kuo tau hifohifo atu pē he ki he fakaʻosiʻosi e tau ko ia ʻaho ni. Lī ki loto e takai ki he tafaʻaki blindside pea mo ʻAnolo kae fakamaau ia naʻe ʻosi movete. Holomui e timi ʻa Liahona, movete. Ko e tautea ʻa Liahona ia. Mita 22 pē ena, tepiʻi pē ʻa e Nili. Tuku mai ki loto. Haʻu mo ʻenau kau fōueti ʻa Haʻapai he taimi ni. Hangatonu ena ki loto kolo, mita 15. Toe foki atu ki loto he taimi ni pea mo Sifa. Tuku mai pē ki tuʻa. ʻAlu atu. Taliʻi tangataʻi mai pē ʻe Liahona. Kae kei ʻalu atu pē. Ko e tanga ʻene kau tangata lele fefeka, Peniasi Ratu, fika 5 ko ia ʻa Haʻapai. Kei loto pē, mita 5 ena, mita 1 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻA e ʻoho kai ko eni ʻa Haʻapai. ʻOhofi atu, ʻohofi atu e laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e toe hiki mai nima e fakamaau ko tataʻo. Ngalingali ko Uitalia. Ngalingali ko Uitalia naʻe tataʻo. Ka ʻoku ui mai ʻa e timi ko ia ʻa Liahona. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia kuo toe tataʻo ʻa Haʻapai, ʻunu hake kai ʻo 19. ʻUnu hake kai ʻo 19, toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka ko Tēvita Lenitua. Ko ia, ko e ʻaka eni ʻoku kei toe mai. Ka kuo ʻunu atu pē ʻetau taimi ʻatautolu ki loto. ʻEtau hifohifo atu ai pē he. Fika 23 ʻa Liahona ena. Sio, Toni Sio Kalonihea. Tēvita, ʻunu atu. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia, ʻoku ʻalu hake pē Kaio 19. 19 ki he 3. 19, ka ko ʻene lava ʻana ia. Ko ʻene lava ʻana ia. Kuo ngalingali ʻoku ngali kehe ʻa e tuʻunga ko eni. ʻOku lava pē foki he fakamaau ia ke ne taʻofi e vaʻinga kapau ʻoku ne ongoʻi ʻoku ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Ngalingali ʻoku taʻefiemālie ʻa Liahona ʻi he ola ko eni. Ko ia ʻoku taʻofi e vaʻinga ia, mahino ia ʻe taʻofi ia. Ka ʻoku ʻikai ke, ngalingali ʻoku ʻikai ke fiemālie e fānau ki he anga hono fakalele ʻo e vaʻinga ʻi loto. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē ko ʻene lava ai pē ʻana ē. ʻE taʻofi ai pē vaʻinga ia ai he tuʻu kaʻekai ko ē, ko e 19 ʻa Haʻapai ia ki he 3 ʻa Liahona. ʻIkai ke, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ka ʻoku tau kei fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ia ʻIlaivaha Tovehi. Fakamālō ai pē foki heni ki he kōmiti ʻa e tunameni Ipu ʻa Lavengamālie, mālō e tokoni mo e poupou. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Te tau toki fanongo pē ki he tala e tuʻutuʻuni. Ka ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ia ko eni. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ia ko eni. ʻE toki ʻomai e tuʻutuʻuni mei he talēkita ko ia e feʻauhi, meia Tuʻivaitā Ueleni. Ka ko ia ʻoku tau fakaongoongo atu ai pē ki he tuʻutuʻuni ʻe fai. Ka ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ia. Kiʻi taʻofi fakataimi e vaʻinga ia. Kuo walk out e fakamaau ia. ʻOku mahino ia ki he tuʻu ko ē he taimi ni ia. Hangē naʻe kiʻi ongoʻi he fakamaau ia ʻoku kiʻi tuʻu fakatuʻutāmaki. ʻI he anga ʻene tuʻu ʻi loto. Ka ko ia ʻe toe fai talanoa ki ai. Ngalingali naʻa toki fai ha tuʻutuʻuni ʻo fakatuku ki ai, ki he tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga ko eni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻa e vaʻinga. Ka ko e anga ʻeku tui, ʻE ngalingali heʻikai ke toe fai ha hoko atu. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, ʻe tau kiʻi fakaongoongo ai pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti fakatefito ia mei he talanoa pea mo e ongo timi. Naʻe fiemaʻu e tokoni e kau polisi ke fai hano kiʻi pukepuke melino heni. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Tau kiʻi fakaongoongo pē. Ngaahi kiʻi mōmeniti pē, ʻoku kei lele pē foki ʻetau taimi. Kei ʻoni pē ʻetau taimi mei Teufaiva. Ka ko ʻetau fakaongoongo pē eni ʻi he tuʻutuʻuni ʻe fai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ngalingali naʻa kapau ʻe ʻi ai ha tuʻutuʻuni he ʻoku lolotonga taki pē foki e laka e Kai ʻo Haʻapai, ko e 19 ki he 3 ʻa Liahona. ʻOi, ko ʻene tuʻu ia. Tau kei ʻunuʻunu pē mo fakaongoongo atu ai pē. ʻIkai ke u hanga ʻo laveʻi ki he toenga ʻo e taimi, ka ʻoku ou ʻilo pē naʻe toe siʻi pē taimi. He naʻa tau ʻosi aʻu pē ki he kuata fakaʻosi. ʻOku ou ʻilo pē naʻe toe siʻi pē taimi. Ka ko e hā e tuʻutuʻuni ki he tuʻunga e vaʻinga ko eni? Ke tau fakaongoongo atu ai pē ki ai. Mei Teufaiva, ko e ʻaho hono fitu eni ʻo e feʻauhi ki he ipu ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ko e mahino pē ko e tau fakaʻosi eni ʻa Liahona. ʻI he takai ko ia ʻo e ngaahi pulu. Ko e toe ʻa Houma pea mo e Malisi. ʻA ia ko e toe pē ʻa Houma mo e Malisi ke na fou mai heni ʻi he timi ʻa Haʻapai. ʻE toki mahino leva mei ai ʻa e ola ko ia ʻo e pulu ko eni. ʻA ia ko e pulu ko eni, ke naʻe kei taki pē ʻa e Malisi. Ka ko eni ko Liahona naʻe fika ua mo e poini 11. Ka ko eni kapau ʻe toe mālohi ʻa Haʻapai ia heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau poini pōnasi. ʻA ia ko e poini ʻe 4 pē, te nau ʻalu hake pē ʻo hiva. Kae kei laka pē ʻa Liahona. Ko e faingamālie ʻo Liahona, kapau naʻa nau kiʻi pine pē e tuʻu ko eni. ʻA ia ko Liahona ko e poini 11, ko e timi ʻa Haʻapai ko e poini 5. ʻA ia ko ʻenau foʻi mālohi ko eni ʻe poini 4 pē ʻa ʻenau tuʻu. ʻA ia ko e tau ʻalu hake pē ʻo poini 9. Kapau ko ia. ʻE sio kei poini 11 ʻa Liahona ia. ʻOku ʻikai kapau ʻe toe ʻunu atu ia ki Houma mo Malisi. Ko ʻenau ʻunu atu ʻanautolu mei heni, ko ʻenau aʻu ʻanautolu ki he tā vaivai ia. Tokanga pē ha timi ia ai te ne hanga ʻo liua e timi ko eni ʻa Haʻapai. Heke, ko e anga pē ʻetau fakakaukau ki ai. Ka ko e ui naʻe kei tuʻu faingamālie pē ʻa e tuʻu ko ia ʻa Liahona heni. Heke, ko ʻene tuʻu ia. Kae kehe ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai, pea ʻe toki update atu pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko eni. Mahino eni kuo ʻosi taʻofi e vaʻinga ia. Heʻene tuʻu he taimi ni, ʻe toki update atu pē anga e tuʻutuʻuni heʻetau okooko. Kiʻi fakaongo mai ki heʻetau okooko. Ko ia. Ngalingali ko e faingamālie ko ia te tau tatau atu ai pē mei heni mei Teufaiva. Koeʻuhi ʻoku fuoloa e taimi ia. Ka koeʻuhi kuo ʻosi mahino kuo taʻofi e vaʻinga ia. Taʻofi e vaʻinga ʻoku kei taki ʻa Haʻapai ko e 19 ki he 3. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e MIA, vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Fakamālō ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tove. Fakamālō atu ai pē ki he kōmiti tunameni. Kōmiti tunameni, ʻa Lavengamālie, Ipu ʻa Lavengamālie, ki he faingamālie ʻetau fengāueʻaki. Kae kehe, ka ko e kakato atu ai pē ia ʻetau fakamafola mei Teufaiva, ka ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻe toki fakaongo atu pē, ka ʻoku ou tui pē ʻe foaki pē poini ia maʻa Haʻapai. Kae kehe, ʻe toki fakapapauʻi atu ia. Tatau atu mei Teufaiva, faitā Pita Takafua, Alipate Kisina Junior, ʻi heʻetau mix ʻe ʻAta mo e Ongo, ʻi ai ʻa Mesake Fakamokioa, Fuata Levu Tuʻifua, ko au Melielau Manu. Mei Teufaiva, mou meʻa ā. Fiefia ʻetau feʻiloaki.